whaaftai le lofa ma le anga le leo le tua. Ua mawhai ona tātou tau nu mai le whai ungo le nei fwoi masina. Tā alofa lava malo le soifua manuia, le ala whai mai fwoi o le tātou atinu ma le au whaafonga. Ia ili nei tai au mātango fie, ia ona o le alofa ma le anga le leo le tātou atua manu malo. O le tautua le nei ale si ufonga le lau mue Wellingtone, ia le fwoi watoe amataria le nei aso. Ai alo maia, o le tātou sauringa aloto le nei tai au, o le taita ia lea le sunga i le whaafengainga Reverend Guatemane Urutui. O le kalesia whaapoptonga Kerisiano Samoa i Getsemane i Porirua. Usimaya le whaafonga. Atalofa o ili ni tae ia mre palu le tunu wa ala fa ai manuia mo file mu patasi mai o tatu tai ya fa perfe o tatu si fa tai mo vi inga ile tua ile ni tae au tatu talu tua pai ai tua le alofa mo le alofa muti vale Mātou wāra au le rie, no lo wanga le lei, ma lo alofa, ua e la vea i mai, lau nu. Mātou mau ai le nei aso le manuia ma le file mu. Io mai alo ngang pa ia, si tau to alua, mātou vai, nei tai au e ala i tāpo inga nei. Ia fo i pēr le vinga i la u fio, ono lo ma Taina lo matu patau wa. Ala ya Yesu Keriso lo matu ori, lo matu paula. Ameni. La tatu pese, ona vi inga. E pongi sa ualu, ua oto mai le la, ua selelo mamalu, lo mato me sama, ale langi ua pupula, va per malano nei, ua usumai e manu, vinga e lele, la au mavau ua funga, ua pua inama, ai manongi ese, ua mato pia, ai ma e wangalue, ngā, ma e ulau tau si mai, ua ngutulo walofa, ua mato manuia, e pia fai taulanga, pia fai le paapesa, ai le alii e le alofa, le sautia te ama, ai ua paapesa alofa, mato te whaamanu, le ola e le ua mai e Yesu. Tawina o whionga pa ia re atua. Tusi filia o nei aso e tu sai ma le a sinonga le tusi kaitau aso. Akasa o le soto e tolu sifuru ma le iwa, whai upe tolu sifuru ma le lua. Angata mai le whai upe wha sifuru ma le tolu. La au whai tawina nai whai upu. Whaafonga mea ia whionga pa ia le atua. Ona uma leo ngā ruenga uma lava o le malu o le whale vita whai, o le whaapotopotonga, Ua whaia fwoi e whanaunga Israelu, e
pe o mea uma na polo ai mai ai le ali ia mose. O whapea lava o na latu whaia. O latu o vane foi le maru maru ia mose. O le fale fita whai maana mea uma. O na wha mau ma o na laupapa. O na wha lava ma o na pou. Ma o na lango. Ma leu fiufi o pau ma moe poa. O whalanu ula ula. Ma le ufi o pau tā kesa, ma le ia pui pui e ufi ai. O le ia o me whai ai le tāpua inga le mea pa ia, a toa ma ofu pa ia mo le ustau langa o arona. Ofu ona tari e whai ei le whaiwa o le ustau langa. O whai e le whanaunga i sara elu le ngā ruenga o malava, a pei o mea uma na polo ai mai ai le li i a mose. O na vaa ai leo mose i ngā ruenga o malava. Ha uta lava, o lātu whaia e pei o na polo ai mai ai lea li. O whapea lava o na lātu whaia. O na whaamanuia lea o i lātou e mose. A manuia mai lea tuai a le lātu whaitau ma whaarungolongo i ana fionga. Mo pei a te ia lo na viinga, ei māsa o malava e o le whaavavau lava. Ole manatu au tua nei aso, sa ma le whaasinonga le tusi whaitau aso le whakasa. Lo whaapea mai, ua mai a le ngā ruenga. Ua mai a le ngā ruenga. Ole mai a le ngā ruenga o le fausia o le whale whita whai. Pei ona, o le tā ua i le tusi sa tātou whaitau ina. Pa moe sa fau po fau wau. Te o la fai salamo o fa moe o tau nu. E odi ai le nganga. E upu fo e masani ai tātou. O le longo fai u fo i o se ngā ruenga. O le longo a mata lea o le isi ngā ruenga. Ai ama ai a fo i se ngā ruenga. O na whapea lea o le au tufunga le lei mo le whamaun. O i mātou lava, o au na lea o ngā i mātou. Ua tau lau o le whamoe. Ua i umanuia ma mai ar ngā ruenga o le maru sa whita i tunga iai. E matua o whaiva ma le ainga sāl malam. Mai le tala walatu a vane fo i le maru ia mose. O le fale fita whai ma mea uma na whātou nuina e whai. Le mai a le fausia o le maru. Mai a fausia o le fale fita whai. O le isi la asanga tā ua rea e le whai ngā malanga le nuku o le atua. Toi whaagua wai le malanga ai maise o le soifua tā puai. O le nuu, o ua whaamalosi foi, masanga whaalo to tele foi, whai ngā malanga. Wa o le iai o le malu, o le iai o le whalewhita whai, o le ato la au, o le whaelonga wa ai tino lea, i le au ai pea o le atua ia i lātou, ma le whaamoe i le nuu fola ina. O le tala tusi ua mai ar ngā ruenga, na polo ai ai le atua ia mose, o vava ai fo i mose i ngā ruenga a toa umalaba. Ma ua whaapea ona lātou whaia e pei ona polo ai mai ai lea li ia i lātou. O na whaamanuia leo i lātou e mose. O na whaamanuia a mose ia i sara elu. Tau mai ai ua whaamaria ina i le lei ma atoa toa ngā ruenga sa whaia. O na whaamanuia foi ua whonga e mose. O na whaamanuianga mai le atua. Ai tau e le tuala ratu ngā ruenga sa whita i tungai. E ui na whaapea ua mai ar ngā ruenga. Ua a matai fo i le isi ngā ruenga. Ua mai au na fausia le whalewhita whai le manuat. A matai fo i le ngā ruenga whae au na whaatau tua. E ala i le tāpua inga i le atua. O le au ngā ina o le whawhita whai.
whaasanga ai le nu e au na i le atua. I lona whale whitawhai. Lona winga o ngā ruenga wha au. Wa te tau pēr o na vi ia ma whawhitai. Pai au nanga whai tauranga. I le ana le ngā ruenga. Mai a fausia le maru e wha au ai le ngā ruenga le wha tanga. Le ngata o whai ngā malanga i nu whiwhilia. Al wha tanga lava leo i sara edu. Wa sau nia e le atua. Ngā ruenga lea na wha au pēr ina wa whio mai le atua e ala i lona al pere o Iesu te viso. Le na maliu ma toe tu maru le oti ma le tunga mau. Tau ni ai le ola e wha vau. Ia lava na whetalai. Wa taunu wa mai au na sau nia le wha tanga mo tātou. Na whai tātou te taria i le salamo ma le wha tua wha mauni. Ngā ruenga tātou te wha au pēr. Te wha tanga le atua. Whawina o tātou roto i mātango fie i le sita. Ma le whaafonga le atua. Nā tātou talo. Le atua o le alofa tu noa umalava. Le atua o le amatanga e o le whaavavau. O mātou asanga e o mātou loto i lau fio le anganga whaanga e tia. Kei mo moli le whaaftai tele i lau fio o no loa lofa ma lo wha mauni. Whaaftai tele i le ola mo le malosi whaafuina o mātou maua i aso uma. Wa whaamari e ina le ngā lala mo le mātela ina i au mea alofa ese. Tino le anganga mo le mawhau. Leo mātou whaaftai lau pui ma la viai i le lalolangi a toa le nei fo i atunu. Mai whiri o whaamai, mai tele o whita, ma whaingata. O lo whaamatau mai, ma si o mia ai le ola nei. Whaaftai ngā ruenga mana lua nganga pa ia, o lo mātou pisoa soani. O lo whaatino ai, ma pisoa soani ai i le vai. Mātou whaaftai e o whionga pa ia, o le sulu o mātou vai, ma le malama o mātou. Aftai lo whaotanga e ala ia Iesu Keriso. Mātu wali i whaola. Whaola i nai mātou ma le rarolangi atoa. Ia whai e moni o na mātou taria i le salamo ma le whātua whamau. Tu mau rau a whio le vi inga. Ei māsa uma e heo i le whaavavau. E atua alo whai. Walilo fio mātou tangata umai le angasala. Ua mamau hoi mātou ma le loto sala mō. O mātou maare leo mo hoi le loto le anga. Teri ie o le talo le pangta. Ia e alofa mai hai mātou o tangata angasala. Ia ngalua ina e lua nganga. Pama ngalua mātou. Ia o mātou o ese le leanga. Ia mātou o atu le loto salamo whaamauni. E taria le whaamanga longa o e saunia. E ala i le toto Keriso. Ia whaam mai nai o mātou wangsala. Ia mātou maua pele māwhitanga. A wālalata malau fio. E manuia ai i mātou. Ta mao le alofa muti vale umalavu. E si la fia lo mātou whanau watu. E ia alofa ma whaatasi mai. Ina ia suia le whanua noa i le fia. Ia suia foi whaavai i lotu tele. Ma le whaamaus. Ia suia taua ma whewai a inga i le file mu. Ia lango malu ina ti ngā uma o e ngase a inga ma whale mai. Ia alofangia i la tau o i le toese. Ia whaonga ina pēr, asalanga e toi fuatai e le soifua. Ma le ola a tiai. Ka manuia le atunu unei. Iona taitai mi tangata anu uma.
manuia I whiau mga ruenga o le a whianga iai nei aso. Mātou mana tua fo iso mātua tunu I Samoa. Ia ero whangia mai e whamanuia I ona tai tangata anu uma. Whamanuia fo I le whianga iai pua fuanga ma whaamue moenga o lo whianga iai. Ia manu tere ina fo I le au unanga o lo whianga ai mo le au whainga ruenga le ofisa whasalalau o lo whitai tunga I le ngā ruenga o le mori atu o le tala lei. Yalu o le utala lei I le lalolangi atoa le ari ia suru atu lo malama I le meo iai pongsa. Pui fo I la ufiolo mātua I ala o whi malanga inga ea o le sami mo le lau I le. O whangia fo I ngā ruenga o whiangai mo le whai ngā ruenga tof o se whata whai taulanga. Mātou whaano no manu pēa I la ufio. E manuia ai fua whanga uma. Eri iero mātou tamalo whai, mātou talo. Ia lawe ina pēa leola tautua ma leola au auna o lau whanau whaatua le lau lang. Mātou talo fo ia whaia pēa lau finangalo ai au alawa o mātou loto. Swafo I Yesu o mātou talo maole atu ai. Ia ilunga o lo atu nuu ma le lalolangi atoa le manuia ma le file mua oe le atua lo mātou tamā. Le alofa si ese o Yesu ke riso lo mātou ali I whaola. O le mātanga whai pēa ma lau lava ngā paia. Nei māso umalava e o le whaavavau lava. Amene. O le nā ua whaafonga le tātou atunu ui le sauninga loto le nei tai au. Na te iai tātou e le sunga I le whaafengainga, Reverend Kuatemane Ulutui. O le kalesia whaapoptonga Kerisiano Samoa I Getsemane I Porirua I Wellingtone. Ia mole atuai le nganga whaaftaitele, ia I lausunga I le whaafengainga. Ia tusai o le tāpenaina o le tātou sauninga lotu, sauninga whaaftai o le nei tai au. Ia e tō matau ina e foi. Ia le anga ia tole tātou tunu I ngā luenga mwhai walo filima o le nei aso. Whaaftai mo le upu fola. Ia alu mo le mana fo le upu le nei aso. Ia I tono fo le whai ngā luenga. Ia e mai se lava fo iso o se vaenga o le anga i le tātou tunu. Ia I fuafuanga o le nei aso. Whaamnia le nei aso I fuafuanga le awhianga iai. Whaaftai atu fo le tātou whai pese. Ia mo vi inga o le atua o le tātou sauninga lotu. Whaamnia atu le atua I lau sunga le whawhianga inga le whaletua ma le nofa alo. Ia whapea fo I le tapo inga ale pa ia o le kalesia whaaftai tele lava. Ua se 45 minuto te ene ile I tu lai fitu o le si fonga neo la mua Wellingtone. Ia si tātou atu I se vi inga leo le atua mai le kalesia whaapoptonga Kerisiano Samoa I Getsemane I Porirua. Ia ona whangasora tua I leo ma le tātou Paul Kalame. Good morning, Talo Falava. O pese ma vi inga NOV
O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Talo i le tua. Wa tau nu wai tai au manua. O le matara sanga mai. I le nei aso. Let's
Ta lofa Samoa o to finga pule ai le tau tala e sero fifia po kalame ale au boys ata o le tai au. Ama te mele afa fitu so fa Soifua ata le tai au. Atala ye lunga pa fa pe na wa malefo mai le cha yao ya to fa malo atu ma to fa tala fatu ya ile nganga fa alo le pa ia maulunga le tatu tinu ya mesela u fa fonga ye la to foi le mafuta mai le tau tu ne la wala le si fonga le mo Wellington nei New Zealand nei ile tatu wala le tasi ono tesi mo le tasi fa mo tatu frequency ya fa pe fo ilunga le tatu app Samoa Capital Radio app ma tatu pinga fa ilangi pe ona le Facebook mo le tatu YouTube ya olo mai mo mai ile to te le tatu tinu ya mi foi ya ila to lo ave pe le tatu to nei ya mala to pa anga ile ta yao ma le ta yao fa malo atu le tatu tinu ya le Soifua mo ma langi ma ya fifela fo ile wa manga lu atu ma se ma fa valu ya tama mai o chamua ya tu sa le wa ngalu atu tama mai upolu ya mal tama mai savai ya lo no winga wa to tino tama maru ne ta yao. Kalau malo le usu. Malo le se foi atu le usu fa salau tu tolva malo le se foi le tau. Atala fo il mali fo me le tatu tu i fa no fo nias. Ya le lo fo malanga le le tu yo e tama tava i me tama ko. La ngai o pito sa vai. Ya sa. Takata i tau le ya malo se foi le tau. Ya malo fo le usu mari. Ya mali tau. Ma le tau. Alo se foi le tau ngal bunga o mo mai. O tu wai le kiti mai. O sa le ilisi le o le la lisi manu le ala ua o tasian manu ai fa tali asi o mai no wingala na i ro le leia na langona le leia manu le tala le ta uso le fa na wa no fa yo aso lulu uma ta te uso mai ya manu le la nuli e lua muli me ta u a te fa mai ro nei ni mafu anga vo le ale na muli mai ta manu le fa le ya no mafu anga yo na muli mai manu le ma o ya sulu ona fa ma lo tu ala ta ya o ma ai ma fu na le muli mai se manu le ya le so fu mo le so lua yo ni na la ne ta vale sa uno ya fc ni foi na le alu pa ya o le tu langa nai o te masalo ona le na va ve mai ona winga tau no te lua tau no mai malau manu le wa lu la manu le ona winga wa fiu la manu le fata tali ya le ala va pe le la mo ngaruenga ona la ngai fenga ruenga tai o le city ya la monele ya la ngana o la monele fenga ruenga i le pol ya va tu tu no le tai o le tatu no mai i le fai ungo le masina mari moli yo le aso tolu se fulu nei o le masina o novema tai ao ya tatu fa fe lo i lo la i le masina muli le tau sanga o le melea ya malo fo la tatu tu no malo fo le ngalo lue malo fo le tapuai ya malo fo le no fo talo e mai se la fo nei matua ia o lo fa longo mai tonu ainga i le tai ao ma le tai ao ia ma o pe le fala ma ula mulla ya ma
tapo ia foi ma no talo foi ia awa ngai foi nei whanau ia inga luenga le aso me lea ia ma te whamalo atu ma lole folau tātu atu e mese foi lau whaafonga ni tai au le tai au le nei o le aso lulu ia le aso tōru se fulu masino novema lua fe lua se fulu ma le lua ia ai se i fai mo tātu whatalofa ia ona whangasoro leo tātu porklame ia e whaatalo fatu le pa ia maurunga le tātu atinu ia turou tau pa ia mau tau sā o le aleo o iai se maa whaamtalanga mleu se amauri ia ni te o sasi se maa upu ia ona avelea ma se maa whale tonu le lita ia o le tātu maftanga ia e whaatalo fatu mle nganga whaaloalo ia i susua i o ona le atua i sunga i whaafengainga ia e meise fo i o pa ia e kale si e umalava i le lita iao ia e meise fo i le tāpo inga nei mātua tāpo i mei fo i tono maota malawa tono maota ngase o maota o tangata mātua ia mwhaalongolongo mai le tātou ala leo le tasi ono tesi ma le tasi whamo manoro folau atalo fo ia i le au ngā rurua le nei aso ia po i lātou fo i le wala uso fo i ngā ruenga o le nei tai au ia whamalo atu malo le on sai ia le o tātou ia i fo i le whaiungo nei masina ia malo la fo i ngā rurua ia ai maisi ai ia o le loa le tātou atunu mafuta mai so se vaenga le lalolangi ia i lungo o tātou upenga te whailangi ia pei o le tātou app luas fulfai tu la ia maisi o le tātou Facebook ma le tātou YouTube ia manatua o omi lau like le tātou Facebook ia ona share lea ua foi ia nisi o lo ua inga o lo fia mai mua mai ai ia po nisi o uo mau paanga ia maisi foi le tātou YouTube ia pia whapeo te mua le lewe mai mua mai ai le tātou tau tua o le ni tai au ia fera va se vaenga lo langi fa talo fa tu vaenga lea na tu e mo mai tātou report ia nafi mari ia si vaenga lea e mata i oi kata oi ai fainga tātou au fa fonga tu sa la tu tātou fa salunga nafi le tai au ala e mai mo mai nisi lunga grandstand ma tu apisi le talonga na le va o yo kwai mai fo i ma oi fo le au tamale o Ronaldo Cristiano Ronaldo o ia o le mai mo menal tātou nisi Portugal ia na mata na tātou au whafonga na mata tātou mai mo tu sa lai mata i lalo le talonga matua pisa le talonga na tau tu lai mo mata tātou report ia nafi ia ona ua le se report e fai mai ona o lai matua le langona ni mea pisa o le au tapua il talonga na nafi le na man malo i Portugal lua le tas ia mele ia fatalo fatu pe fo na fo o to lunga grandstand wale upongi sa fo oi kata ia pe la pe o le to fine a Christmas fa ai pe o ia le sa tu e mo melta tu report na al fa avlave matuare la ngona ni me ile pisa o lunga grandstand ia malo ia paula vale fa manatu atu ia tau fa mo sa ngale mu wa mo ia o tu nula ia e fo le sa tu tonu ia fai fo ia si mama folato so tu la fon na tu la fon mai nga mu fa pena ia ai ole pa ia tatu tunu ia male au fa fonga le taiao ia le la tatu mafuta taiao loa tatu fa feilo ia tu ia il masina mulmuli ia ole aso nei wa fuanga ma vaenga sa afati ai lau fo launga nei masina novema ia au to yano ia mari wa to yano lo ia e to fa no lo ile aso nei melea a ole almen tu pon nafi fa te nafi ai tatu atal no fia ni taiao ia le la vatu se peselea ia ona fanga so le tatu porklame ma lo lava le Soifua manuia tatu tinu se fonga la mo Wellington to luas ful minute ia ona ta lo le tu la valu ma el peselea vatu le tatu talo le tau ia o swingo le tupe ia o pasofa nau e mesi foi o talo mena tupu le talo fa so pito lo langi
Ya, whawhianga ngana mea o ngā Leone High School i Amerika Samoa. Ai, o le tala nei o le tau. Ia mo tātou Wellington. Ia o le whamere wa ai tau e langi le suru matango fia le rai le so. Ia se wangana ai ia au awa nisi o taimi o le nei tai au. Ia e mana losi fo inai sa vili nisi o taimi. O le so lava ia e whapena fo i le tau. Ia e la, ia e paolo, ma au awa nisi o taimi. Pa solo atu le so atai au whapena fo i o na langi le lei. Ia ma le sto na asfarai le ma le sto nai. Pa solo atu le sa ia e vai el mata la malangi le lei. Pasolo tu le motu i saute, ia whaatala whatu malole ala usufo nei tau wha umunga luenga i mwhaafonga mai li tātou tautua nei al si whonga lau mua. O tau mo o tau ine le sone o Klaistete ia langi le lei suru le la, si wangana ai ia Queenstown taina ma ina makakol ia e awa oa ia le tele le taimi o le nei aso ia te utau. O le manulule wha mawina ina makakol e ono, Pasolo atu Queenstown le 5, e iwa Dunedin o Klaistete se fulu. Ale mawalunga le mawhanawhana le ea, ia e le vāo se fulu mare ono le i Queenstown, whaasolo mai inu makako le se fulu mare ono, au Klaistete e lua se fulu mare tolu. Mo o tolu e whaafanga mai i Wanganui, ia o Taranaki, ia e mai se fo i Hawke's Bay, ia le whaimele wa i tau e ti munga o tolu le nei aso. Ka piti manua tu, ia e awaoa a Marlborough, ia e langi leifa pena fo i wai rapa, ia e vai ele mata lai le so. Ai whaatala whatu le tātou atunu i Samoa, pia whapea nei te mai moa mai whaafonga mai ai. Ia o le talo le tau mo o tau, ia e pāpā whaitiri le so, pia ona meile wai tau, lua se fulu lima le mawhanawhana, o le vela le whaamawina e lua se fulu ma le valu le so. O suwai fiti, ia, sampura vinaka, wakawakalevu, pia whapea nei te whaafonga mai fiti, e pāpā whaitiri le so, lua se fulu whale mawhanawhana, o le vela tolu se fulu ma le tolu. O Rarotonga, Cook Island, e awa o le nei aso, lua se fulu lima le mawhanawhana, o le vela le whaamawina e lua se fulu ma le lima. O le malulu mo Wellington i le so, se fulu ma le tasi, o le maulunga le mawhanawhana le ea se fulu ma le valu. O Porirua, le laumua Wellington, se fulu lua le malulu, o le mawhanawhana e se fulu ma le iwa. O le vahenga le i Lower Heart, e se fulu ma le lua le malulu, ia whapena fo i wainui amata se fulma le lua le malulu le tau nei apahat, se fulma le tasi o tau le malulu le tau nei. Lua se fulma le tasi le mawhanawhana le ea i Lower Heart le so, ia o apahat se fulma le iwa le mawhanawhana o wainui amata lua se fulu. Pasolo mai le turanga le eile tau mo New Zealand le nei aso, ia o le tele lava vaenga le motu i matu nei, amata mai lava i le pito lava i lunga, ia kai taia whaasolo mai au Kilani, sawa i lava i Hamiltone, Rotorua, Whakatane, ia New Plymouth, ia whamaile wa i tau e ti munga, ta ulu ti munga ia te utau le nei aso, ia o le pito lava i lalo le motu i matu neo le i Wellingtone, ia nae wa i atu maa maile wa i tau, ia e sulu le lai le so, inisi o taimi, ia maa awaoa, ia o le motu i saute, ia o le tele lafo i vahenga o le motu i saute, ia o langi le sulu matango fia le lama awaoa le nei aso. E ngoto i fo la le afia na nei le toi lua se fulu lua minute i le tu la e iwa i le poa na nei, e ngoto i fo i le la ia mo Wellingtone, oso a le la le tai au i le toi lua se fulu minute i le tu la e ono i le tai au, e oso e le la mo tātou Wellingtone. Ai o le au whangota, ia whamanatu pea, na le tātou longa pea ma se whau tu whatātou i a pea tele ia i au le whaiva, ia ai sua le tai le tau nei mo le au whangota Wellingtone, 5 minute te ele tu la se fulma le tasi. Pe tai le afia na nei i le toi lua se fulma minute le tu la ono e pe le tai mo tātou Wellingtone. O la ufangota i Porirua, te hasa o te vai intanga te Porirua i whangota. Ia i o tamia nei tua i le tātou ofisa mo i a inga. Ia ai o pe le tai le tau nei i le te o le iwa. Mo tātou i Porirua, le ufangota se fulma minute te ele iwa pe le tai. Sua le tai le afia na nei i le toi se fulma minute i le tulai wha e pēa i le tai mō tātou i Porirua. Manuia ia whangotanga ma whainga whaiva le nei aso, manuia fo i fuafuanga le awhenga i mali tātou atinu. Ia aese i tuatu le sunga Mari, ia pulal tulanga le iei le sunga le tupe. Ia ole talo tupe mo le nei aso muli muli o le nei fo i masina, tasir tala New Zealand ma wele tala o no sursene Samoa. Tasir tala New Zealand ma wele tala o no sursene Samoa. Maloso tala New Zealand i fiti nei aso ma wele tala tolu whaasene. Tala tolu fa sene. Malo so tala New Zealand Australia ni aso mawele iwa tasi sene.
iwa tasi sene. Ia malmalosi o tala New Zealand i Amerika, maua ono tasi sene, mo Samoa vai nei aso, tasi tala New Zealand, maua le tala ono suru sene, manuia le lafuina o tau seleni nei aso. O whaamanianga o Soifua maa sa whanau, ea ai whaamana to tupele tātou imeli, a sa whanau at samoacapitalradio.co.nz. Manuia tele o tōua Soifua, o tōun Soifua mai lea so muli lenei o le masina Novema, sa tōru se fulu, e whaamania tele lava lea tua, e mai whaapopo ni sia se tele mo tōu, ia ma fo i pele malosi, a wale whengai fo o tōu, ia i au mga luenga. Ai o le tusi whai tau, su ane ilau tusi tau sang whanga iyo, e o ta whao e su ane tau tusi pa ia lenei taimi, su ane lau tusi ia i le Jeremia, o lona mata upo e tōru se fulu, a lona whai upo e se fulu mare fitu. Jeremia tōru se fulu, whai upo e se fulu mare fitu. A wā o te whaamalolo ina oe, o te whafoina o manua, o loo whetalai mai a Iova. A wā o te whaamalolo ina oe, o te whafoina o manua, o loo whetalai mai a Iova. Ia leo o man whai tau tātou tusi la e, tō pēr suenga tau sang whanga i o i luma le whenga inga tuai. Ea ai manuia tele lava o tō wa Soifua, ia o le pese nei mai le tia maa, ia mo o tō le nei tai ao. Say
whātu le tunu si mai alfa fonga le vavaile le tala whasalpito la langi le tala mea na tupu ile so tausanga tele umawai le astolu sifulo Novemba. O le asone tausanga e tasiono o iwa. I te tonu o le nuulo Italia e ta upadua. O le tangata suafa ya Galilei. Na vava aila na telescope o le meva ailu ngā le masina. Ya milo al meva aile to ina lea fa mailan tala. O le masina ele la poto. E pe ya o le mau na masani ai. O le masina lava e la poto. E pe o le to ina lea na ia fa mamawina ile so. Ile tausanga e tasiona o iwa ele la poto le masina. O le aso nei le tausanga e tasi fitu valulua. Ile tau lava lea Amerika Mpelitania ile tau mawhai o Amerika e tuto tasi. E ana sainia ili file mu te tono Paris i falani le vau Amerika Mpelitania. Ine ia maua se file mu le vau i tu elua. O le sol tausanga tasi fitu valulua na sainia ile na whiangainga. O le aso nei tausanga tasi iwa fast food male iwa. O le ali e swafa ya Sydney, Holland. O ia na taita ia le vanga wha upufaya le National. Na manu maa loi le sol whainga pālota New Zealand. Whaia ina ai ia Peter Fraser. Ma le whainga maa loi le leipa. O le sol tausanga e tasi iwa fast food male iwa. Ia na tupu ai. O le aso nei tausanga e tasi iwa tolu. Na sainia ai e le Palestine o Amerika o Bill Clinton. Le pili e pāsi ai. Le swinga le tūla fono le whaatawina ato whana. Ile atunu o Amerika. E lima aso e te whaatali ai se e whaia suenga ia te oe. Whaato ama whaia iona e anga whae whaatau sau whana. O le sol tausanga e tasi iwa lima. Na pālota ai sui o le puipuingo le saonga le mu a Amerika. E ave sea mai o lato sui ia po o lato tangata o lo tausia le file mu te tono Bosnia. Ile mai a o le tolu ma le awha tausanga o ngā lulu e ai te tono le atunu. Mai te tauna o atu tasi iwa ono le stolu tasi o Januari. Ua le ai uma sui o malo o whatasi. Ngā luenga ia malo o whatasi le fo i e iai Samoa e o lato tatou leo e ngā lulu e isi vaenga o le atunu e ui atu i lalo le whamalu o malo o whatasi. O le sol tausanga e tasi iwa. O le fono na whaia i Seattle i Amerika. Ele i manatu leo e to o tele whapesi au te. O le fono le vaianga le World Trade Organization. E fast furu afe tangata na savalia le ala. Na tele ai fuafuanga le nei whaala tonga ile i taunu. O na ua 5 tauinga leo ma le to o tele o tangata te. Na tupu i le sol te usanga e tasi iwa. O le sol te usanga e lua afe. Na whato afe i loa i ai a inga o ilatou o saute mamatu o Korea. Na whenua ila i tonu o le laumua o Korea i matu o Pyongyang. Ia o le whaitau fierce furo tausanga o vala a inga. Na ua vahelua ina Korea. Whato ato e whaia le whenua inga i le sol tausanga i luafe. O le aso nei le tausanga i luafe ma le lima. Lipotia ma Iraq se tama o ngā university au kilani e zuafa ia Hamid Soden. Ua vea whamalusi o ia matau fia te tono le atunu ua se vaenga whaterorisi. O le sol tausanga i luafe sfurtasi na pasi ai el palemene a Queenselani. Ua nga vaa ila tau i tuainga tutusa i se pili ina ia matau na tāpena pena ia mo se whatasinga po civil unions. O le aso le nei e whamanatu ai le Soifua le tangata leo anitelea. O le so o leo Ioane le Papatiso. Ia lena ia avea si meona Petelu po Simona Petelu ia Yesu. Na uma le malanga le tatu wali le langi. Ia e whaauau e anitelea ma le isi vaengo na wa apostolo ngā luenga wha misionari. E wha pēa wha maumaunga. Na alu le tala inga anitelea. Ile nu o eleni mangalue ai. Ia sa wha sa tauroina ai o ia wha e kisi. Ia mamaliu wha māturo ai o no le tala le lei. O ia o se li whaiwhaiva. E mana tua leo ke wisiano i le so. O le aso le nei. E wha mana tuina le lalolangi. E tau o le Life Day. E pe ama le tolu se fulu. Ia tau langa i le lalolangi atoa.
la tau whapupula atu, pe whasusulu atu le malama o le ola. Inu ia la tau te whaongaina ia le whasalanga o le oti. E le o tele atu no laulangi o le toi whaia i toi ngā whasalanga whapea. Ia pe e le whataua i le soi na ia uani toi whaia. Tātou tala nā. Toi maul whapoponga tai masani whaptai lava. Toi whaatalo whaatula o ngā tutono le nei vai aso le tātua tunu o, alo mai o se whaopopongo tātu telefou mai Samoa. O upole a tunu o e mo moe manu ai sau malai a tiai. Mai o se na ngona whaapea na whaate i ai le a tunu o i le tae ao na nafi. E na ua longo le a tunu o i lunga o pengta wha i langi. Wa tuk malo se tasi o whaipule sa tau tua mo le a tunu o i le tele o tau sanga. Le fionga tapu nuu papali i niko li hang, o le whaipule fo i leo le tu malo vai maunga numera tolu. O mai a momoli le whamai senga le teitae o le pātia le JPPA, le sunga tu le epa lupe soli aisa le mali le ngoi, e le tinao le ainga ma le nofo alo, ma ainga whaano noa. Sa whailava le rato fia le pōna pō ma le whanau, ma le leilo le tau nei, e su tuentina le ainga ua tu malo a o malo lo i po. E la sa o ye il tau nei ma ave foi fa ma fan franga al tina ma le whanau. O jiute e mana tuai le fionga le whaipule. O se li whaipule son ngā. E le ngata i tonu o saunanga i tonu o le palmene. Ia e whapena foi il mato foi komiti o tupe mate iei uma. E tu tonu komiti whapale mene o tupe alo tato malo. E le whaamautuina le teminese Paul Kalame o toe sauningo le fionga le whaipule. E wa moli le fionga tu le epa, whaamai senga mai le vaenga whaupufai atoa le JPP. Molo la tu sui whaipule ua to malo. Ia e ia ne musui o le whawhaltuia whaipule le JPP ma e la no umole chapi pie mol muriel fa mi senga e le fretua ma no foalo ona o le to sefa fose o le nganga o le tama o le ainga le teita i le pātia le JPP tu le epa lupe soli aisa le mali le ngoi e ono se lau ma le tolu wafe fa se lau valsful tolu talan tupe New Zealand. Le tau ato na whaatu pei se polo keti o sai linie 5, e longo i le atunu ui teimi o whaalawe lawe tutu whaafo sei, le ua whaapipi i nei no whanga apo vai singano, e o mai i lalo vaia. O se tasi leo vai ngol polo keti whaau au le malo New Zealand, e no whanga apo vai singano, lea na amata mai le tausanga lua fes fulma le fitu, mo le ono tausanga, mai olona vaenga whai ule nei.
O le aunga le wha moe mo le poloketi i au sia le wha malo sia lo ngā whatia, ma le wha iti tia leo tūlanga la matia mai le tau ma wha lave mātui au le soifuanga, a fiango a seta tangata, ma le sio mango tangata o lo a fifio ma lata i lau whanua a povai, ma vai tawhe o vai singano. O le wha moe lau walunga mo neisai lini, ina ia lampata i aina mamalo le atunu o lo alala mpapa au ia fio anga o lo lata nei lau whanua a povai o vai singano, pe a tupu mai lo longa e a fuaiti munga mafa ma te tawhe le vai tawhe vai singano, wa a fuai o na fausia le neipolo keti lalo po kalamea New Zealand, mo le saunga le mua tangata o le atunu. E tolu vaenga o lo wha pipi i nei sa i lini, o le leo e wha e mo le 5 minute, o le leo e tautala mai e wha se silanga malapta inga, ma mo li lanu mumu e mo, e wha i loa mai e se lapta inga ia vaenga o le atunu. Wa te tala aloa ia le polo keti le afiafia nafi, le na wha tautei e se sauninga i le lotoa o le matanga luenga wa onga ta longa maanga nu, ma wha taitai lona wha ola ia sa i lini. Lea e tasi o lo ilono fuanga le EPC tanu ngā manono, o le whanua wha asao i maangiangi, o le malaita alo le Apia Park, lalo vaia, ma le lotoa le matanga luenga wa onga ta longa maanga nu. O le fautuanga le fionga le minister le matanga luenga o puna ofa le nā turam si o manga, le fionga toe susulu Cedric Schuster, e le mamalu a fio angolo whaatuwina i nei a seta le malo, ina ia tausia ma vaia wha lelei, o na sa fausia mo le saunga le mo i lantou uma, o lo o lala ma papa awa i ia vaenga o le atunu. O le fontanga le kabinete le vai aso nei wa wha mautu ma ia aso malo lo le wha ai ungo le nei tausanga, ma le amatanga o le tausanga fau. O le fontanga le kabinete wa pasi ai, o le aso lusifu ma le valu o te sema le aso lulu lea, ma le aso tofi aso lusifu wiva, aso wharei le aso tolu se fulu. O aso malo lo i al komisi, ofisa, matanga ruenga, ma whaalapa utonga uma le malo. E au fie ma le aso lusifu ma le tolu le masino te sema, e a mata malo loi mo le kirisi masi. O aso malo lo ia wale ngata o matanga ruenga le malo e tāpuni ai, se vanga na ai, se vaenga o nisi o ofisa le malo e mana o mia le o nanga. O le amatanga le tausanga fau, e aso malo lo le aso lulu le aso falo Januari o atu le aso wharei le aso ono Januari lua felua sifuru maltonu. Fato a amatalia i ngā luenga le malo matoe te tala o mai ona ofisa ma matanga luenga mal komisi. E le aso iwa Januari le aso ngafua, e le vai aso e saso ai. O le aso na nafi na whatau tō ai le to ono sifuru malilima o Soifua o le matanga luenga o leo. Wa sau ne tautua ina lea tino o tiu te wha leo. O le aso whare lenei e to e wha tautua i le isi wha o poponga o malo le malo i li matama i tai. Ai o loo talo sanga pēr le komisina o matanga luenga o leo au pa aulongo i tino Filipo. O loo iei pēr mana onga mai o loo whaasana lau pēr fo i awa noa. Mo nise fia a vea ma leo. O loo o maua le awa noa. Le fionga talasa sa anga. Sa wha malosi ia i lato fau wa wha uina, e na ia tautua ma au auna, i le mea sili e mawhai, au le mea pito i sili on tāua, o le wha maoni tiu te tau ave. Manuia fuafuanga ni yasol tātou tino o, tala fauia, Soifua. Tala flaval whapupunga mo mua tala fōma le si ufonga le lau mo le nei tai au le asotolu se fulo Novema, lua whelua lua. Watu ina atu se talo sanga le te whaatu ora, pole Soifua malolo ina ni usila le whaamasnonga, ina ia tu ina atu i lala tau au nanga. Le pule mo le vaingo se tamaititi, le mumusona mātua e whaialo na tautonga vāngana ua whaonga ina e fōmai, le toto mai ni tangatai i whaia ni tui pui pui. Mo le tautonga o le la tama, pe ona li putia i New Zealand Herald, o mātua i e whape te e i tui pui pui, na whaasala lawina i le scan,
O se tangata whaia whaatau sina e te e tui pui pui, se ata video le ununga li I lunga o penga ta whailangi, mai lola potul whale mai ale Starship. Na tā ua le pūlenga le Soifua maloloina I le leitio New Zealand, o whaiunga a vele tālo sanga le whaamsnonga, e whaia lava I lunga o le filifilinga I pito sile o na tāla whianga I mole tamai titi, whaatase ma whaatala noanga male a inga. Na tā ua fo I e whaapea a tono se tūlanga I whaapopole I nai mātua e ia lātou whanau e mamai, malo lātou whai o whaiunga I whaatatau le tau singol tamai titi, ui lea na tā ua e leo ma whaiona whailoa nisi au ili ilinga o le mata upo. Ona o lea watu ina atu I le whaamasinonga, na tā ua le blood service, lātou te le teu ese ina toto mai tangata ua whai tui pui pui, ma tangata e le whaiani tui pui pui, mai le o iei fo isa tūlanga a fia, mai le COVID se fuluiva. I se sa ili ilinga fōua le University o Otago sa whaaliai, o le tele o le taimia mata I se tamai titi le televise, e muli ane, e matua te le lava le avanoa e ula tapa ai le tamai titi, ma a fia I le tōsina I te alonga whaitupe, pe ao o ina mātutua. Wa toi whautua I nai le au su e le taimi whaatapula aina, e mata I tamai ti le TV I le aso, I le na o le lua I tō la, ina I e tauwhia I leo o whanau nia a fianga whaapea, pe ao ina mātutua. Sao lātou whaonga ina ni whaamaunga mai nisi o saili linga e sue ai, po le alfe so o ta ingo le te leo le teime mata I le tamai titi le TV, ma lea a fianga I mana onga o ta alonga whaitupe pe ao o ina matua. Na matal saili linga o Dunedin study I le tausanga tasi iwa fitu lima, ma sa tuli loa ina I lava tamaiti, e silia malto afe na whana nau I Dunedin, mai lea taimi, sa au fia I te tono le saili linga, ma sa maua, o le telo le mata TV o tamaiti, o ila tauia ma le ta ilimanga I le ta isfulu lima tausanga le mātutua, e mawhaiona avea mamafu anga pitutele whaingo fiai, o na a fia I whaafitau o le tausina I ta alonga whaitupe, ma le tapaa. Ini taimi mulmuli ane o lātou o langa. Pe ona whaalia Dr. Helena McAnally o loo ta iulu I le sa ili ilinga. Sa le I tele ni polkalame le televise le tau whaai ui ungo le waitau. O le tasiiwa fitu se fulu, e o mai I le valu se fulu. A o la iti tamaiti na o fia le sa ili linga, ma o le ala lea le o mawhai le au su o nei loa, po o iei se esenga, mai itu ainga o polkalame sa mata ai whanau. O taunu I New Zealand le tina lea ua mōlia le malili o tamaiti te olua ia na maua toenga o Latino I te tono ni ato paui au kilani. O le fiafio le Soifua na tu ina atuai I lima o leo a New Zealand. I se pepa o whaamatanga matanga luenga o whaamasinonga Korea. Na whaamaoni ai na tu ina aloa I atu I lima le malo New Zealand I le malaiva alele whaavao malo. O Indian I Seoul I Korea le tina whaalua tausanga le matua. Sa whaamaonia fo I le leo sue. Tofilau manuia va ai lua o le lalao sue ngā Countess Manukau. Na malanga atu ni leo se tolu I Korea I Sautef Sosoani I le au mai ngā whaapango tau le atina. Ma sa whaamaonia fo I le taunu ua I le malaiva ani le whaavao malo. O au kilani I le au aulia na nafi, au le imomoli na atu I le ofisa o leo I Manukau. E tu la il whaamsinonga whaitu malo Manukau I le aso. E tali o na moli a ngai lua. O le fasio ti tangata whaamoimoina. O tino malili o tamaiti te o luana mawai atopa o I Clendon I au kilani I le masino au kuso. Masafa alia le suenga mua e le vao le lima ma le sefulu tausanga le mātutu o tamaiti o atopa o ia na whaia ia I se whaatautu I lunga le interneti. O ni mea tō tino sa teu I ni whale teu iai mea tō tino o tangata mai le ito ia luato se tangata e ave. Na whaatau wina se ainga nea na mawaia tino liu. O isi suenga ia nai u ina loka I le tina mai ulsani Korea I Saute, I le asos fululima o se tema, le iele talitonunga o le tina leo tamaiti. Pe ona ta wai reporti, o le masina neina talia ina ilfa amsinonga mawalunga Seoul I Korea I Saute, le talo sanga ni usila au mai whapango ta ile tina ile atunu e tali I ona molianga. ATT fole foi numero tangata ono lima tausanga nga I lunga e no foi o lātou lava fale po o fale e ana I lātou. Male to tele e le whaingo fiele Soifua ngai le tau o tau mafa whaapea mafale no fo maututongi. E tu saima se whaamatala ngā komisi mo I lātou ua mālolo tu mau mai ngā luenga ina ua uli ailo lātou ta I ono lima tausanga le mātutua po o lunga atu. O le tasi o vai tolo tangata nei eno no fo maututongi. Mo ua ta uele komisina Jane Wrightson e o atu le tausanga e lua afe whaase fuluvalo ua whaalua ina lea whainu mera. O Maorim Pasifika
O le itu pao tina matama itai, sa wha mamafa i eise saililinga, po se iloilonga pito la tamai nei, o na e pito ya afie le maula lalo tupe teo matupe wha sao. O na taluai, e pito pa ulawa tupe maua i taimi e whainga alwenga ai, i o lato soifuanga pe ona ta ua le komesina, o isi mafua anga, o na e iei taimi e malo loa i eva ai matausi o lato ainga, e ta ua tele le wha awa una wha atu maua i pea. I le ono 5 tausanga le matua o le tangataianga wa ai le supa ni usela, ina ia awane ia atili pangatia i le le tutu sauto pe maua, ma le tamao ainga, e tu sai ma le saunoanga, Wrightson, peitai, ua mata wina lava le lava le whaasoa tangata mātutua, mai ia lato vai ngā tupe o le supa, ona ua whaapopoina tangata mātutua e nofo ai tā lafo, ina ia mawhai ona soifua le lei, wa iei lava tangata ua malolo ina ua ausia le ono 5 tausanga le mātutua. E whai no ngā tupe ina ia mawhai ona whaatupe ina i vaenga mo o mio le soifuanga, e pe o whaataunga o le vai aso. E sili atu le tele o whainga tae whianga i male i tō pao tina amatama i tae, nai loa lii, pe a male 20%, e la ititi i whaitu pe whaasawa tina amatama i tae, i le Kiwi Saver, nai lo le i tō pao lii. Watu ina atu le whaamauninga alfaltupe pito te lei ni usila le ANC i tangata o lo te wina alfaltupe la tau tupe e maiso ila tau la pito silio na afia le si itia o tau tupe no e whaapea wa nofo sauni alfaltupe tu ina atu fautuanga e feso soani malango ai ia ila tau. O le sole si itia i le ANC pasene tului mo kesi iele whaatu mawina mo se vai taimi tupe tutongi whaapea ima pasene tului mo kesi ua whaatu langaina floating and fixed rates ina usi itia i le tupe whaaleo le pasene tului o tupe i le whaate sima le 2% le vai aso taluai. E fitu te sima le iwa pasene usi itia i tului i le ANC mo kesi e le whaatu mawina pasene tului e tutongi ai o le pasene tului whaatu mau po le fixed rate pito taungo fie mo le nononga tupe e se fululua masina e le fitu te sima le tasi wha pasene na ta ue Ben Gallagher o le ANC. Ua mai ona tala noa tu le au whai mo kesi, ia ua yeise langona popole, ona o ia si itanga, ma o la lātou whaamalo si au, ele te tau ona popole, e tala noa tu le whaltupe, o le ua lātou sauni e whisosoni i tangata, ma whaatu langa ni vaenga ese mwhena fili i ai, e whaafai ngō while te tōnginga, o a lātou no ngā tupe. Wa si itia fo ele ANC da lātou pasene mo te o ngā tupe, ile 5 le 2%, o te o ngā tupe whaavai teimi mai le tolu, ile 5 tausanga. Sa whai se iloilonga mai loa ile te leo le whaale tonu, po o vaenga ile o ata toi le pui ngof so ta inga whaate konolosi a onga, mo uatu ina toi se fautuanga mo le whaonganga ni vaenga tupe whaitau miliona, mo a onga i whaatupe ile whaale leo la tau au nanga whaate konolosi, na mafua na whai le iloilonga, o nol whaatup la iyo popole ngai whaatatau ile vai o le pui nga onga, mai ngai o inga ila toi whai o sfa inga ilunga masini whaate konolosi, masama ai le masina o mati le asu enga, na ta ue whaapea. Sa ta pena ina le matanga luenga wa onga se fuafuanga muspol kalamele tasi le tausanga e whaatino ai e whaafetau ia whaafetau li na whaali ai fo i le reporti e whaase 10 miliona tala le tausanga sa tauli mai nei a onga oni vai ngā tupe whaapitua mo la tau pol kalame tau te konolosi mai le malo peitai na whaaluina le 5 miliona tala e maise lava o kolisi e te le atu tupe la tau te whaaluina na ilo tupe la tau te tauli mai na mai le malo sa ilo fo i le suenga e to tele whaia onga mapule a onga e le lava lo la tau sila fia e winga le pui of so ta inga whaate konolosi, ma o lātou ngāio inga fo i whaia, e whaopopo ina i tūlanga i lamati ai, fe so ta inga whaate konolosi a onga, e walu 2% a onga na whaamawina, le matoa whaale tonu lava o lo lātou no fusila fia i a tūlanga, ma sao lātou tau mawhai lava i le mea inga tailo lātou mawhai, peitai, sa masani o na lātou le iloa ina, po o whea tonu e maua atu ai whaamatalanga, po o le lava fo i o le taimi mo mia e whaalu, e tali ai i whaafita auli o lo o awhiele saunga le mo mai o so whainga i wheso o ta inga whaate konolosi po le cyber security. I ta alonga, na li wala whaanonoi le fia o le au softball a New Zealand le Black Sox,
Mai lo lātou whaia ina ia Argentina, ina ua mamao lo lātou maana malo ia Filipaina le ta'alonga ana po, ile ta'amilusango le ipo lalangi leo lo tali malo ai New Zealand. O le asauni atu ilana ta'alonga muli o le pulo, ma le aua Cuba, ena o le tolu au e ofi atu ile pa uma nofo mai pulo te itasi. Ma o lo utulanga maulunga i Argentina ma USA ila lātou pulo. O le ta'alonga le aua New Zealand ma Cuba ile so, e loa ile aulo na tolu mai la lātou pulo e ofi atu ile pa uma nofo. O toi fo ile numera tasi ani usile le vaenga ta maita il ta'alonga ta Apollo Lydia Cole ile numera tasi o le lalolangi le Rolex Women's World Golf Rankings talu mai le tau sanga ilua festival fitu sa ia ile atu langa na ta awe Cole lona nganga whaafetai o toi fo ile numera tasi na ia ta ua foi sa ia le imautinoa pe mawhaiona toi o iai ile numero tasi, ma sa mawhaiona ia au siale atu langa ona ole lango malo sialona ainga malana au. Sa ola vai le tūlanga 5 iwa le numero kou, pe tai ole le leo ana tau mawhainga le nei tau sanga, wa toi fo iai ile numero tasi ile lalolangi. E 2 miliona ta lale sa maana malo le ta amirsanga le LPGA Tour, wa aviai o ia matamai ta imo mwe maana malo, i se vai ngā tupetele whapea i lea ta alonga ile lalolangi. Tala fo wia male si ufonga le langmoa mo le nei vaenga o le tai ao. Malo whaftai le whafonga mai le tātou tunu, ia o le tangana o tātou telefou nei tai ao, ia tautua mai Samoa le sunga e tāsesa, ia misa foi ia tātou telefou amata pe ona tāpenina savedina kasiano, te whafonga i le tulaiva le tau nei, ia le whapoponga lona lua o tātou telefou, ia e maloa le, mafuta mai le tātou tunu, ia o luas futasi minuto o te ai nei le valu, tai masani foi nei mole nei whanau a onga, Bisi ai foi e lunga awala le taimi ia e na fa manato per saunga le mul mi se la toro o moli nei fa na wa onga mari moni ole vai aso muli nei o suenga fai o le tu sanga ola so for really nei mai ai lo suenga o le tu sanga fa na au to lu aso ia aso muli nei o suenga as for really so lu o te se mai ai suenga ia tamaiti ia fa malosi ia la ona e popole mo me o suenga ona o le fa o sa me onga awana pa mai o aso voi la o ta onga mari ia taimi suenga ele ai maso to pole vole wala i lola lava la tapenanga mai taimi sa vai miao ai longo fiel tamiti la popole tamiti la la nai wo fiel tina sole to pel tv fai mea onga ia ala fai al tv ma fai telefoni ia le la wa o le taimi su el mtau ma tu a pongi sale la no la le utino tu de peppa ma ia almelna tamaiti ia to anga fa malo se fa mea onga ma sauni fa uma su engol neva yaso mana ia ia ai ole se fa no se le tala le fu le na mai mo tatu telefo ia o tu langa fu le le vao tangata fai tui ia mai la to fu le fai tui ia le la o fa masinonga ale fu le fa tali le tamai titi le sauni fia faise ta otong wa pe foringa mai o le wa avel vanga le Soifua malo lo ina le fa masinonga e mai se fa unga fo le e mafai ona la tu tonga fitias tamai titi le tamale ungali ile wa e le mai tawatu ele man na o pe ona mai telefo ele man na o le ungali i vo le e fai le ta otonga la tamase vanga na wa fa nga ia le afo inei ia le toto stangata fo ile i fai ani tui ia ono masa salonga le ngadi i te ua whaonga mai tui fo ile o la tau te ua se tui ia ona afia ile Soifua la tama ale ala man na o te la ua ile man na o felta o tonga la tama se ivanga na wala mauti noa o le toto le ala whaonga felta o tonga la tama o toto tangata ile face tui le ala o il famasinonga ia le mtaup o le tau le nei mtaup o mai tatu vai fo ile tulanga o ia tau ma tu tulanga me nei ai me sela afio fanau ia man tu ele ia to suvar tu sango tami titile o lo ilalo pe o le malo vai nga matu o la ia le pule ma tu tulanga ai pe o le sa finga mai fo ile le se fo malo lo nei se mai tali famasinonga pe
pe ma fai au na fai sta tonga wai a fai o se wata tu le po le ale ma fu ang ole mai a fai o stu langa vo le tu ngai mo mi ale le fai o le ta tonga va ya ai o le mele wo to fai le se fo malo le mo mi stari va vale fa bisilonga ya pe la o le il tu langa le ya o lunga ho le mala malama ma le tu langa vo le ia mauti no le leini sho va hanga ta o pe o malatuna io nei ma tu ni ya awa o le foi fai lo le va hanga le il fale ma le hanga le blood service ya la tu tele tu ese ina ia toto tanga te foi sa mo fa mai ma toto foi o tanga te le foi ni tu no winga la e foi le te fa tasia ya ai la famila tu ya e se fea se o faingo fie se fea pe a fai ia vai fa pena ia sa oi le lo pe tu nga se afianga o sialo le ia le la o le mata o pu o famsinong ia sa o le ia o le ia tau ma tua ia le fai on fai sta o tonga ia ale afianga la o fsili mai ale fai ne la sta o tonga pe fa pe o le atu mau e pe ma nei ma tua ia te ina o le fai sta o tonga o le ala le onga o se afianga o se o le fa nau ia po le se ola alo le atu le mai pe ale o se afo ine se tautonga ia vai fa pena au te masalo le famsinonga le la mai le tat ia ona va pe tua siliane le vai ngana tu te no i pe siliane le ola lo tama abel tama fel tautonga ia na ia le asa simia toe tawati fu to apili ma to va fa pena ia o tulanga nei ia fa mo le saunga le mo nei fa na o le tau vo ta pulu ta tu ai mai foi ile i tanga ta foi mo la tu foi ta tu nunga ma me va ai ia ai o le tele wa le tu wa ia tu na fa sa lau foi la va nga ye e te i fa go tu fa to sina foi o la tu ye les can le la mai ia se video foi le o la tu nunga ile ia moto tele atanga tolo o te e tu longo tu male a ta wal mo ti no ma ia information e pe tu longo tu e fe au fa ma ni mai foma sa e le si tu te lo la fo e mana fo le te e lo ngali ta ona sia ki le po le toto le a fa nga le la ta mo le toto la ta mai le mo le mai stanga ta le sa mo fa ma le si tu ta wal na ya ai tauan fa mo le onga le tulango lo ia le tamititi la fia mo le sosoani mo le maftianga lo mafti ai ia ai ole tulango le pe ona ia fo ia le tato maenga le lo tula mai le nei ia ile university le o i Waikato o tako le motu sauti o iso le asa fa alia ia ole te le taimi mata i tamiti fo ia le o tato mo mawina te le ainga ta te lo tonu ia la fa pe alta mai titi lima tau sanga ala mata ti ia ai ta fisilia tu me fa mai to titi lua tu la na mata la titi na ia le ia afia tele le tamai titi va nga pe le ngata i mo me tano foi tupe ia o le ula vole o mali o le tala le mai le so o le study le por sai li ngana mata marita siva fitulima mi tel lo wingo wai la vana la ia tu le lo polan ma tu ti mine pe lima le ta siva fitulima o le tai lima le tai fulima tu sakan ma tu na mata mai ta siva lim le lo ma tu te mine ia e vai le 1 million na fai mai su ngani ta siva fitulima ia le taimina la nu pa e lu di tv ia ma le mai foi tala me le tele ni ata vu ni movie ata me tv ia e fuala le temi nei le sa le pe wa vele tv ma si me vu le no tu ia ta me ti fa ti lo tv mata ile so a tu ia a woni fa la ve fu ni si a mo ia wa pe o le si va nga fa nga nei ma tu e me si ana tina fu le e fa no fo file multa me ti a se i fa ita pe na ngol fale ia au tulanga la yo afianga la yo mo mai so ele au te loa tanga ia na mata mai aso la i ti le tasi iwa fitulima le o mata tuol te mini ti lo tamana e atu ai longa sa ini afianga ina vai te ia wai mo ia ele ini ata te foi le wata to mata nei ata ia so la tamo ele pa e uli tv so le se pe ni ata komi vo ia ina fa solo mai le to tamo pusili ia tamana ia hale ala o le si vaenga o te loa
O le afia mata mai o lanu o TV. Lanu fo ite pe fo la o taimi nei o tato o lanu TV. A aso la. E o tele loa pe sa fia tangata sa mata TV aso la i lanu TV. A fa pe sa e mata TV aso la. O tato fa fisili fo na mo le nei aso. La tau ia sa mata mai taimi o tasi iva. O le ale tau sanga na mata TV. Na mo TV tonu. Pe fatu a to mata TV ma ine New Zealand. Wa le tele a inga ya sola fatu a mata ona mo atu TV Samoa pole se meole. Tai po te o se a pole tasiva va se fu. Si fa sa mai pe o tata o tunu e me sa o to ita sang fana ion to Soifua mai le tasiva di mas fu. A pi o to na ma tu ina man tu. E ma na ia le fa so mai. Pole a le tau sanga na amatai ona e mata TV. Pena mata moi foi ona mata TV tamaia black and white foi tama luli pa e voile ele lanuata ya pole alta usanga na mata pe fato mata TV mai le nisila pe sa isto TV so ala alta siva fitulima ma yo pe uma mau tele tu ai ngana ini TV na vai time le mela o te va yo le afianga i ta alo fai tupe o lo ya Tato mai foi li po a finisio tato vanga ni. O te loa Mari a fa pena a fia ia vaenga le na amata mai tasiva fitu susu enga. Te loa pa wa vanga sa te na fia ia le ula. Ia na vai te me se mo ni sikaleti foi le tu lo wa le fa fo ia ole tipi a male. Mal tapa a voi le tapa sa mo. Ia tato fa fsiri na mane tato tal no ai. Pula tau sanga na mata ona mawai se TV e mata ai Samoa po Samoa na fatu na mata ona e mata mai TV pe na fatu mata TV mai nei New Zealand wa le tele ana ainga mata mai nei mata mai nei o si ainga fetu la fo le mele TV fana wa sale sal mata TV ia so vai so ana weekend pe tu la voi ai ma ne foi le nei ripoti wa mai voi tau mala tu na tu Tato tal no ai ma ona o le o fetau fo ia mal tato fa fsira nei ta ya pole le alta usanga na mo TV lanu pa e lanu lut o tiro ma li le stanga tana na mata tamana wa ola tuna o tai fit full tau sanga ma tu ai se ma fona TV o le matua ma fala o tamana tu ma fa TV na ia sola e tau pe to tolu si ia vo le nu ya o sa tu va in night o nga TV ne vai tem ya tala tato lena o le o to lus for 5 minutes ona tale o le tu la eva va tu nei fa fia nei ya mani se ona nga fia fala wilo o te vini mai tem nei o le va tu tato fa si silanga se umana e vini mai le le o vesi mai tato lena ya se uma fa si silanga ya mo pese le ya ona tale le tato lena Tangi e uangi ua lola ua
lani wapa ule fetu lele satu ile mai lua mai o matani ako ai fo ile na watu ile ala sami maelani o la kupele la uma amora fola watu ile taita fola sia uluku esile la lenei e ese fo ia la tifi ma io na pone ai utere fa aia ina oe ua laila ufa abene e me rosa a faide a mosei Tono tusa umatanta wile fia maua leo se tupe fa upopo mo aso fia le grisi masi e tolo se funua fetala fa ilo tupe mo samnia le digital mo se e fa iva ya tetasi se ia ulia le grisi masi fa tau sa digital top up tolo skuta la pe siliantu malafo yo ai ngai Samoa e fa nga le digital international app le upenga fa ilangi po se fa lo la tane la for ni lo sa top up mo so wa ai te no malo ai you surviving all le tolo se funua fetala ya inga fa betoa e mai already fa betoa ila solution tolo te se malua filulua. O le whaasilanga tāua, e whaamana tuatu i le mamalo le tātou au whaafonga, e iaila wa ia te tau i lalo le tulafono o le Broadcasting Act tasiiwa valuiva, e whai e sau whaasea po o se whai tionga i mata upu, tau i whaasalalanga i lunga le Samoa Capital Radio. O lo o au ili lalo le upenga o sota inga le pūlenga o whaasalalanga, po le Broadcasting Standards Authority, bsa.gov.nz. A ia inga mo le whai o sau whaasea i se polkala me whaamanu alia i lau whaafonga anga. O lo o au fia ai vaenga nei, o le ale teime mawhaiona whai se whaasea, o ai tu ainga polkalame mawhaiona o whaasea ai, o ai e whao o iai la o whaasea mō le teime mō mua, whaftai. Malo whaftai, luas 5 minuti ona tā leo le tū lai iwa, ia le tātou polkalame le ato le tai au, toi wha malo, ma toi wha tāla whātu le teime, ia na o talatu tātou lina, o kalepisi le tātou lina teime lina, ma toi tātou le tātou pese ma whaasili silanga. Ai, o le na mai telefon mari o le ua, tau nuk mai New Zealand, le tina fo le lantua ia i le, whaavlai fo le na mawai, ato pau i tino mali o nei whanau i au kilani. Ia le lau tau nuk mai po na fia len tau nuk mai ai, ia pia o le aso le tau tu i lumor whamsinonga. O le aso le tu i lumor whamsinonga i manukau, ia tali ni molianga fo le o le, ia o le, whasioti whamoimoi nale, ia whanau, lima tau sanga, fo ele whanau ni e tūlanga, o mātutua whanau ni whi mai pē. Lima tau sanga ile, ono tau sanga na mātutua. O le tu e laki el tina lea. Ona o lea ua a mailo na whaamasinonga e whai tono New Zealand, ona o ineile na tupo le whaalavelave. Awa ana whaapea e whai o i Korea ia le whaamasinonga lea. Ia, o tātou iloa fo ila ia tulafono na ia tunu ia e fai asi onga pe a ia ini fa unga fo ile le fa msinong fa pe mai sia pe a ma liwe nis ia ai oli tula na laki ai ia wa o te longa a va pe te ua fa maunia ma ia ona morianga no wingai una fal pui mo le o langa ato po stu langa fa pena o le langa ato pe a tu si tu me se tu nga o le tu langa o le sala le wutula me fa tai fo ile malo Korea sauti ia wano ni sa sunu ia e te va via Lucia ia America la fiu e avele tanu sanga au mai tanga tai ia e va tu le tanu sanga New Zealand malo New Zealand le utali mai o te loa ona o le lei o le vao o Korea i sauti ma New Zealand le o faingo fie ona mai le tinale tali ona moriang ana pa u ona al tamalai lunga Korea i matu ia
e fai ai o fam sino ngam fai ai o mani ungo tinale ia o tulanga le leina o le tinale i pe fa mauniona e ia en matua e ana laile i mo po le tulanga po ai sa ole ia le tulanga na tupu ia e o le ua sa une tari ona morianga ia e tato wala ole o tan fai mai mauri ia talo fa lau Hi. Malo Soifua Mari, mai le tai au. Malo Soifua, no ia faskai, o mai o lua. Ia, le manuia faskai. Fo el tina matua. Malo Soifua manguia malo leu, sakalo fa. Fale oi na te talo mai Mari. Fale oi na talo mai tau nei. Oi al mako wa fale. Oi, talo fa. Ia fa por zero mako e. E ali talo malo. Ai pe ese mai arco fale ngai kai. Ai pe ese lo leo te mi masani na vala au mai lo maota male malo vala au leo vala au mal te mi ni. Pe na te tua se mukuka. Io, il ma o fa. Salto con el microwave. Ia leo ko sa ma foi. Io vai lá, não é só vai lá me mari lo fa lo ma. Tu sa la we sa fa fo mai de fa lo a ingale ya istinale. Ia mo me otina ya si le ta ya mo le ta ya. Le la sa fa fo vai fa lo le wata vale la. Lo ngol mo le wala lo tan no mai. Ya, mani. Malo ama ya do por kalane. Ya. Ole ale tau sangana. Ya do por kalane. Malo amari mo por kalane le. Ole. Ya. Il to fio anga ya sola na yeni TV o te lo e li yeni TV mari. Il to fio anga. Tá oi. Uma camasa TV mai da se se la ficulima. Oh. Ola. Kau sangat dengan maka mai ele. Se la ficulima ele ai ngolo tingai. Bisa Yusuf. Oi. Sole. Ya, saya ile mako TV ngai. Kama foi de peixe kama ipusa masi au loilaso. Ia, sa. Ya. E kau fao ai ela foi que se maka suriki dia la foi pa e mai de lo makua ia te maka foi la ko. Estamos foi le se pica au te pe se pica au tafa. Ia maka dia la o hailinga ya ka foi le no de tensa fa wala. Aue, so le fatu na le umio le atan na li mari, le ai te lina mata il vai ngale le te lo taimio. Lo to mam. Mangkuala ta se mamari nga te le ngi mo. Ia. Dia la wa manga ya le maka dia la maka mai. Ia. Maka la ai sa ngine fa le ko ngule daka. Ia. Ke kuwa ko kau kape kau suile selo. Ia. Wai ba ko me ala fa yo ko nge yo so ka. Fa puro o TV. Fa puro o TV ya ma po te a mari pa. O se ko nge yo ko te so ka ele. Esa wanta manani. Ya la ukala sa si Mario le menga sa fai. Ia. So le ponga yo solo ka ele pupunia ia jonga. Ai sa o le wa tama. Yang o ma ko wa e pe ma li dua por kalame. O tiri le we ke me ngai le nga ka wa bright kele. Ia. Wa ai maka. Ia. Ang kuala dua e maka pongisa lai price mai ki. Ia. Yang nga ole ia ta kai inga o ia maka ila ke pong ila maka tau me malo se ke pong sa ia ya o maka o ole ole malo yo o lai to di ele me ala fai mala fa ngai ta maka ko si di ole maka ile ki mo di ala maka ele maka pong sa o tini o ngai asia yo ka ko yo maka ka mai yo foi kai ni ka mai te o fa la kala ka ke ka mai ki ti e o se ka male le ti o ke si la sia ko ta si ma maria fa te fa ngale ti e ka si kama o longo wingo ngale nga por ka male nga
ua lack of experience ma ideas e kausi ai ka mai ki le fali ngau le kaimi uma wa manga o e kau mafai ave ese ka mai ki mele tidi e wale mafai wa ma sang telefoni because you put them there Oli so we kau mafai foi la o ngi sia wa wala ave ese mai ka mai ki o le sila ne ku wale fa ilonga inga ia ka mai ki me maka le tidi mo ile mo ia o le ulo ku ai fai lau mea ai le ke dua kalangoa Malaysia wo ile telefoni le wa manga ya alfa makala nga mayola nga makanga ya o ia o le ya lu le TV so mai si ko le yang ula ia mo so la wa TV ma fa ka mai me ia so TV e o la ke me ko ke maka fa ta se malang fa nga ai ka ngoki e se nga me ia o sidi ka mai ki oi ale nga fa ka nga o ke maka ya o fa yang ne wa ya na mari matasio ngai fu technology le ngai kai ia ana to vai tai mi aso la mali o ani afianga vo le to vai tai mi le tasiva fitu lima na ini afianga vo le wale pe no ta u ia e mo ya sa ta le ni ta pa ya so na pe o le tele ta pa yo o mo me vo yo mo ta pa vo ta pa Samoa ya le we ya mangu fo yo ko le o le kapa ngai kai ia wa fai fa tingi mo o dai le mea ia ma ia do man Soifua marulo inga ko sila ko ita sikulo la vai ai maliu se ko inga waiva te furu pe valus furu ka usanga ke o fai me foi le o le ko liu ko fanga e mai lunga ia e mai lunga kulo ele ai ama sengi foi pa u memang ko foi o le kipi o le laula au yo le kele ko inga so ngale miki ai kong feu lai fa fo miki kong feu lai fa esa wa miki ko kong fa sa le pois fa ko kong esa olele fa ya mai au nga kai mina ko wa sa maksai foi ma ko nga kipi o me nga o ngai esa ya do pa sa ba le kipi ele ngai ka mai ki Tassinga porque sila sia. Ia. Yo le vola e wo fainga luenga. Maua kupe. Ia ai o aso ia tasia onga. Sa pa onga le me ka o exchanging of lives. Ia. Sa ba ko le me foi le ia ade me le go ai fa ye te mo mai ya. Pe tu ia. Ole pa nginga le kala. Ole fofo ka mai ki glo makua. Ia. Kako Amerika ko ka mai ki fo ele ko ngi te kupe ko ngi makua moa ko ngi le sanga fao mo sa olele mari la ile ke la kule o le fale le fo mai nga ia ke le la la fua yang ka ko fo ko ya maka ai mai yang fua sa olele ia tina ya mari kai ni wa ku ne o mai o le asianga ko la nga ia ole ola ngai sanga maka TV makere fongi ole malo se le kupe wa pupu ya ka ko ma ko fai le ma wa le kupe ya ngalo ya sia ngai ka mai ka lo pai ale aso ma ko kai ni o ke manga ku la bale aka le o Chuck Norris nga kai mi ma ko ti ia ko ile ole Delta Force wa te ngai ka manga fa ya kai nga kai ya Delta Force esa wajak Norris leka ngal Delta Force ka fanga umalau-lau mo le mga kungol pale ay pasa mo ulit ka may kisil makong ay may sawangin niya ya isa olele ia ole to wai taimi o fulele wai awa o te iloa maari o elis tangata e tele na e alu i isi fio anga fu e lata ni au tau e mata TV e po i se a inga se tasi il tau nui mo tele sala fai tu ia si o tau fio anga i upolu wa sa il TV au te iloa o elis tina sa tele na e alu i no fo i le tai e tau memang ko fo e tasi ka ke ala ku ka ke makamaka le TV walde nga sa o mai luma malau kau do ya ke vai da eu que lá quase igual que lá com a api e fa ya me a ngai do TV ya que vai lá wa ya
Au kai minga kasi. Ia. Ia e o makaurua popo a. E sa o lelei. E te tongi ai rau te matama TV. Ko mira u kaurua popo. Nga alu leke makamaka TV. Ia, e sa. Ia. E ke vaila ia iro lelei era inga kanga kare se kaurua popo ia. Nga mako mairola ia de mako su e mako popo wa sa ku le popo nga kai. Ia ala wa fu makala inga le wa TV. So. Ya. Kake la ku le tipo kake makamaka TV. Ia wa rua mai TV ala inga. Ia. Ia mako popo ngia va. Fa te le ke de por pisingi si ale ai. Ia va fia wa. Na ipu potule. Ia mo ka ma fa foi le pole ala wala nga o ia foi ngai popo. Malo ia te le lau fa so mari ole ala o se fisi mo la mari mo tina ono o tina e o tina fa fa na usi tu ro fa fa mo le tinu ole ala so lo foi le umi e tau na mata TV ele tamai titira lima tau sanga ole ale umi e fu ina ia fa na o to se fulu lo le te min nei ole ase umi foi le Yo e manco foi o fana o me alo fa mai le ku ai a papela wala so fanga o de mata me alo fa mai ia ai ole a fai kula la ba 12 minuti tamai kiri ale sila me a umi lo la por kala me TV le ia fai kula por le kula la ba ndo la ilo le sia me fai ia e fa pisi ka mai ki o e fafo mai ko wala nga makamaka tang ka mai ki TV ia ole ko le langa foi le sa o loko e ka fa solo moi wa nga le ia ko ai ka ko fa le ka le wo o so mai fafo ka le pa ia wale ai la sa o loko nga foi le peo ka ko ila ia o mai o nga wa ai pulu kala me o e fa ya lala o e fa popo o mai fai le sa ka fanga tua wale ai nga wale ai TV wa sale polling le olanga mo ile ya kai ni wa pa wa le awala fa ti le mo mai yo me fai ta le ole ku ya yo le penkala male api ya abangu aku ya de o fai wi lai fapo ole le ke po pole la ko me fai ai o ke po le ya awang ya ile technology ia te ia mako wo pa kasi fapo ia wa foi ole me foi le makamaka TV a va pega makamaka TV o a foi le ngo o se fulu ngo kilo e o mangele ba ya so wa fali ba o kilo makamaka TV e ta uala le o fa fota miti ta fa ma lu atu ila mo le wa e te fiu tu rita mai ti fa fota fa e vai me ata miti le te mata TV o miti fa pe mama Ada waktu di mata, oleh mata i TV. Tata oi fafu. Ma tahu ada o fata si fafu mfana o tafau ma. Sa ole le ya ta silo lo de male manga kurenga. O fata samai le de bang ai fainga luenga ko akasi o kala sa. Ya. Ai alo fa mo o ru. Aftai tina mali. Ya, tai tele la mali. Ya manga ba mo sa ole pale ku me fainga luenga. Maria la mali ya na o poloka le a wala sa vale ainga na fio ese fio e fela to fa ta ona te poloka le telefonina fai mai ya lo fatu mo tina mari ma na ya te fa so olele ya al vanga le talo mai mali e ma na ya le ave to mai ti fafo e sa ole ya a lo ka ni ta mai tono le fale ya tamo e atu fero feto ai male wo tamo me feto ai male TV fa malam ya mana ya ave tamo ti fa foi se e foi le ya fa ta fa ma vai fa pena ya a tu li no tamo ti mata ta itel TV ya ole ala me fa fera o fa ti inga fa ti inga e fai ya tal bel tato leina ta tele tina mali mo fa so mai ya se va tu stato pesere
toi whaatalo whaatule o ngā tutono le nei vai aso lo tātou tunuu, alo mai o se whaopopongo tātou telefou mai Samoa. O upole a tunuu e mo moe manu ai sau malaya tiai. Mai o se nangona whaapea na whaate i ai lea tunuu i le tae ao na nafi, e na uolongo lea tunuu i lungo pengta wha i langi. Wa tu malo se tasi o whaipule sa tau tua mo lea tunuu i le tele o tausanga, le fionga tapu nuu papali i niko li hang, o le whaipule fo i leo le tu malo vai maunga numera tolu. O mai a momoli le wha mai senga le taitae o le pātia le JPP, le sunga tu le epa lupe soli aisa le malie le ngoi, e le tinao le ainga ma le nofo alo, ma ainga whaano noa. Sa whailava le rato fia le pōna ma le whanau. Ma le leilo le tau nei e su 20 na le ainga ua tu malo a o malo lo i pō. E nasa o ie le tau nei ma ave foi whamawhanwhranga le tina ma le whanau. O tiute e mana tuai le fionga le whaipule. O se li whaipule songo ngā. Le ngata i tonu o saunanga i tonu o le palmene. Ia e whapena fo i mato fo i komiti o tupe mate iei uma. E i tonu komiti wha palmene o tupe alo tato malo. E le whaamautuina le teminese Paul Kalame o toe sauningo le fionga le whaipule. E wa mori le fionga tu le epa, whaamaisenga mai le vaenga whaupawhai atoa le JPP. Molo la tu sui whaipule ua tō malo. Ia ia nei musui o le whawhaltuia whaipule le JPP ma e lanonga uma le JPP e mōl muri ai whaamaisenga. E le whaletua ma le nofo alo o le to se whafuse o le nganga o le tama o le ainga. Le teitai e le pātia le JPP, tu le epa lupe soli aisa le malie le ngoi. E ono se lau ma le tolu wafe wha se lau valsful tolu tālan tupe New Sila. Le tau ato na wha tupe aise polo keti o sai linie 5. E longo e le atunu ui teimi o wha alawe lawe te tupu wha fosei. Le ua wha pipi ine no whanga apo vai singano. E o mai ilalo vaya. O se tasi leo vai ngol polo keti wha au au le malo New Sila. E no whanga apo vai singano. Lea na amatamai tausanga e lua afes fulma le fitu. Mo le ono tausanga, mai olona vaenga whai u lenei. O le aungol wha moe mo le polo keti i au sia le wha malo sia le ngā whatia. Ma le wha iti tia leo tūlanga la matia mai le tau ma wha lave mātui ia o le soifuanga. A fiango a seta tangata. Ma le seo mango tangata o lo a fifio ma lata i lau whanua apo vai, ma vai tafe o vai singano. O le wha moe la walunga mo nei sai lini, ina ia lampata i aina mamalo le atunu o lo alalam papa au ia fio anga o lo lata nei lau whanua apo vai o vai singano, pe a tupu mai lo longa e afuai ti munga mafa ma te tafe le vai tafe vai singano. Wa afuai o na fausia le neipolo keti lalo por Kalamea New Sila, mo le saunga le mua tangata o le atunu. E tolu vaenga o lo wha pipi i nei sai lini, o le leo e wha e mo le 5 minute, o le leo e tautala mai e wha se silanga malapita inga, ma mo li lanu mumu e emo, e wha i loa mai e se lapita inga ia vaenga o le atunu. Wa te tala aloa ia le polo keti le afiafia nafi, le na wha tautei e se sauninga i le lotoa o le matanga luenga wa onga ta longa maanga nuu, ma wha taitai lona wha aola ia sa i lini. Lea e tasi o lo ilono fuanga le EPC tanu ngā manono, o le whanua whaasao i maangiangi, o le malaita alo le Apia Park, lalo vaya, ma le lotoa le matanga luenga wa onga ta longa maanga nuu. O le whautuanga le fionga le minister le matanga luenga o puna ofa le nā tura msio manga, le fionga toi susulu Cedric Schuster, e le mamalu a fio angolo whaatuwina i nei a seta le malo, ina ia tausia ma vaia wha lelei, o na sa fausia mo le saunga le mo i lantou uma, o lo o lala ma papa aoi ia vaenga o le atunu. O le fontanga le kabinete le vai aso nei wa wha mautu ma ia aso malo lo le wha ai ungo le nei tausanga, ma le amatanga o le tausanga fau.
o le fontanga le kapeneta wa pasia e. O le aso luse fulu ma le valu o te sema le aso lulu lea, ma le aso tofi aso luse fulu wiva, aso farei le aso tolu se fulu. O aso malo lo ia le komisi, ofisa, matanga duenga, ma whaalapa ptonga uma le malo. E au fie ma le aso luse fulu ma le tolu le masino o te sema, e amata malo loi mo le kirisi masi. O aso malo lo ia wale ngata o matanga duenga le malo e tapu ni ai, se vanga na ai se vaenga o nisi o ofisa le malo e mana o mia le o nanga. O le amatanga le tausanga fau, e aso malo lo le aso lulu le aso falo Januari o atu le aso farei le aso ono Januari lua fe lua sifuru malitonu. Fato a amatalia ai ngā luenga le malo matoe te tala o mai ona ofisa ma matanga luenga malkomisi. E le aso iwa Januari le aso ngafua, e le vai aso e so ai. O le aso na nafina whaatau tō ai le to ono sifuru malilima o Soifua o le matanga luenga o leo leo. Wa sa au ne tautu ai na lea te no e tiu te wha leo leo. O le aso whare lenei e to e wha tautu ai le isi wha o poponga o malo le malo i li matama i tai. Ai o loo tālo sanga pēr le komisina o matanga luenga o leo leo a wapa au longo i tino Filipo. O loo iei pēle mana onga mai o loo whaasana lau pēr fo i awa noa. Mo nise fia a vea ma leo leo. O loo o maua le awa noa. Le fionga talasa sa anga. Sa wha malosi ia i lato fo wa wha uina, e na ia tau tua ma au ona i le mea sili e mawhai, au le mea pito i sili on tāua o le wha maoni tiu te tau ave. Manuia fuafuanga ni yasul tātou tino o, tala fauia, Soifua. Te whaatala whaatol whapoponga o talafo mai le si ufonga le lau mua mō le nei tae au. Wa whaatonuina e se whaamasinonga i le United States o Amerika le vave whaasaina o nisi o i e whaatau watu i New Zealand. Mai ni au nanga se lua le talafata i sifo le motu i mātu o New Zealand. Na whai al whaala potopotonga mo le whaasao i ama mea o lao le Sami. Le Sea Shepherd New Zealand. Se tangi i le whaamasinonga ina ia puipuia nisi o mea o lao le Sami lalo to la fono le puipuinga o ia vaenga o le si o manga. E iwa i tu ainga o ia ua whaasaina le whaamasinonga i le United States o na toi whaatau watu mai le West Coast i le motu i mātu i totono New Zealand. E au fie le snapper, taraki, spotted dogfish, trevally, wareho, hoki, parakuta, male. O la whaawau pia lea tapu se ia vangana ua maua le United States se whaamaoninga ua ngā tasi tu la whona New Zealand mō whai ngā whaiva ma whaatulanga a Amerika pe se ilonga fo i ua mai a atu o tōna whai se whai unga muli i le mata upo. E silia male tasi te si male valu miliona leo whainga o tangata New Zealand e whaonga aina le upenga o fsota inga le WhatsApp a tonu wa whaasala lauma whailua whaalawa i tele la tau numero telefoni ona useos whainga fsota inga whaate konolosi le ana tupu i le masina nei na ta wai se tasi e whaonga aina le WhatsApp sao la tau whaatau inatu le tusa male tasi le biliona o whaamaumaunga o tangata e whaonga aina le apolo kalame i telefoni whiaweai le sao ina whaatasi i le masina o November na ta wai le tangata pe ona liputia i le One News. Sa mawhaiona la tau mawaina le tasi te sima le valu biliona o ia whaamaumaunga i le WhatsApp na suesuaina le Cyber News ia whaamatalanga. Ma sa liputia i whaape fōlinga mai lava e moni. Ini reporti na ta wai o lo whaatau watu e se tasi le tu o whaatasingo ni whaamaumaunga i le United States mo le sfultasi afe tala New Zealand. Po le fitu afe tala Amerika, whaamaumaunga Peritania i le lua afe lima se lau tala Amerika, masiamani mo le lua afe tala Amerika. Sa lipotia le WhatsApp i se pepa o whaamatalanga i le Times of India, o whaamatalanga i o lo utu si le Cyber News, e whaavailungo ni ata e pue le telefoni, po ni screenshots, e le ini whaamauninga o ni whaamaumaunga ua mawhai o na sao atu i tua mai le WhatsApp, pe i tai wata ue whaapea, e ono avea lava ma whaafita au li tele, o nei mawhai na whaonga ina numero o telefoni e whai eini whainga tau wha asese.
Watu ina tu se talo sanga le te whaatu ora pole Soifua malolo ina New Zealand wha amasnonga ina ia tu ina tu ilala tau au nanga. Le pule mo le vaingo se tamaititi, le mumuso na mātua e whaialo na tautonga vanga na ua whaonga ina e fōmai, le toto maini tangata ili i whaiani tui pui pui. Mō le tautonga o le la tama, pe ona li putia le New Zealand Herald, o mātua i e whape te e i tui pui pui, na whaasala lawina le scan, o se tangata e whaia whaatosina e te e tui pui pui, se ata video le ununga li i lunga upenga ta whailangi, mai lola potul whale mai ale Starship. Na tā ua le pūlenga le Soifua maloloina i le leitio New Zealand, o whaiunga e avele tālo sanga le whaamsnonga, e whaia lava i lunga o le filifilinga i pito sileo na tāla whianga i mole tamaititi, whaatase ma whaatala noanga male a inga. Na tā ua fo i e whaapea atono se tūlanga i whaapopole i nai mātua e iei a lātou whanau e mamai, malo lātou whai o whaiunga i whaatatau le tau singol tamaititi, ui lea na tā ua e le o mawhaiona whailoa nisi au ili ilinga o le mata upo. Ona ole watu ina atu ile wha amasinonga na ta wale blood service la tau te le teu ese ina toto mai tangata ua whai tui pui pui ma tangata ele whaiani tui pui pui mai le o iei fo isa tūlanga a fia mai le COVID se fuluiva. I se sa ili ilinga whaua le University o Otago sa whaaliai, o le te leo le teimia mata i se tamaititi le televisi, e muli ane, e matua te le lava le avanoa e ula tapa ai le tamaititi ma a fia i le tōsina i te alonga whaitupe, pe ao o ina mātutua. Wato e whautua i nai le au su e le teimi whaatapula aina, e mata i tamaiti le TV i le aso, i le na o le lua i tō la, ina ia tauwhia i leo o whanau ina a fianga whaapea, pe ao ina mātutua. Sao lātou whaonga ina ni whaamaunga mai nisi o saili linga e sue ai. Po le alifesa o ta ingo le te leo le teime mata i le tamaititi le TV. Ma lea awhianga i mana onga o ta alonga whaitupe pe ao o ina matua. Na matal saili lingol Dunedin study i le tausanga tasi iwa fitu lima. Ma sa tuli loa ina i lava tamaiti e silia malto afe na whana nau i Dunedin. Mai lea taimi sa o fia i te tono le saili linga. Ma sa maua o le telo le mata TV o tamaiti. O ila tauia ma le ta ilimanga i le ta isfulu lima tausanga le mātutua. E mawhaio na avea mamafo anga pitutele whaingo fia ai. O na a fia i whaafitau o le tausina i ta alonga whaitupe ma le tapaa. Ini taimi mulmuli ane i o lātou o langa. Pe ona whaalia Dr. Helena McAnally o loo ta iulu i lea sa ili ilinga. Sa le i tele ni polkalame le televisi le tau whaai ui ungo le vaitau. O le tasi iwa fitu se fulu. E o mai i le valu se fulu. A o la iti tamaiti na o fia le saili linga. Ma o le ala lea le o mawhaia i le au su o nei loa. Po o iei se esenga. Mai tu ainga o polkalame sa mata ai whanau. O taunu i New Zealand le tina lea ua mōlia i le malili o tamaiti te olua ia na maua toenga o Latino i tutono ni ato paui au kilani. O le fiafio le Soifua na tu ina atuai i lima o leo a New Zealand. I se pepa wha amatalanga al matanga luenga o wha amasinonga Korea. Na wha amaoni ai na tu ina alua i atu i lima le malo New Zealand i le malaiva alele wha avao malo. O Indian i Seoul i Korea le tina whaalua tausanga le matua. Sa whaamaunia fo i le leo sue. Tofi lau manuia wa ai lua o le la lao sue ngā Countess Manukau. Na malanga atu ni leo se tolu i Korea i Sautef Sosoani i le au mai ngā whaapango tau le atina. Ma sa whaamaunia fo i le taunu ua i le malaiva ani le whaavao malo. O au kilani i le au aulia na nafi, a o le imomoli nātu i le ofisa o leo i Manukau. E tu la i le whaamsinonga wha i tu malo Manukau i le aso, e tali o na moli angai lua, o le fasio ti tangata whaamoemoeina. O tino malili o tamaiti te o lua na mawai atopa o i Clendon i au kilani i le masino au kuso. Masafa alia le suenga mua e le vao le lima ma le sefulu tausanga le mātutu o tamaiti o atopa o ia na whaia i eise whaatautu i lunga le interneti. O ni mea tō tino sa teu i ni whale teu i ei mea tō tino o tangata mai le ito i aluatu se tangata e ave. Na whaatau wina se ainga nea na mawaia tino liu. O isi suenga ia nei u ina lokai le tina mai ulsani Korea i Saute, i le asos fululima o Septema, le iele talitonunga o le tina leo tamaiti. Pe ona ta awai reporti, o le masina ne ina talia ina ili whaamsinonga mawalunga Seoul i Korea i Saute, le talo sanga ni usila au mai whaapango ta ili tina ili atunuu, e tali i ona mōlianga.
ATT fole foi numero tangata ono lima tau sanga nga ilunga e no foi o lātou lava fale po o fale e ana e lātou. Mali to tele e le fai ngofiele soifua ngai le tau o tau mafa fa apia mafale no fo maututongi. E tu saima se fa amatalanga al komisi mo ilato ua malolo tu mau mai ngā luenga ina ua uli ailo lātou ta iono lima tau sanga le mātutua po o lunga atu. O le tasi o vai tolo tangata nei eno no fo maututongi ma ua ta ua le komisina Jane Wrightson e o atu le tau sanga e lua afe fase fuluvalo ua faa lua ina lea fuainu mera o Maorim Pasifika. O le itu pao tina matama itai, sa wha mamafa i eise saili linga, po o seilo ilonga pito la tamai nei, o na e pito ya afie le maula lalo tupe teo matupe wha sao, o na taluai e pito pa ulawa tupe maua i taimi e whai ngā luenga ai. I o lato soifuanga pe o na ta ua le komisina, o isi mafua anga, o na e iei taimi e malo loa i wa ai matausi o lato a inga, e ta ua tele le wha awa una wha atu maua i pea. I le ono lima tau sanga le matua o le tangataianga wa ai le supa ni usela, ina ia awane ia atili pangatia i le le tutu sautu pe maua, ma le tamau a inga, e tu sai male saunoanga, Wrightson, peitai, ua mata wina lava le lava le whaasoa tangata mātutua, mai ia lato vai ngā tupe o le supa, ona ua whaapopoina tangata mātutua e nofo ai tā lafu, ina ia mawhai ona soifua le lei, wa iei lava tangata ua malolo ina ua ausia le ono lima tau sanga le mātutua, e whaino no ngā tupe ina ia mawhai ona whaatupe ina i vaenga mo o mio le soifuanga, e pe o whaataunga o le vai aso, e sili atu le tele o whainga tae whianga i male i tō pao tina matama i tae, nai loa lii, pe a male lua se fulu pasene, e la ititi i whaitu pe whaasawa tina matama i tae, i le kiwi saver, nai lo le i tō pao lii. Watu ina atu le whaamauninga al faltupe pito te lei ni usila le ANC i tangata o lo te wina al faltupe a lato tupe e maiso i lato la pito silo na afia le sitia o tau tupe no e whaapea wa nofo sauni al faltupe tu ina atu fautuanga e feso soani malango ai ia i lato. O le sole sitia i le ANC pasene tului mo kesi iele whaato mawina mo se vai taimi tupe tutongi. Whaapea ima pasene tului mo kesi ua whaato langaina, floating and fixed rates. Ina usi itia il faltupe whaaleo le pasene tului o tupe, ile whaate simale lua pasene le vai aso taluai. E fitute simale iwa pasene, usi itia i tului ale ANC mo kesi. E le whaato mawina pasene tului e tutongi, ai ole pasene tului whaato mau pole fixed rate pito taungo fie mole nononga tupe, e se fululua masina, e le fitu te se male tasi wha pasene na ta ue Ben Gallagher o le ANC. Ua mai ona tala no atu le au whai mo kesi, ia ua yeise langona popole, ona o ia si itanga, ma o la lato wha amalo si au, ele te tau ona popole, e tala no atu le faltupe, o le ua lato sauni e fisosoni itangata, ma wha atu langa ni vaenga ese mwhena fili iai, e wha whai ngofele tutonginga, o a lato no ngā tupe. Wa si itia fo ele ANC da lato pasene mo te o ngā tupe, ile 5 tesima le lua pasene, o te o ngā tupe wha vai teimi mai le tolu, ile 5 tau sanga. Ita alonga, na li wala whaanono i le fia o le au softball a New Zealand le Black Sox, mai lo lato whaia ina ia Argentina, ina ua mamao lo lato maana malo ia Filipaina le ta'alonga ana po, i le ta'amilusango le ipo la langi leo lo tali malo i New Zealand, o le asauni atu ilana ta'alonga muli o le pulo, ma le aua Cuba, ena o le tolu au e ofi atu i le pa umanofo mai pulo te itasi. Ma o lo utulanga maulunga i Argentina ma USA i la lato pulu. O le talonga le awa New Zealand ma Cuba i le so, e loa i le aulo na tolu mai la lato pulu e ofi atu i le pa umanofo. O toi fo ile numera tasi ni usile le vaenga ta maita i ta'alonga ta Apollo Lydia Cole ile numera tasi o le lalolangi le Rolex Women's World Golf Rankings talu mai le tau sanga ilu afis fulfitu sa ia ile atulanga na ta we Cole lona nganga whaafetai o toi fo ile numera tasi na ia ta ua foi sa ia le imautinoa pe mawhaiona toi o iai ile numero tasi, ma sa mawhaiona ia au siale atu langa, ona ole lango malo sialona ainga malana au. Sa ola waile tu langa 5 iwa le numero kou, pe tai, ole le leo ana tau mawhainga le nei tau sanga, wa toi fo iai ile numero tasi, ile lalolangi. E 2 miliona ta lale sa maan malo al ta amirsanga al LPGA Tour, wa aviai o ia matamai ta imo mwe maan malo, i se vai ngā tupetele whapea, i lea ta alonga, ile lalolangi. Tala fo wia male si ufonga le lang moa, mo le nei vaenga o le tai ao.
se o fonga malie e ala fai pese le oski ben ya mal pese na o fai ngoina siona pau pau oka e usu mal pese maria le to tu sara usu mal pese I a laute ma fau fau o laute fa sanga sanga i tai le au ia i ole matonu sol mo mata mata i fo le li pau pau ma va alo o tangata le matonu o lai o fangot ma le te le fa tunga nei to mana to ina i matua e wa pe o le winga le pese pe e a walo fai mo sitina matua fo i wa sa asa mai fo i manuia ai fa na ma
Ia pe ona pese ale oskipen. Mana ia te. Se sa wale upu la unga le pese a. Bori la. Sa wale upu la unga le pese. Ia. A fai ona te o fa fonga le pese le. Ia. Mana tu na tu nei tatu matua na sa mai nga suor tai au. Ia le tatu ta fo nei New Zealand. Bori. E la mai to tele la tu ile to vidi sa moi. Ia sa. Ia ai nga pese ia. Tau te toa tō mana tua ia i leo langa fo i sa tātou ola e ai ma Soifua e le tātou tunu i Samoa. Ia, tano iana wale whaalavelave la wale tātou pese mauri. Ai nei tātou wala au entau whai mai le lopo fia whaaso mai le tāwhesili len whai na leila. I le TV. Mo TV, po le tau sanga na matamata TV o le tōnu. Po le hafal tau sanga tōnu o tuel TV o le tōnu. Ai po le hafo i. Ia se senga o a peo suenga lea na salu telefou. Le na mafu ai on whai le tāwhesili. Le suenga le sa amata ina mai le tau sanga tasi iwa fitu lima. Ia, wa iai ale se senga o le tūlanga o le a fio whanau iti. I mea nei o TV. Ia. Ia, talala tātou leina te wala au mai ai. Ia, o le ua luas fulvana minta te ai nei leiva. O le tātou pokalame o le aso, ia, tārs fulu, ia, tā pena fo le fio ngā wano, a wā tātou pokalame o le atu whewha i ai, tārs fulu matasi, pokalame masani o moli o le awa, tārs fulu lua, le whaupongo telefou mtala mai Samoa. Ia, musika o le huli. Bale, o le si vanga bale, fo ili le fesiri lea. Yeah. O hawa ni polo kalabe wa afu le vai tau le ava pe o le TV le black and white. Yeah. Ai longa na tele di po kalabe fu ie na. Oni po kalabe na. Ia wale na saulu le tila ya bali o Days of Our Life. Wa vai le ata mata. Lona. Po adi si po kalabe na diata na o mai dati. Oni wale va tele na mata mali le ata le. Se vai le o mal termine la sawa. Ia sa le. Lona winga. Ole na mala mai mali. Ai fo ringa mai o le atale ala alu o le taimine Australia. Lo ina lai mata i o le vale ainga, e lo wilta wala au. Ia, talo fa wala au. Talo fa no sunga. Ia, palo Soifua. Talo fa tasi mal. Malo Soifua. Ia, se vo ngwe. Oi, talo va. Oi, Soifua pai. No sunga. Ba ia lua po kala me wai. Sa o le ia. O la fim se lau ke kuwanu. Ia. Ke kuwanu fitu. Pai mi vape nganga. Korua inga sa whakiwi makungu. Oi. E makuwala makungu ola mai a. Kai minga kakuwola mai o KVCK. Kue lea kukuila. Ia. KVCK. Noko i ka mea lal pomori. Le pomori ungia kuru malfale. Ia. Ma ale le leile whaingole antena vo le fafo. Ia. Ia, ni ikiwi, ia kai mila ngal bebela mai o pila mai via. Ia, e sao. Ia fiosa. Ia, e sao. Ia mafavi fianga la tangata lo yoelu. Oi, ia, faiao. Ia, yoelu holia. Kai mi hona nga makainga pese mai punga la mai KVC keila Amerika Samoa. Oh, sole. La ori ia, o lale male punga lava. Ia kai minga ole se me ko ngo fikula foi pese wa esala pese se la ka. Ya ele ngo fo nga la le pa vi. Ya pendia la nga. No winga. Ya la sa pe tumu ya la le. I TV ale. A ke msalo se me ole. A ke nyanga black and white TV. Ya ma kwa mele le ya nga. Mo ile. A kai minga kwa e merma lo pika mai via i. I no pinga Ia, talo. Ia ma wala kumu ya via fio sai. Ia ornga a ina ia peon ka foi tolu a inga sa fa ki vira ma ko a mai. Ma ko ki vinga nga ola mai ka ko kuila. Mo ia ka ke maka umala i pokala me kuila. Ele ngi pokala me ka ko pokala me umala kuila fa fia me hola ga kalo yo elu le sa fa uma me lu mwenga. Ia. Pero kamanga fa fia me Amerika Samoa, la rio yo elu o yonge yo pekelo. La uri ala yang fa fia me kelinga.
Ya kalau fai mo ku sala fai nga kai ni wai ki maka ya ai fai no isa ma si ina me ma ku la moli pensini moli fangu ya sa ku la ya sala fai ya va ngala ka ula nga vo sala fai ya la ya ka nga vo ya pia lua la moli ki se nga kai ya sa le sa no aspa ya wo fore ne tu pa ya me ke le ala sala fai ya ya sa fai nga e o la ngu tu ai polu fa peo o kala fa kai o poluka ia misalo le yo ya le paka le yo o ku ya le paka le ye ma ko kai minga ya ai alu mu ya le paka I po ma singa wa ngu e fa ngongi ia a susulu la ma singa ya te ya la o la mori e ki se ngu ma lo kala ngo akwa u ye kai minga ele fa ngo fi mo lele ya pero o que minga nga ki lo kai ai TV ya fa solo mai ya ma kaya ya lo ai nga kuila ko man TV o kuila ya nga ho mai ai nga me kuila mas ka ko TV ya mai ya mo ya ma kwele kusal pa ka ko kuila fa ngala transforma ka ko ngi pa wala nga mai kuila vai na ko pa o TV America sa wala ya so se me kuila tu sai sa bla la palme transforma. E mango kai minga e pe la kama. Ia. Kusa mai ala menga faula. Ia. Pe o kai minga le. Am salo se me wala ka le ibas fu. Ia. A matalo. Ai o kuloki via ngisila. Pe o makengala suye. Ya ke velanga nga makailo nga alua o ka vai le. Pa merkala is kam ka ko le kiwi le la nga e la mula ko kiwi wa kala mai kiwi ia mo ile sa o le sa no ia ai pe sa o le ya la ia le sa no nga tupa e pe o le fia na sa le ta to man tu at so le e pe se matamatanga fo se po la langi ia a inga le TV wa pito i luma le ulait ko sa le menga le sa ia ia pe o lesi va nga tupa i we sa no foi va nga ta longa pi nga America vai taimina o ina na tai lo mai ngo tama pi i la wilo e o el taimina e pe o aso la i TV na e se Mario nga so ia au ka ko makua ngi ka ko so makua le mo ia ka makai ka ko en lo wi ka mi sa ya so ai sa o lele e wa ta uma roa ia pi nga sa pa ko lo wa fa ka me ka mi sa mo na ilu mo leone mai ngo ka sa o lele o fusi mai no macho men ai sa o lele va te le mane il fa so ia pero fa so mo wi lu ke mi aso Kasima, mai. Tai lava na singot pai. Ya, ngene aso. Ya, paso fo. Paso. Deala, esa ola, o tutuila le na lua tua ia ta yaso lampo kala me TV Samoa. Ia I mata fo ia esa ola le afia so Samoa te fa ia tu e. Se pi oli pol lang. E pi la ta mala iti fo ie. Ta mo ele na ia lava e sulu ai ele ini mitiafu. Tamana na pito I luma a te vai e vole sa fa tu la le pala vai le cha talo fa vala Kalau va malor Soifua malor Soifua ba ya ka ko por kala ngai kaya malor ka ko malor ba fa so ku pai ia ta le ya pai nga ya le ko fa manga kumai ile manga yo nga so kasi mamari ia o ke man ko sa o le ya wai o ka ku ki nga kai me sa wa mai le me ko fo yo ya I kai mi nga la ma lo si mai le sponsor la nga le ka o la nga basket ia I tuila mo I tuila ia la ko nga la nga pi nga ia wa pa ka ke look forward la va nga kai mi o ye ia e fa ko mul fa le si ai ia ke man ko ya la ma ko makanga le si ya sotas ia ia wo mai ngai kama pi fo leo Nikolai ma to the Giants kama nga mo ia ai ke inga la ua lau mai lo pau ngo kama ia mai to the Giants 600 pounds ai stau Nikolai la ko fa mai ge fasal lang 700 pounds ai ke vai like ko inga le maka ia
Te musu ai fai mai sole. Ko ka ko vai la ke leo kupe e ka. E kanyo o nga asoi. Te manga ia. E ke vai la o ia ita si mamari. I mea ko kupua. Te le mala ka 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 virisi. Ai mala i deka. Wai e uma ngai le kiwi ka ke vai ngai la vai nga le piko luma. Ele ai mase singa sa o ngai nga ai a fa makala le aka. Ia. Ele ai mas ia la ke mang kua ia fa makala le siko ingal mako. Ia. Ke ba ai fai la ka Jack Norris ba le ka vale mu. Fai la ka Jack Norris tu sungur fale. Ia. Kua i dunga ko inga fa mai o ule fia ya ka ngai. Ko inga ka fa uma fa fia ia ke fia. Ala pa mo musu. Mai ka vale ma fale fa mer ko inga ka fa uma fa fia ia le fia. Ma. Ole level la nga. E maua ia al fe soka inga ngu. Ma inga. Ia al me piko si di fo inga le anga. Ia kai minga ta sima mari lau kala sawa. Kau ke le malama kulo le fa fonga nga Samoa. Ia ngai upu pa lau vale kulo wa Samoa. Uku male afi le fa nga kai minga. Ia mo isa ole le. Ia kau ke kali e ata kau nga upu. Ia. Ale fa tai lo ni. Ka ko do ngai so le so upu le. Ai akala ngoa mai ka mai ki ma inga ma so le. Ia so la. Lau kala sawa ele I loa me nga kupu nga so ki. Ia pa wal me mata matari ma. Wala maka makari ki. Le mo ile. Ia ba ila ia ile sole sa ungo le olanga. Ka ke mangkua le manga yo nga kangi. Ia. Ki nga ka le sa. Ia. Ale ngai ia Singapura vai maka kua ile akolpi. Mo ile. Le kosonga fo ya ka ko mo ia le ia nga ngai ke. Ale kosonga ka ko nga koso nga kai merki. I TV sa ole. Me se ale talo ngale ya. Ia ole mea la kupu. E uma maka ngai le fia flasa. Ai o mai la ngai ngorki vi oka. Yo o ke unga o makwa ia ma sau foi marisu o ma sari se ngai me nga ko fa ile vai ngai ki. Se po fa le ko unga ile po. Ia sa le ia ma ngai ke le fa so ku pa ia o me fo nga ka ma wa kai. Ia. Ai le ia se afia nga le nga sa ia. Ioi, pe ole au tu le na, ole afianga oi. Ia so la. Ia e paule me ngo inga le afianga le nga sa ia ma ko ia o kama pi fo ile ha hoken. Ia. Ia man ko la ha hoken e sa ma nga miki afu fo ile pe ma sai. Ia, sama oi. Oi se nga uma le yo ka miki afu ngo ka oki fa ma sai. Ai fa ha hoken ai nga. Ia nga oi lo ka ia afu ki pia ma sai. Loka mga kote nga ikili. Ia nga pau nga ia fianga. Ai le pau ko nga fianga le wer kemi nga. Mo ile. Sa. Ai nga ola mai mari kemi nga. E mama ka makanga masu e mari. Alo fa ku ya o manguia. Tai lava. Ya, lo va tu mo ni fa ne aso. Va. Va tu mari. Sa olea le fo lango mai si. So le ya sa ole ya. A tamala ye ti longo fia tanga ta fo le mata TV le a inga le. Wa tamai le o tonu le wori ya pe si so le na tu le. Tamala ye le o tonu fai o sa fa ila. E watu i fa foi porokiko. Ya e tau pongisa e loa ya. Wa ilo le ya tamai ye po se mango vo le la e mo e mo le a inga le TV. Ya se va e maramanta e ofici ainga e kukula to mo wole ato wo foi matama ia tama ia lua me o le matamata TV ma fa so po mo na ai ia ai malo to no minute on tale o le tu las fulu la mala watu tatu tu ia alo tale pe tatu le nei vala au pe fia vala au mai ia o TV ia so la ma le fianga sa ia e fa tu sai temi nei o TV nei vai temi amari ia la watu tatu pese
la ia I tanga le teine o le vaela ala Whaamane e ne e ta fiti fiti solo tene tene o so Walavane I e toi ofo Ia ufaina e feolo Na ono atama e tene solo Pei o se lupe o le aolo Teine manai tama o le punia lava Wama e ulo wano me ai lau sa Ase e mali e mai o tino e vavai so se tanga Mo le au mai mo ai le fia fai maa Tamaua momo e solo I le ai uli pei lava e tutuli Faa solo na I e faa li le tatau e pau I ona tuli Talua pati po le manava popo le tua ma le fata Faa umuta vale solo I le pala O ana na filen tanu wa ile pale mia le tanu foi matu foi na filen tanu ile pale mia al malo Finland. Mai tawatu pe ya fa ya sila ititi ile pale mia mar. Tolu sulfa tu sangal matu o le pale mia le o Finland Tolu sulfa. Tolu sulfa. Ya mo tu lai fa sul lu tu sangal matu o tatu pale mia. Ya lu tu va ya tu lai fa ile la a fa tano nga temin nei I ma sinda to ni lunga o kilan. Ile temin nei. Ayo se malanga fa ma lo le pale mia o Finland le malanga mai e o nei New Zealand o malanga I Australia tai au. Pia bang fo le o le fata wa inga sa loto a fo ile le a tunu e lua. Pia le sima fo angana malanga mai o le fo pale mia o le al malo fa ya sila ititi lo le maita. Ela ititi ya tafu fo ile le wa e lima tisma leono miliona tanga tole ole e pe tau tutu sama o New Zealand le 5 miliona ya le lima tisma leono le population na ya o tanga tanu o Finland. Ya fuala le matua ya o telo tau tutu sama New Zealand tu langa ole o si o manga male tama ainga fuala le telo tatu me io fe fata wa inga yo ma moe o me avifa o telo sa va no le ile mo tatu o fai fatu anga ma tanga tavu I fa la tu family New Zealand Mane e sele tu la I me tama ita I le o tau vai tu I mari le o mai I fo le pale mia ma o tunu ya o le fai al fai nga palo tale atu tu vai tu la I me tama ita tu la I me tama ita ma na ya tele ya le lo polisi lua se fulu tau sanga mona ele inga le la pule pale mia tama ita ilo la ya o sei tu le foi ma ne foi ya pale mia tama ita pale mia le tama ita si tato vai po il pale mia pitu siri ona le ya le ala o tu la I me tama ita ile ya le e vai atua foi pe fa lu fesasi le tatu pale mia fa nga palo tale o sa uni temi nei tau sang fo el palo tani usila ya ele tu la foi ona e foi tatu pale mia ya tata ya Jacinta ya pero le tu la la fa nga palo tau sang fo ni sila wale mai tau atu pe o le na nga ile le si sui o le party o le national I Australia vo ile le tanga ta palo ta ya New Zealand Australia o tilo lu amata vo ina fa campaign na isi vai wai lem fa palo tamai ya tanga tanu New Zealand lai fa fo tu ape lai la tu ye Australia so se ta follow lang ave tanga tanu New Zealand ya em fa ya na palo tamai tu lang ya pe special vote ta va na o tu vai fo wo tu la mai ya le tu lang va fa fa temini
Fala ulo tele foi inisio man lau tima ni lau to foi ana vatau. Ia. Te mo fai ai mo ni palo te foi ia watu sang fu. Ar mali el te milita te mata mauri i fatana noanga ma foi lunga la televisia le pa ti mo le ta. Ava pe ola fata ti mai se mata upu foi le po se polisia le si pa ti mo le palo ta le la sa uni te sang fu. Ele umiana fa ilo mai te fa longa tu foi le si pa ti wa mai foi ia vai nga foi le lau te le foi le mali li ima io ele i se polisi foi le fa tu mai le pati. Ia ona te mine le palota. Fai ele si pati ia le vai foi le. Ia o te le auto fai ali si vai fai si vai nga foi le ia te mo fai e lui mai pe la vanga le pe le tu le el act ma national. Ia. Pe le tu to matau la vanga na le tu nga vale le ia. Ia greets man le leipa. Ia te mo fai wa se tu langa foi e fato sina mai tangata. Ia o lunga tangata palota ia bo lana filifili. Ia te mini le wa matana. O fai polisi ma tu te mini le natura me le fala vera foi le na le stasio fatau lo inu ngai o kilani intia il terry. Ia o mai fai ma tu polisi te fai fo ile fa fita uni le. Ia. O tu po sia me fai bis polisi. Na, o me le o talo no me pa le mia ile mta upu ia so fai mai. Ile tai mo le tai. Ia o no te mini o lo ta alo ta mai por kiki. Ia. O kiki solo le polo po fe alo ngai ai. Ia to ai lo le fole le au malo pe umul palo ta fo. Ia fili le oe. E lau palo ta fai. Ia, e palo ta oe mo vai ngana te lo e manuia lo ainga. Ia o le uto sfulu minuto charge fulu. Ia te misalo foi uma tatu vala au pa malu atu ila tu ia sa ta fai mai. Ia ona o le ua tu la ta foi te me pokala me o le atu fe vai. Ia ai o tatu afa sili na pe ona watu. Ia fa tai foi ila tu ia na vala au mai. Yo, wa le si va ya le te va tu le tal no me si va nga le pe o do iva fo yo Erika ma o fa mai tele ina o ia ma fu nga le no istanga te le mata i falo ai nga ilaso. Ya ele o mata TV. La o mata i tenyo la inga. Ya ai fo isa yo tenyo la i ti va nga ni sa wa tu fo ile sa ila tu TV ya. Ya to tele fo au tung telefona o tong ma tu tua ia pa wa Soifua ma o te mile wa bele sa no le suga fa ve ya tu pai ia o KVC o mi gol TV na America Samoa o no ringa li TV Samoa te mine pe lo po a matan o TV na avatu o TV termina o TV atangata upolu e vatu tutuila ai na vai taimi la mo wa fa so tai la ia o le sawa le sala masina na vai taimi ila so ma ia o watu ia le tanga tama TV ai watu ala ma vatu le transformer pe on ta watu pa vai pe o loana tutu America ia alu le transformer pusa aisa so se mea alu le wila ile power e vatu al transformer e le fa e o pusa aisa TV vai o le auli vai o ma fa pena ia ai sa le ia ai o nei te mi o te le ar swinga wa lanu TV wa felanu lanu ai fo i ma mi o nga tangata bo le te mi ne o tele ia tu nga me mata ia tele wa le pe o so ye no na me ai e o so menu o TV ia ona foi vai te mi ma ri ta longa le pi nga le la tu ila te vai e tofu al tangata ma le tama pi e tapua ia ia pe ia hoke na te faro o sai foi bu tia fumo sai mi ona uma wo fole wo uma ia ta longa pi inga ile afia fira sa te va tu lumo le one lumo se falo se ainga o ia wo fai mai fo ni se wori ia ai ole tatu programa na le ata ya tatu tunu ma lo la fo fa ta si mai ma tanga fo ni ta ya ia le la va tu nei fa fia ni ia ta riel tu la se fulu tatu programa ole atu fe vai ia ita pen mai foi ia la fionga la wana ati la manuia ia fu fuanga ne ia so tatu tu ole tatu mafuta pe ia tatu programa o sauni fanga solo mai nei taimi
Whawhiwhianga ni vaingo tai au ia whiwhi foi whailo atu le foi ua o le taimi o le tatou porkalame maasani i aso lulu o le ato whewa iliai tapena ina lea e lea fionga ia lauano ati lawa o si mai loa le whafonga. Ia e mumu hoi ona whaatalofa ma whaafeilo e atu i le pa ia maurunga o le au whaafonga i nei vaenga o le aso ma lo le langi mo ma le Soifua lau le lei whaapoponga hoi le nei o le polo kalame o le atu e whewai iai ia o lava noa dātou te taltala noa ma whewhaaso a iai e nisi fu iwa ma tā upu au ngā ia ma waifu i se fisosoani mo tātou inisi o mea o lo tupu mali mai le siusi banga o lo tātou o iai New Zealand nei. Ia ai momo foi ona whaeilo atu o le whidea ana whaasolo lea whiso soani mai le tuina atu o le tātou polkalame le nei me lea. Ia, whaatalo whatu ana malo lava foi le Soifua manuia le nei aso. Talo whalau fionga lau ano ia toi whaatalo whatu foi le tātou au whafonga maasani i le nei aso lulu malo le Soifua. O le whaapoponga o le tātou polo kalame i nei fo'i vai aso. Ia oa o le so. O le aso whai ule nei o le masina se fultasi ia po o Novemba. Ia o novinga tae au Desema. Ia ma tātou anga inga i maalia tua i lava i le Kirisimasi. Ia male tausanga fau i le nātou sanga o Lumanai. Ia ai wha malo lava le wha tō hui i le manua lau wha fonga. Ia ai o le nei vai aso ma le tātou ngā ruenga le nei. Ia te lea hoi nai mea pei ona wha fonga mai iai me tupu i lau tō Soifua. Ia ma le tātou o langa i aso voi so. O loo mai tau ina, ala o lunga pēa i ma tā upu o loo a whaina ai i nisi ia ona o le tūlanga lava tau i mea o soli ngā tūla whono o le upu whapeltania fo nei o le crime. Ia o soli ngā tūla whono ia le a fo o ina mali liu nisi e pei ona tātou whaitau i ai ia ma tātou sirisila fo i whaasara launga televise ia ma newspaper ia ona o anga hoi maa mionga tangata ia fia i le ngau inga o loa o tupe ia ma whale o loa. Ia ma le o maa huai hoi o na aliri mai ia le mau e vesi o fina ngano o nisi. Ia po se vaenga to telefo i o le tunu. Ia taru wai lava ia me o sori ngā tu la whono e le ngata la o ngau inga nei tu sa oa a fi ai fa lo la iti ia ma business te tele ia ai o fa fi tau li fo nei o lo a fi ai tu pulanga te lo mo ram rates e pe o vai nga na le o ceiling ia nei le malo o lo tu le foi ia mai se foi
o le mtanga luenga o le leo i le whaatino ina o la taupito la au i le puipuinga o le saonga le mu ia mo le soifua manuia o tātou uma. Ia o manatu la le tātou porkalame, e le le tātou whaasoa i lea vaenga, aua o le me e matautia i lau mai tau, i le nei vai aso ma te e ia sa whaia la au whaifalo loa la iti po o dairy owners. O le e mafuli ia la au whai o loa nei i tangata initia. E pea o nau tau sila i hai. Atun fo i einisi tangata e ese mai ai o le to o tele lama ia o initia e ona whaloloa nei. Ia mai au tele ilo ia i sau sila ma sau whaafonga. Ia ale mea e matautia i lau a whalongolongo. O le taun lena sa waisi ia meo o te te nei. Ia ma whaari ai manatu o tangata nei. A fo ile upu whaapeltania, fo ile nei very demanding. Ia pe o lono winga. Ua toi titi ape o le tātou upu ho ile pe a tala noa wha Samoa. Pe u fōringa ua whaatonu mai ala u whai o loa ia le pālemia ma le mālo ile me taunu whai. Wa le whai mai. E le lava tu pe ia o tu inatu le mālo e pe o na whaalia le pālemia. Ma le mālo ile nei vai aso. E whai ei fuafuanga o porka lame ho ile nei e wheso sonia i mō lātou. E iai le whaaputunga tupe le ua whaavai le mālo e tau o le Crime Prevention Fund. E wheso soania i la le whaata ita inga o lo o fia i le fuafuanga le nei le whaatawina o meo e tau whaapeltania o mō hoi o whana hoi nei whaonga ai le asu po o le gas. E whaapipi i tono whare o loa. A o ina o mi whaonga o na asu lola le male i loa i se mea. O le fog cannons le whaapeltania. E ele ngata le nā o lo o iai mai ngā tūpei o tu ina atu i pūlenga o ai manuu po councils. E whaatino ai ala tau Paul Kalame ia mo le saonga le mu, mo le puipuinga, o le adiri mai o i tu a inga o sori ngā tu la fono la nei pe o na tātou mōli mawina, o le ngau ia o whale o loa, o le ngau ia o tupe, o le whaaleanga o mea tau tino isi, ma ave, whaamalos ia o noa ma se whaatangana. E ai pe o lau mai tau ia i pe o na uta ua solo te te nei sa whaali mai le TV, ia ma tātou whai tau fo ia i newspaper, marunga o penga o whasota inga. Whai a si matautia, ia ka ilo iai, a tonu tofu a hui tātou ma le langona i nei mea ai pe o le mele maani e lau whaalong, o le whaupunga tangata ia na lafo mai, enough is enough. Ia fōringa e pei o le marole sa whaupungai e una i tangata nei e ta lepe whale o loa, e pei i lo ule vai vainga, e tofu hata tau ma le langona e nei ma ta upu. Ia o leisi tūlanga, ia o le ele i whai atu asisi po le malo, e a mea lao e whaingi o kou whalolo. Te awa tātou tal noa i le o onga o nei mea. Ia a e msalo ona o le palo tal tau sanga fōu. Ia tonu stasiale vaianga o tūlanga e tau ona tātou mana tua i mea hape nei. Awa ele pose lilo i le sila fia hui ma le whaafonga mai i o le lua ne ao lea mea tuwai le malo. Ia ai e peia ona silofia ia o hanga ia o taimi whaape nei o lea ua tolu ia no fo inga ale leiba ia talu na tule mai ia Jacinda Ardern a vema te tai ia mai o no inga e peia ona masani ai i porkiki mo whai o malo i tono New Zealand se a maua se whaafaa a se whainga malo stasi i pia anu tātou i loa te rui nei Helen Clark e tolu hoi tui titi a whaa ia e bena
E pe uma le tolu I po le iwa tau sanga. Ia o tātou uma pe wa pe hiwa lava nga. Se sui mai fo I seisi te inga ma seisi pulenga. Ia po la se tu langa tātou te mawai ia ni swinga. Ia pe o se vaenga tā ua na e langona e fola atu pe hoi ma whaelo atu mō whaafonga mai. Fia whaari mo Ieiso whina ngalo ia lo awa noa le tātou leina māsani tolu walu lima lua o whatasi. Ia e le ngata la I mta upu ia wha sori tu la fono ia ma upu whai o malo. Ia ai mai tau ina fōi I wha mau maunga o le nei vai aso. Ele o file mua ia pele o iai se tulanga whapea o le a uma ia le whaamai COVID te tonu o New Zealand. Ia pei tā ua le a mātou whaamanatu atu. E awane I ngalo le mamarua lau whaafonga ma le tātou tunu o lea lava tau te soifua ma tātou wola whaatasi ma le whaamai. Orono inga. Ia e mo mia le whaai tete. Ia ma le whaia o tūlanga uma e mauti no ai. Saonga le mua o le tangata ia ma lona a inga. Le lona loto I whale. Whaia mo mia le whaia o le talipuni o le fonga. E pe aru le pasi. Ia pe whaia o le whaatau. Ia po le aru fo I le lotu. Po le whelawa. O le ae mo mia pe aru le whalma. Ia te asiasi ai. Po se chemist. Po se whalidalo vai. Ia ma se GP, mo mia tātou e whai le mask. Whamaunga ia mai le aso nafi. Ana nafi lawa ia le aso lua sifuru iwa o Novema. E ono afe le leila a whai o mai fau na whamau I nai ilmu tā ngā luenga. E mai ua whaalia. O se awha I ngā o pito mau o lunga lea taru na uma le tau maruru. I se aso stasi. Mantua hoi, e leo toi au maia I aso taitasi ni ripoti e tusa o le wha mai. Talung nei ono talai sa ma tapu sa tātou whenga ia I lua tusanga. O leo o tai vai aso. Mai lea songa fua I lea sa. Ia ona tu mai ei lea songa fua. Le masania na matu e tātou telefou. Ai tau wai le mawa e tele o le whainu mela leo lea so lua nafi lea ua wha I loa mai ei whalau I tele. Mo le sil fia. E ono afe le lei aia le lea whae o mai fau na wha mauina I tono New Zealand I lea so anafi. Ia ale a tātou te silu fia. E masalo le ono afe le nā le na whai test. Ai leisi se furu fia afe. E leo whai ni test. So e leo I loa la. Pe o lea tonu a le ata o lea whae o ngase fau o le COVID-19. O le mea matautia, ona, o le to'atele o tangata nei a fia I le whainu mele nei le ono afe o nafi. O tangata ua uma, ona a fia mua I le COVID. Nuinga la, le o sauru whaalua ma le whaatoro. Le fwoi ele o mapu lava le tuina mai pea o whautuanga, ma la pata inga mai fo mai whaapitoa o meo ngase pisi. O leo wa sau ia le vaenga lona tolu o le mea e tau ua whaaparangi o le variant 3 o le third wave o le Omicron. Ia, ai, e nā ona o le mātou tiute o le whaailoa atu pea. Awana I tātou fiu tātou te whaalongo ma tala noa I le wha mai. E awa a sila ia I le vai aso lena tēnei. E lima se furu ma le valu lea whaio ena maali liwai. So o lanu inga, o loo alu pea lava, e le se mea ua iese wha alinga wha pea a mea la ua uma. Sa o le ua uma ua toi talai sa ma tapu sa iai ala malo a wale pui puinga. Ia ona o le fina u vale a fo o le totele hoi mai ua a whaina pis nisi ma ia ai le manatu I loutou soifua, malu tātou soifua malolo ina fantasi. Ia ai o le alava le mea tātou te o ia ai le leia le sila fia pea o le tulanga ia mātou te amantu ai whautuanga e leia tātou tā pena pea ma tau tua nā
Awa, e mai se ala au mātua o le aesi le fia, e lei se fua la au wha apitoa, e wha pe tonga fiti ai le wha mai. E pa wale mea tā ua, o le nofo i le fale, wha ai tete, ia, tātou i mātua, ia o le fua la au o le paracetamol le au mai, e te so soani tele, ia msalo, e tusa ma le meo le Panadol, ia ai, o le wha ai tete o le whewai, ia ma le so ona pe a whai ua fia, ia le lei a le malo lo le lei le fale. E pe o nai, o tā upu nā ana, ia se wāng nā, ia sisi ma tā upu, o lo e fia sau noa mai ai ana, ia ai whape nā hoi tātou por kalame, a whape ia sisi ma tā upu e se mai ai, i le malo lau whaafonga ia, e ta lia ma le fia, ia pe a e wala o mai le tātou leina le nā, o le tolu waru lima, lua o whatasi, ia ai se iwa vai foe. Samoa lo ua tunu o te peserei ma whaamatala. Soifua lo ufale talimano e le aisa na pana. Awhai o fua le ila o Samoa. Le Soifua ho tau tai lea mano fua ana. E tausi o e mei o se tupu o tele, patu fua o se tala. Le Soifua walau iloa o e ile alona atoa. I o polo kalama mo tulisi pai mai Samoa. Lea oa o ina o tumanga wha Samoa. Le olanga i te tonu o se nuku ia i loa. Te ua wha amalo Soifua a e la i loa. Fia wa ai a fio a mero i sarafai. I lo unuku o la lo malawa o ina o te iagi. Le siri i le tofa wa a siri piti moherani. So o se vaenga e te fia mawai o se taari. Le Soifua lo ufale talimalo ua numero tasi. O ana wha fia nga wha Samo ma matalasi. Lau fofonga fia lana stafali i matama i tai. Ai o se mea fia mara o mia. Te siri mono i satu tia tia. Le ai se popole i la uno foanga e maluku i puia. Ia, o loo tātou iei pē le nei vaenga o le polokalame, o le ato e whewha ia ai le si whongo le lo mua. O le si vaenga pē o na mai ta wina i ma ta upu i o sori ngā tula whono i New Zealand le nei taimi, le ua whailo mai nai swinga, ua whaia e le mtanga luenga leo, i la la tau fo i au nanga. Le ngata ina ua wha malo sia,
ia le au whai ngā luenga i le tulanga o le turi loa o tangata ia e mauti noa e leo e a fia tele i tu ainga o soli ngā tu la whono nei le tono le tunuu ia ai o whape fo i ona ia le fuafuanga e whaato o tele ia leo e tiute sava vali le tonu o meo shopping malls ia po no fuanga ia i wharo loa mo whaataunga e a fia i la me tātou i Lower Hutt e pei ona mai tau watu i swinga nei ona o lo i eile ngā ngalu mta ngā luenga e wawe ona tāo fia i le tuputulanga te lavou mai la fia pea ia soli ngā tula whono e pei ona whai tio ainisi a maise lau whai loa ma lau whai pisnisi e pei o se tūlanga le leile i le mai tau a ia e tātou tāu sia a foi ia whapea ona au ngā ia fuafuanga awa ia leo to tele i le mea tūmtumu ai ia lau whaatau a tonu o se whaamawhanawhana lea mo lau whai pisinisi ia mai o se tūlanga fo i ono mawhai ona pui ai ia le ari mai o ni ngau inga o ni oloa ia manisi i tūlanga ia manisi soli tu la fono i le tonu o no fuanga whaitele nei e pei o le maita watu lana iai e le ngata hoi la i le tūlanga leo o tiute leo i vaenga e whaingo fie o no sa fo ia maa whaina i le tūpulanga te lo vau i whaafita auli nei ia le fo i whaita watu i sesito fuafuanga i le tūlanga leo i suinga i ta vale fo nei a ta fia to leo i se poloka i po lea ai le tu o le sa ia i le swinga mai le luata sanga de luai e a le nei a fa le fia tu le ta vale ia ona ua le tu lia tu oi pe alui o wale to e ia i le nga yo inga na sa ia i ona o le telefo il mau fa ala lave o mai di wainis ta fia to le tu ia pe solo al ta vale ia sa masani ona tuli ta vale leo ia ai pe ia on tanto sil fia fo i ma mori mawina lave verni ta vale ma mari li wainis ia to telefo ia lo fa na o Samoa na uma ile Soifua i mela leo o le tuli ma leo wale tu ia ona la ver leo la tu ta vale ia ma mari li wai ia leo faali mai o le o to ia le fuafuanga a leo e to e fetu na iai ia le na fo i whainga whaavai ia ona ia se o le fia pui nga lava o le Soifua saonga le mu o tangata uma ia mai a tonu o nisi ia o vaenga e tau ona si le fia uma e le mamalu o le tatu tunu ia wala wale saonga le mu o le tangata ia malona ainga pei ona ta o so ho il nei pol kalame ia pei o le tiu te whaia lea o leo ia panga leo nei vai taimi ma whaafita uli ia o tupu maali ni mai ia o te lea ona ave ia ile whaasea ma le whai tio a tangata ia ona whapea e le o lava le whaatino ina o le ngā ruenga ua ola foi i le malo lo tu nei le foi o ave i le fa punga foi le nei e fa pea e le malo si le malo e fa tino le tu lafon o le fa peltania e week a o mai loa i me tau soringa tu lafono ia le mai tau ina e vai ia pele o malo si ia le una ia le whainga malo i le whaatino ina leo le tulafono pei ona iai. Ia nisi fo i leo wha pe mai o lantou manatu. E vai lava le tulafono e te tau ona wha malosi. Ia o mea uma ia. E a fia ai i tātou uma lava. Ia ai o le whaafsili. Ia whaafeo na whais tātou manatu ia tulanga. Ia pe ia na mātou pisa so atu se itu lou i le nei Paul Kalame manisi o tātou Paul Kalame le tutua si fonga le lo mua. E whaonga o tātou aia tau pa o i taimi e fili ai to finga
o tangata e whaia whaai unga a whiai tātou uma. O le whilinga a mata lava ia sa tātou whenga ia i whainga pālota ia whaai tu malo, whaapito nu. Ia, ona so o tuai le whaaso solo atu i whilinga po le pālota ina o sui o le pālemene ma tūlanga whapea. Aua, o i lātou tonu na e whono, ia ma wheilo ai, ma whaia whaai unga, ia ona whapea leo na tātou soifua maola i lalo le nātu la whono i le pito nuu ma le ai, ia ua alala ma nopia i ai. O lea ua o mai tau atu fo i le so, ana o le whaaringa mai le pule nuu o le ai lenei o Porirua, ia Anita Baker, e whapea o tai au, le wha moe o le apa lota ai ia lana au whono po le City Council o Porirua. I le mata upu fo i lenei le sa ta ua fo i lesi tātou Paul Kalame talu ai. O le pa lota o le sefuru ono tau sanga. O le la pei fo linga mai o le mua ona se e atu le pulenga o Porirua. E sila to ama whaiasa na whaiunga. Pe o se mea le lei le pa lota o le sefuru ono tau sanga. Pe le ai. Tai au la le pe ona maua i le so. I se saunonga mai le pule nuu ia Anita Baker. Le o le a vota i le council o Porirua i le mata upu le nei. Ia mai po le ale tūlanga iai. Ia e tā ua lo tātou sila fia. Au ai hoi o lau whaalongo i le saunonga le pule nuu. E motu alango lango ina lava e Anita Baker. Le ave o le avanoa e pālota ai whanau la iti ua sefuru ono tau sanga le mātua. Ia ma whaasolo mai ai. Ia atonu o se mea lei. Ia ai ese umapo i o tātou tāofi mo tātou manatu i lenei ma tāupu. Tai au la pe ona au tāua. Ia tālo sia o le a whape nei tai au. Ia pe o i le awa uli ma le fiafi. Ua maua mai se tala. Ia po le alme o le a fili i ai le pūlenga o le ai o Porirua e whai. I lesi a lātou pālota e so ai. Ia o ai pe o tūlanga ho i pe o na tā ua i le mta upule nei. Ia e leise mea mautu ua whaia na o le pili la ua a ta pena i le mālo e tu i nātu i le pālemene e talatala noa i ai. Ia o na whaia i leo se whaai unga po o le a tonu ale me tauna whai le anga i luma. O le wha pa ui fo i le se fulu wāru anga i le se fulu ono o le tausanga e anga waa ai, tama ma le teine pālota i le tonu o New Zealand. Le fo isa iei le lafonga mai le pālemia, a tonu pe e whiololo, pe a amata i le pālota, po whai ngā pālota ia wha ai tū mālo, wha alota i whale, local elections, e pālota ai le sifuru ono, ai lea o fi ai i le pālota ina o tauhi whai pule. Ia ai, o le altu langa le aiai, ia tālu sia o le a oatu iai, ua tātou tau whai manino umo iai, ia wa malama le lei le me tau ona o iai, ia pe a whai o le a tala mai, ai pe o tātou aia i nei le ai o Porirua, ia le a mua i malai hoi Anita Baker malana pūlenga, i le tala noina, ma le whai o sa lātou whai unga, i le talia, ma le talia o le sifurono, i le lātou whono i laso a tai hao. E pe o tūlanga nā ana i le mai tau atu. Ma lo la wafionga la wano mana ia te minta upule wai whaso ai. Ia wa foi o le tasile o tamta upule wai aso le o tea. Foi sa la ngai, foi fina ngalo ia na whaso mai. Foi nisi o la tunu ia. Te le lava nisi e pe te e ai minta upule ai le palota le o alon whanau tais fulu ono tausanga. Ai la wano le vai taimi le sa whai ai ia Samoa ai male tuangane a Mari i le kolisi le aviad. O le isi la fesili le tuangane a Mari tupulanga talavou. Po le asa la tau manatu, po le asa la tau manatu. Langona i le mta upulea. O le tele o anong whanau sa la tau te i le manana o e pālota sfuru ono o la tau taltonunga e la tau tele i longa ana mana malama umai i mea tau polisi ma vaenga e tau auna whai unga. Ia e mawa e foia ia mawhau whaunga alon whanau
Ia ai mana ia nai whaatanu ina wha mui ngai le so. Ia, ole a tātou lo tonu po le ale winga, a lau whaalongo e le saunanga al pulu nuu nei il tae au. Ole ala apalota ia le council of Porirua i le talia ma le talia. Ole no inga lai fōlinga mai a te au taluai olo o iai le whina ngalo le tamaita i pulu nuu o se mea le lei. Ia, ole a tātou te le mai rola le tūlanga o le a iai. Ia e moni le lei o le tūlanga e. Ia ese fo ia manatu o alo ma whanau lantou. Ia e pei o le fo isa adi mai il tātou por kalame te ruai. E tā ua te le fo i whina ngalo isi mātua. Ia o lea o tātou mo le mawina a ua tama mai i le whanau. O isi furu ono, whai a fo isi si sawa ma le vave o le tūlanga o le sila fia ua iai. Whatusa inisi fo i o tātou mātua. Ia e pei e a hoi o le tātou ana, la ngona i a hoi lea whatātou Samoa. Ia pei o le suru ono pei le i matua le lei, e le maho whau. Ia e pangalea o le soifuanga i nei tunu, ia e da tau ana vave o na malama ia le tawa ma le teine le tūlanga o le soifuanga ia a o whenga iei ma le mau whawhita huri lawa e peia o na tātou sila fia. Ia ai pei o nisi nā o nai taupu, ia ai o le e awano le tātou leina leile le wala o mai matuwha mai hoi sau whina ngāro. Pe au e whaafonga mai i le nei whaamoponga o le tātou poro kalame le so, ia o le ato e whiwha iai. Ia e whitu wha iai ma tātou whiwha so ai i ni mata upu ia whiai luto Soifua ma le tātou wolanga i aso te tasi. Ia e leo na si tasi na musika, Ana? Siwa ameo chala ile lalunani watu mama lanula apa masio sami elanu tiwata osia wanganu ole faalo alo te alo faiso setangata Samoa lea tu alo tampa bai. Tamata ue le tua tane fai mai oleu fai puleu sala fai soia le fa fifi le mu fai ni talo sana ile mala ua tupu ai aua la vale fatala tu na e fa noa ile mala wai Samoa e a fia pongai mai lo o mea whaatofo Sawai I ole ato o alata ona Samoa Samoa
te pepe le a fila wa mo mai le light te mata ue le tua tane fai mai o le upu fai pule o sala fai soia le fa file mu fai ni talo sanga ile mala ua tupu ai aua la vale fatala tu na o fa noa ile mala wai Samoa e a plie pongai mai lo o me a fato fotofo salvai i ole ato o ua la taona sawa mo Samoa lo tomalo ia o tātou iai pēr nei wha apoponga o le ato e whewha i ai o le polkalame whewha sohai ia ma tala no ai o le sa o ta ua ia le swinga o le whainga wha mai leo e le mta upu le winga i le tulina o ta vale fo nei e le tutu pe a ta hofi poloka leo o le ua ia le wha iunga le komisina ma le mtanga luenga o le ato e amata o na a le tul ta vale o le atu di pe leo se yo ina maua Salo le mana tua po le so ele te ruai na mali wai se ia se a hoi se leo na so a se ta avale na le enga ruai ele leo e fa ta tia mo me mai ho spikes i lungo le tele ia no tu alta avale le tu wai so ia salo atono stasi na ma fo anga ia mai ona o le tele fo i o le mau faa lave ia e le mau ai ta vale ia sol tu la fono ia atonu pe o lesi fo na faa o poponga il nei faa vita uli le wa la ona sui la le policy o le o le ato e fai ai pe sa le sa o ta o na ma fu fo i ona tu ona o le to tele we na mali li wai so la mai ta vale le o la ina fai tu unga ia wa le upu fa ingo fia le mala mai tanto ale tul da vale ai tu le ia on pe la o tuli pe la ta tu mo le ia ona lave ve ai la le da vale ia e so la ia ma mali li wai tangata o te mantua o kilani i se fa la po le lua ile tolu tau sanga tu luai to fa le tangata na mali li wai o alo samo ta mai ti an so la le taval la ve ia o se mea ma tau tia ia le voi la sa ma no ia le sa tu e le toi foi ia e pagale o le pe on o tawa ia pe o ta voi foi o le tele le o le mau fa alve la ve mal mau fa fi ta uli o hali di mai ta no tu ia le foi o fa pe o le a to fa wow ia no winga la ato me mo se fa o poponga e pe o le taimi o porka lame le fionga ia su ile tula fono ia mo le fa fonga mai le maro le no ia pe o nai me fo ia le vai aso le o fa i lo mai e relate uma mama fua ia ona tu langa o le mau fa fita uri lava so dinga tu la fono pe ona tato moli mau ina le nei taimi tono le no Malo la wano ai pe le waste va online. Le ona fa talo fa tu ile tato malo i lungo le leina malo le Soifua manuia. O toe sola te to auto e tam fai mai. Le fa ina au po pole le la ma pe le taimi. Ia pe o tu langa na la so langona ye ana o se mele le to fai o le fuanga le leo pe le ai. O le mana ia ia vaenga le la wanona ile o simta mo fo ile o mali wa se li manon malo ai se i ta watu ta vala au le wailunga laina la wano fa ta lo fatu ta lo fa malo le Soifua manuia Alo Soifua la wanga ma Soifua manuia le toa oi karo fai ia malo lo a mai nei ta fo Lai no ma lo ko kinga ko ko sa mo Talo vai ia sau no ia toa. Foi mai ko kalame. Ole a foi ngai. Ole mele ke pia pa de so ka o pi ole vai ngale
I wha ngau le wha pea fo ngale. Pe wha wau pele le kuri. Ia. Ia, ta vale. Kuri ka vale. Ia. O le wa mai fa iunga leo o le a toi fai. O man tu le sa ta tia o rua e tau sanga dalu ona ta ofi sa se leo ona toi alu tuli. Ia se ta vale sola ese ma se poloka pe an ta ofi atu. Ngai ere vai kai minga a foi nga la penga wenga maku foi. Nga fa pe mai leo. Ngai ere vai kai mi. Kai mai. Ola mo mia la ko se pessoa soangi ia. Ola tau fai mai le ia sa ma community uma I pongo pau kua ia. Onga wa la ko kau pungale wa I kupulanga. Ia. Kupulanga wa le mafainga poinga ku mai la lo le circula pongo kupulanga ia. Ia ngo faila ia ele se me ia poinga le e fainka o power mea forngale o peal me o le papel sai puanga e pelango mai le public mala ko markula fongo ele mfai poinga o akongo le manko mai lawango le fai ko fa e me sai fa ngau so te mea mo mbia le lei ya fo ile lango sua ka ko or public. Ngo fai me ya ele finca ya Samoa pe mai se la ko foi kartanga ya e pessoa soang ya kwa ya ile wala la ke manga o e fo ngale e fai se komiki mangi ma pera me ngo fa go ka wa e fai ni leo ya ngi po era le sa babadi wale sa fai le sa fai ai sa soang lo lo inga ai mai sa ka ko pulanga nga o lo inga o le nga ia nga lenga ia ngai foi ngai makai ma se uma kuanga o lo inga la sa ia ko desa painga lo ngai le po pe sa bali e leo ka ulanga awa pe se ka ulanga ia moni ai ke foi wa pa sele muku a ko le punga ku sa ia ke au pa sele buku a po ile painga le nga o le ngā kūlanga le leita pai, ia. O ke mawhau whau poi au kako pikola au kako mākua. E wai, e le whapea la whanga le e kupu ngei mea. E whai mai au, e leo whai hor kako pikola au. Ia. E longo o whangau e whaku poi. Le la whai sawa lau kala ia whapai ngō pie. Au whai ngei le pie se le mamalo la kua. Inge ai kakawang ka ko kalangoi upu sao inga ia pessoa soang yai awan manguia man sao ngale buo o ka ko panga ku pulanga ai longo fia ka mai ki le ku pulanga le faya pele a mio valea le o le o ka lepe fale ma o lima kango vale fa fai mea valea nga isia inga o pa nga le fai mai lo kaupi ele o le onga fa kung folau e makua ia ele o le inga ele sa kala wa o ke fua foi o mala panga wa anga fa pe ali mai anga ko lo panga o kama au ke fa pe kai ile kua onga o kiuke wa ile panga o kama re ku le malo a fa pe ala ongi criminal o ke fa ku la wa e si malo langi ele la karta kaya kwa pue marka mai ki mo war kai le par pui ele la pa penga la wa mi mo la winga okay le mga ho ngale ele fa la fiso fa le ko le o ke pia ai se mak fa le ko o ke pia fa ko mai le ku fa ko mai ainga o au sa lo la ia la wanga fa penga la winga e mo ai lo peso astuangi mai e po ka so le lo ngaka e mo ai o mga ia mau e o mangaku mai le ai la lo ngaka I lo le mele o ke le e wa iska ke ele e muse fa ku nga ora fanga o nga lai fia mama mai mosu ai ma kai o le langa ngei ele ai muska ka sa nga le ku sa o la ka sa ai aka ko fe so ya e fa con le me e fa le con o nga le lo la ia wa o ke pia fa pe mai se le ko e me fa le con wa o le ama o ke pia fa o ke aka fa se sa o se
le lo lo va pe kai ya vuel pa yuso mal pa ko ping o mele le ku por fale con ele fer ka ko kiuke ele ka ke le o ngalu lu fa ka si fo wa ke fa ya ko la ngalo ke mo li ma wo le ba ngop ka bale o kal mo le ko mik sa mo le fa ngola kwa bidi ma le le text ke mik sa mo o ke ya ke ko le ska mik mo wo ka pe ko ya ngalo la alu la ko ale o ma fa au ka mik o ke ale mo abe o mele ma la ngalo la ko wa nga ku wa le ka bidi mai le soya awal yang pengen kau kalah. Kalau kau make sama le, o soal o alofa, o kau make sama, pero o menga le o kau make sama. Ai, o lau kal sangai le ngang fa mau lalu lu mo sama. Kau kau kiu, kau kingal lu umai la si sesa. Kau umai o kau fale, kau umai ho kau wai bai. Ai kau fe kufa. Aku ngola alofa mai la wale aku ai pe so angi bai. Ile mangui o kau sa. Ya, loa. Tai voi, tai va. Alor fa como ia manguia pe lu fai balo filima. Ya, sei po mai manguia. Ia ho ilaso. Ia moni livo ia ftele ngal toa ana awabe. Sa ta o il dato por kalami staimi. E pe ole tiu te ole mutua le va ai ole fa na. Ia wone ia afia nei tu ai ngo fa le tonu pe on dato si sila ne iai ma tātou whaitau, ma mōri mau iai, le ma tua i tele o le tūpulanga, ia lo a whaina ai, i la tau, ia ma ua oi i le tū la whono, ia talua ia mionga nei, ia ma tūlanga pei ona talaroina le tātou Paul Kalame, i meo soli ngā tū la whono, ia la lela, o le ho ipe ona au ta ua ia le vaenga lea o toe review ai le policy ia le leo ia ona o mea lava ua ali ma tupu mai ia ai maana ia le maani le tulanga le na sao no ia le toi meo o leo leo e sa ia le sa le Paul Kalame le sa ta ua o le community policing ngā lue whaatasi ai le official leo ia male manu o le community po whala po tonga i nuu te tasi. Ia ai pangale nui po masalo po o le ai fo o se le ni no wha muta ai. Ai pe o le swinga le pe ona wha i lo mai. E le o le community la le o le wha to tele e tiute. Ai o leo lava. O li imta mai ta i leo. Le o le au mai e ngāru lue ai i meo shopping malls, e na ia mawhai on na sila fia le tunu o loo iai leo i taimi uma. Ia ai o le nganga. Ia tau fo ia ai le ali di mai o i tu ai ngā whaafita uli nei tonu o whale loa, ia mano whaanga i whaiei whaataunga, mano whaanga tumu. Ia malatulanga o le saonga le mūlau tele. Ia tātou tātou sia o le ao ngā. Ia ai ole tulanga ia i le whaawa wina o le mta upu le pei o na la ngā mai le whina ngalo le toa. Ia au te tali tonu, o se mea e mwhaina tātou, mwhaina tātou tālu sanga ina le council, e fe soni mai i se community force whapea. E toi whai, ia o le council la a ngai i le malo, ia e o mo i se whai ngā tupe wha tino ai. Ia o mea umai ia e tau ona tātou whaia, ia o le tātou sao na ia i le puipuinga, o le saonga le mū, ia manuia lau tele o tātou uma. Ai lewa pēr e nā o le tātou lewhia fia, ia mo tātou whaitio, ia mo tātou polea, ai nofo e leise me whaia. Ia, e le ai lase, se manuia le leie maua e tātou. Ai le tau ona whailoa tātou langona, e awala i ngā yo i ngai whai. O ngā yo i ngā la mua lava. Ia, o le pitonu o lo tātou no nofo ai, e awala tai le tātou leo i le pūlenga, i le pūlenu umbalana au fono. Mele e lai ona tā ua, ia le taimi whai ei pālota nei le tātou ona tātou iloa. Po ai le sui le alu. O ilo nei ngoa a le al me mana o ai. Ia, o tūlanga whapea wala, a o i me whapea, o i nai awala atu ai le tātou tātou sanga, ia ma le tātou leo i tūlanga o me whai. Lau whiunga lau wano,
Pe al tavala muni le o sau fa talo fatu ai. Oi, ia talofa lava wala aulunga leina malo so Soifua manuia. Talofa. Ia tavo i lau. To fala wano va pelo soa. Alo lava le. Alo Soifua. Tu le tai au warta tu. Tau tu ino le tunu. Fa talofa foi le malo Samoa. Lo fa fon mai nei. Tu la. Io o e lua na io. Tamai manatu e fia fa soat. Sa no ia le mo lo wa no. Ia ole kusa tia tu la awa e mo atu ale o lo sauno. E winga i fa lo la tia po te ia. E wi fa la pele na tupu. Mai sa ole le lo sauno ngai i tu langa le a fa yo o le mana o fa sa business. O lo tiu te mala unta fa yo. Ia o mautino. O ia uma mea mo le saunga le mo o le fai o le business. Moni. I tangata fai ngā luenga, i o tangata e o mai whātau na tūlanga whapena. E mo i lawa e whanau noa i le mea utupu i le o pe o mafua i le tele le nei o le whiawea i o tala mwhasalunga. I a ale me mauti noa, o le vona tilo i no Facebook. Sa ta tau lava na uane i alu le i le tuli loa tangata. Mo ile le o wa le mena Maria la sa no nga ona le o fa la wo itele ba i fa pe o le fa la vena tupu ele o to no le fa lo a le tangata le na lu tu li lo le nga o i si tu lo pe la na le na tupu e fa la vela fa lo ma le mena la vea ia ia lo fa mai fa pu fa mai lo tu li no le manu ile cash register e si li atu le cash register na ilo no mo ile le ia o le tu voi la le ta tele o mamara matele ai I tu pene ua whaanganga le malo e so soani e masial mo le asu le whaonga I to mo le whale oroa wa tatu tilo ia I whae ma whau malutu e le ia sona e se senga ma le tangata foi me pio tatu mana o mie whatau sa tangale le lafla tselengi ta talu ia whatau a tong o le tūlanga tonu ale nā te tauna ele se mea ole atu tongi ele e tangata whai la fonga hoi lele whapea ole tupe nau te whaonga ana ele toi tongi mai I lo uale nā langon nai sa ole leilo fina ngalo moi ele pei ele o whetau I le tele o pea tato mawhau ia ele loto ai a whai o toi tongi ia e la te mea o ia e ole si tu ana fa pele o moa I polo fiti a fale o rola I tine po terisi I nga ruenga ne I rato o levan tapu ni puti ele ai o rina ora e mau al fataita inga o sikaleti ele o tangata sikaleti o no o tangata o meo fai e langan tangata awa foi lena pasi ele national male maoli party po o fia tausanga taluai o le asi ia tausanga uma ia anua mole tau ma fai voi lele e tu ngai lalo pe tau fi tangata ulaula tulaula mo ilele ia tau tele o ilo foi pe fia ni ala tau sele ni mo io le situ ai alu supermarket a fai ola na fai e pa u vo supermarket pe pa ke kai kala I vai e au fai ngalu au va tau olo te ringi malato kolori foi lele o kumu a koi ai sa ule te o fa kau de makala na eu ia po inu ta itala peo le tuna ai peo la se lau tala ai pe I lo wana langon e le tatau ona whano roanga o la mea tangata maua le ola ai le tatau ona whaonga le tupe ale al tangata whai la fonga o le tiu te ale na tangata whai business e tatau ona ia sa o le leilu whina ngano malo o le si tu o tele I maua atu pena maua e lua amatanga lua pokalame sa o matamata I news ana po ia le ana fasa o ile fasa longa e winga ile komisina foi ne tangata matua ia I fa pe o faisi o yo tangata matua o le tula le te fi tulilo ona lo fai mai le tula national o le ala tau si ina le tau sanga o tangata ni taia mai le ngaluenga I le ono fitu mai le ono lima I le ono fitu a la fa mai le komisina o tangata matua ele te tau o le a fia te le tangata Pasifika tangata Maori ma le tu o tamaita
o le fai mai le taitai o le national. O le mea te tau le nai te tau na fai. E whawhewhea ona mea te tau o le mea sa o te tau na fai, pe a fia ile kuata o tangata, po tasi vai tolu o tangata o le mamaru o le atunu. O maua mai le a. Ia. Le ai lau te le i mawal le newsletter na po, ai le na mana ia lau saunang, sauno ai. Io, na mau sau na po fa mai o fatau tala mai, tai tala o le National Party election, fa mai a tu me malo le asi ile tongi o ile tau sanga o tangata ili tae me le ngaluenga mai le ono lima i le ono fitu. Ia pe o le talana mai le komisina tangata matua. I le te taulanga ia fiete le aio tatou tangata. Ngat Pasifika ma tangata Maori ma le tu pauta mai tae. Ia pe ona i ngai manatu na hoi awa. E pe ia sila fia lau to fala wano. E pe o tatou tangata e lati atu a tele a e o le ono lima. A pe ia e lita e uma mga luenga ele i o le ono lima. Tūlanga whapena o mai o le tino ma tūlanga whapena. Ia a whapena ila e si i le ono fitu. Ia o la matau tia se si tūlanga e o ia i o tatou tangata Pasifika. Ia pe o nai manatu na e fietu atu i lumori. Te tatu atu no umori nei taimi a e manuia lavanga luenga o toi ole. O nei aso malo lava le tautua. Pasta i tele lava fo i le sauno mai. Tai mo la avanoa. Ia a e whapena no whai manuia fo i nei aso i whi au whenga iai. No whantu. Ia, tai lava. Ia, Soifua ia. Ia, tā ua ia le vaenga i pi o na sauno iai le te mai pi o na whaafonga mai. O tūlanga mōni ana o nei mea pi o na tātou mōri mawina. Sa o le lei le sauno ngai le tūlanga. Lei se mea o le ātu tongi ai fua tātou umai ia masini nei mō whanoloa ia i lalo le polkalame o le malo. A sa tau ona talia. O iai se fuafuanga le malo e so ni atu i ala tau. Ai mantua o pisi nisi. Ele o se mea fai tele ho ele nei mō tātou. O le manuia o le fai o loa ia malana a pisi nisi. Ai ale e pangale e mana o nei tangata e watu isi so ni le malo. Ia pe o me umai e iai tu la fono e tu la fono e mo le fa vaino se business pe ona tātou silo fia. E tau ona fa malia ina o lei talia ia se le sene business ia ma se fa tangana fa tu la fono e fa iai. Ia ai ona o le tātou taimi ua manatu ai ana ia ua le manatu o le afa pa mo i fo ia le nei fo i fa awoponga o le tātou ngā ruenga i le nei fo i aso por kalame le nei o le ato e whewa i ai fa aftei te le atu fo ia i la ua sa mawala wanoa e fa soa mai ai ia pe o na fa fonga mai pa ia le tātou tunu umala u fa fonga ia ai tālu sia ia mawa se iau ngā so nian fo i lo tāpo inga malau fa fonga mai il nei fa apoponga o le ato e whewa iai e il fa moe. Ia, toi mau hoi se wha apoponga le teimi la wala ni tasi il nā vai aso ai ona o le tātu teimi umaia mātu whapea tuai le nganga whaalalo ia tau ina manuia to e ngā le aso ia manuia fo i le tāpo inga al mamalo seo tātu tunu wha Soifua ia.
toi whaamalo atu ia le fwoi wo o mai fo il taimi o le tatou porkalame whaaleanganga o le mōli o le ava ia tapinaina. Se tasile o porkalame a le sunga i le whaiwhi au toi ina, le sunga toi ina ia malaki moa i ava, mai le ekale sia whapotopotonga Kerisiano Amerika Samoa i Wainui o Mata, usi mai whafonga. Ja, me voni ne ia no fa uru mo. Ja te oi le ava male mi ngawe te tawai. A se lo ai tuai le Soifua malo tatu lio. Su ke riso ile pa ia o lau fa fonga anga Samoa. Ia fo i fa le tua ia ia le whainga ruenga. Ia ne fo ia fale malo i lau fionga ili. Kom sin sili malau masiofu, pea lau tō ofisa. Pa ia fo i o Samoa, tupu mta mali, tō fo i o tātou tulu. A tālo fatu le whaipol kalame le nei tae au malo le Soifua manuia ma le lange mama, whaafitai le tua o. Tātou mawafuli nei avanua, a tō te wheiloa ia i ala le, nei fo i ala leo ma, si u fongo lau mua, ia tātou te whaaso ai. Ia lava fu ili Soifua whaale anganga, a le au kei ta ina tātou mawhitanga nei te talo. Le li ia lo mātou te mā, o i lava o le te mā o le alofa ma le alofa e le uma. O le tupu ma le li o li. O a foi ma malu ma pa ia ma le nei la lo langi e i foa tō tutuli lau fio. Wa lau fio ana e foia le nei la lo langi a tua ma le tangata. Wa langona foi le angang whaafitai o moli atu i lau fio no le avanoa mātou toi maua nei ma seo mātou o tunu. Leo la ia e pupu msa sa. A tau nua mātou wha moe moenga ma o ngatasi fōis wha te taunga malofina ngā lolof. E o mātou teli tonu awa e whaari mai lau whanau. A whitai so se ala o lau wala au ma lau mau tā leni ma tō whinga e te wala au ma te tofi ai fōia. Au tangata, pe ona ngā lulu ai. I lau fo i lau fio te mai le ano noa i o whamanianga sa saa mai mo i mātou, pe ona mātou to fitau whao le tino le mawhau whao ma le nganga. I lau fio le, nei fo i ala leo o mātou maua e wha so ai e pe ona mātou i ai nei fo i tae au, tuksipa ia. Le nganga o lau fio. O ala ia o lau whaari mai. Sili a fo ena mātou whaafitai ina ua e whaari tino mai e ala i a keriso. Ea ua maalama lamai o mātou tangata. Tūlanga ume pe ona iei lau ngā ruenga whaamisiona i le lalolangi. Mātou talo ina ia fio mai.
ia e whaamamana mwhapa ia na mātou whaamoe moe pe o na mātou wanga atu ne ia ili whaasoa lo tunu ia mawalawa se ai o lenei aso sanga whaatuputele ina i pēro mātou ola whale nganga ia ale nāle mātou tutalo ia latu ia Yesu amen. Ia, o lea au whaitau atu le tusi whaitau o nei whaitai au. Ia, tātou te whaasoa iai. O le mātei o iwa. A lona whai upo e sfulwha. Ia, whangata mai whai upo e sfulmarifitu. Mātei o iwa. Sfulwha whai upo. Whangata mai sfulmarifitu. A whonga mai ei, i whiong pa ia al tātou tua. O no mai ei leo so o Ioane ia te ia, o whape mai. Se ale mea ua ana pupongi so o ai, i mātou malau whariseio, a o so o, e le ana pupongi i lato. O no whitalai atu leo Yesu, ia te i lato. E mawhai ea, o na whānoa noa o au mea, ale whatoa whai a wā, i o naso o iai i la tou, ma le whatoa whai a wā. Ai o mai o naso e ave sei nai, ia te i la tou o le whatoa whai a wā, ana la tou ana popongi e lea. E leise tasi e na te whonoa le mutua ofu, le ie folk awa e masai le ofu i lona fono o na atili ai lea o na masai e le utufia foi le waina fou i fangu pa utu ai a whapea o na pāpā ai lea o fangu pa na masai masaa lea o le waina e mau foi i fangu pa ai utufia le waina fou i fangu pau fou. O na whaatau saonga le mua lea. O hawhiong pa ia le tātou tua. Whaafonga fo i tātou whalongolongo ia i nei fo i tāo. Ia te ia pēlo na vi inga e whaavavau. Ia atonu e o le whaingofie fōi o na au mai se whaasoa ia mana iale au wala le masadi na whaongae au whainga luenga ngā solo mai ia o tu atu o nai fesili whaatupu ia o na tātou whaasoa i lea te mi muli fōi a watu se soa ni al whai Paul Kalame e manino altus whaitau nei foi on tātou whaitau ia ili nei foi tae au. O le tūlanga o le whasilingia o Yesu. Ia ona o le anapongi. Lea ua le whaatau nuina o so. Ia o lai anapongi a uso Ioane ma leu whaseio. Ia aramana ia o le o tali e Yesu le manatu fo i tātou te whaasoa iai wai au ngā mōru tātou wola o nai whisili e tau tuu atu mua ona o ngā ia Yesu tau whaapula ina le mā lo te mai pe ona whio mai ai al fisili mua tatia to le asa u whaasoa whaaleanganga ele tali vaenga leo le tali e Yesu le ele whai upo e sefulu lima ua e pie lua vaenga le tali o le whai upo e sefulu ma le lima ea ma whai upo e lua nae so o to e sefulu ono ma le sefulu ma le fitu au mai la sau whaasoa mua le fasili le na
O le lua. O le asau whaasoa whaaleanganga i tala tusa ia o sau noa i Yesu e winga i le te tau lea o na fono o se ofu tuai i se fas i e fou ia po se i e fou fo. Ia ma le tūlanga o le te tau o na utuina o le waina fou i le whangu pau tuai. Nā sau whaasoa i a fo i tala whaatustusa ua toe sau noa i le li na ua umalana vaenga mua o lana tali lea. Ia mara toe whasidi. Ia pea anu uwhai atu leanga o le ana pongi le mea lea, ta upu lea. An lea se wha moe mau o lunga whai ai ma whatau nui nai le tangata whātua po le tangata kersiano, lea foi tū wha le tāpo inga o le ana pongi. Ia o a tele o tātou te māma o tātou tina. Ia o lātou whātau nuina pēr lenei wha moe le lei. Ia ai mānei o foi pēr au mai se langona. Ia i lea foi tūlanga. Ia iei foi ni nai mau nisi tusi o tusi pai al nai. Ia au mai ai le whamatalaina foi ma le whatinoina o le ana pongi lea. Ia e tau wha tatala ai lau tala noa mai le vāenga muli lea. Ia anai motu ngā awha le nai tau toat. Ia tātou te wha asoa mo iei le nei foi tai au. Ia manuia alau wha asoa Samoa pele nganga o le li tātou fitu wha inga o le nei tai au. Ia le la tātou pese lea sunga lea wau e tufue. Ia whātaritali e tuin tātou wala au whaafitai. Ia, whātalo whātu le tātou walau le ua ilunga leina. Ia, mānor Soifua lau sunga i whawhengainga. Ia, whapenai ni fo. Ia, matatu sau. I tu samar siri. Ia, rei. Ua lewa vai atu ia i whaipure sufa. Ia. Lewa pia mai eiso o i o Ioane. E leo i loa la tou le la tou fesidi. Ia. Tu tale fesidi la tou ia Yesu a le i loa la tou. O Yesu e tau na pongi ia la tou. Nei. I oila la to ya pongi ya Yesu o la fe wa Yesu ma ya o le lo i le tali Yesu le fai e ma tali Yesu le fa mai ai o mai ona aso e ave sei nai ai ya te la to o fa to fa ya va ona la to ana pongi le la lo le Yesu ele se me ana pongi fo na so o le ngai ana pongi ya pongo so o ya
ora ia ngai kai mi le no inga la fe pele ia su se ia always nga poki mai lole o so o ia ya io la fasona silile e winga le alo fastai io le simta pole il faso il fono fo male ele se sta sina ti fono le ofu e pe a fono tato silfia ma silfia fo la tunga ma tato Samoa ia longo fia le fono fo male e tuai le tai pale ni le fono fo nga ile e tuai ele tai fo na stau le e tuai e fono le e fo e fono le e tuai e tawana a mai se fono e tala fe ngai male mana unga le ia ia ava peo le ia tuai tauna mai se me tuai fono ava peo fo me fo tauna mai se me fo fono e pe o le winga nale o le mele va e ti ai tamale sidi fa so e winga il fono ia wa e pe fo la o le me pe e ia fa so e fi fa e le mele a mon lo tunga ia sa no e ia le time ta o foi tawina ele tu ia na o ana pongi sa o ana pongi ama malo silo o langa te talo ele te mile ai la le metatu e malo si foi ama la inu pia mala ula ele te mile e uno ama singa o le mele tu e ese le manai o le mafuta ele tua ele ana pongi male talo mal foi tau le fionga le tua le time ya te pa ele pia le lo ngutu mal te pa le lo ngutu ele se male e mato ele ya ma se mele na o mo mo le time na o na pongi pe fa vai la lo mana tu ya i le mele e te tawala na fo le tangata le fa ia fa tau le wina la we ton e te tau na le ngana me tau na fa mama a to ata ita mai vai inga ia ma tu ina na u pe yo le pia pe yo le te pa pe yo le fa ma walunga pe o le famisa pe o le ita o me langa pena pe o le mulelua o le faitaanga o le mataitu pe o me uma ia fa mama ita el tangata lefa ona fai go fiele ona saule le wina folia a saula le wina le e saula no fole le tonu o le tangata ele ai paula le si me mana ia na ia ile mele te va vai tu ia Yesu e se le Yesu ia I love you Jesus o le mea le no fia ia Yesu lan tale fa mai ai fa tau le wina fo fa pau fo o le fa mai Yesu e mau fo i fa pau fo fa pau fo i pule mo mori mai mau fo i fa pau pe au fia ia le wina fo i le fa pau fo ona fa tau sa ngale mo ile o le mea le va ia tu ia e si le atu le manu mango Yesu le fa pau nei lo le wina le fa mai mau le fa pau longo inga e se le lo fo Yesu ya tato ola mana o Yesu ia folele ia mafaina mai le wonderful e tu tono tato pe fo i fa fo tato ia sa no e fo le o fa mo atu se fa wa fo le me fa va vel ma fo ia na uma ba ya ta pusa mal chili quanto martat ia tele la sunga tai foi eu tô ofisa male jungal fa fe ngai nga foi mol ta ma tango fil ni tai au alo fa mon mole lava lo suafa fa bon mole o malai ya lei ya praise the Lord ya tai lava malai mi folaso ya ana ye vole fa soa stuina me ona fa fonga vo e lei le nei foi taia wa pe a on silfia o meu tala fa ta otto o tato masania ile wala ye pe tau foi e sue e tau talia tui ele fesilingia o ia o ngai malana nga luenga fa misiona on tua pea no foi le tau fa pupula Yesu tu langa o le malo long tama i pe on sa no sto ina le le na sa no mai le se me le ana pongi o le Yesu sei fio fo Yesu ia alfa la vela ia pe on silfia le wa fi me su ale pongsa
pe mena le tupu e ma nei ai la le fa so mai le tau tala fa le nganga le tatu mata upu e pe ona ai le fa moi ole nei foi ta ya ai tu atu pele le avnoa ai sei tau tal noa tu na isi me ia ma fa tali tuai ya o tu sia nei e von si le fia nei e tu se la fe vunga lien nei ya o tu si le ma teo le tatu ti tele no ai mai tu si foia e vunga lia e pe o la tu vi o le e tau onga tasi lo la tu fa moe le fa maunga o le ngā ruenga whaola po le ngā ruenga wha misiona le a Yesu ma teio ma reko ma luka o ma teio la le tātou te tala noi ai fo ia wha maunga fo i peo no whai atu whai evangelia na o luka o ma reko ma luka ile talalea pivo ona o vatu i te lea ia ta ofi foi ma su engai tu langa lava foi o tu si tala o nei tu si pivo ona ia lim foi ana avesel tu spaia wai le lava foi mai le tala le ia ma teio ia foi le ta wanga e tuai le fa moe pe ona ele nei tai au o Mateo ia o se tasi le o so o Yesu na wala wina ina ia muli atu ia te ia se tangata o la fonga ngā ruenga na sa whai ngā ruenga ai na lo le maa lo roma na au mai mta upo iwa whai upo iwa se fulu fo ima le whai upo tolu ia o rana ngā luenga lea whao la fonga le pisa tau i tangia i fo ia iuteia si to ina nei o wai si le fia fo ngā luenga wha au la fonga tau whai fo si awala lea tau whai fo si a mio le tonu i tupea na i si fo tangata ole vaenga lea pe o tulanga lea ole fa mafa ma le tulanga le fa mafa mai mateo tau fa pula mai ole fa tau ai no Yesu o ia ole awa o sili e a te ele pule o na te fa li liwina il tu la fono le tua mai a o atu malo le tua na ei nisi ona o onga matango fia nai pe ole la unga i lunga le monga a mai le ta upe lima se ole fitu a lesi ana o onga nai tu sia mai ole fato nunga ole winato ona so oe to a se fulu malilua nai ta upa se fulu veo nai vaenga nale ole tu silete tau fa so tuai lon tolu fa auto nai ele fa auto fa tau le malo le lang tau po su tolu nai o mai ai ole tau vaenga fa o ana o onga winga mole a veo so a veo tangata maso na mai tau po su valu Malaysia vai ngata wana au mai tusi ole ona onga fa taule fai ungole la lolangi male o mai le malo le langi na mai le lufa lo liba ya o Yesu foi o Mesia o ia le ana folo folaina le
Ua liu tinga tangata le tua o le upu ua liu tino. Ma uia o le tangata moni. Ma le tua moni. Ele ngā ruanga fufungia ma va venga sa whaia Yesu. Ya, o ia lava o le moli mau o le tua. E o le fo te moni na e tulina fafanga tangata e to tele mwha malolo. Alo fa malolo mai. Ya, o nisina o mai ngai tala noa tual ni tusi au fa te pesta tu walau. Ja, daar best het voor wat moeilijk. Ja, atalofa tu walau le wol tatolein. Talofa malo Soifua lau le lau sunga. Ja, malo oi swafa fa bulmuri lava. O lo ngo penina. Oi, ja, malo lava penina. Soifua lau le. Fastai le pole tu le tai au ya talia tu ya le fisiri mua tu samale. Tu na mai lau sunga. Se fa so ai. O le asa whaasoa whaaleanganga tu sai mal fesili. Ia o sia whaasoa whaaleanganga iai. Le olo tani Yesu. E ma whai e ona whaanoa noa au mea whaatoa whaiaba. Ia te tātou le atua. Lal mea la tātou whaanoa noa ai. Paula mea ia te tātou. Whairu mea le whamai i Paulo. Oli le li. Fia le li. A whaiwa ia te tātou le atua. Ia o ai se toi whaasanga tau mai ia te tātou. E ta taona tātou fia ele ma whai nso e whaanoa noa se tasi pe o le whetalainga Yesu mai e ma whai e ona whaanoa noa au mea le whaatoa whaiaba ia o Yesu o le whaatoa whaiaba pe o le whetalai e le whaalinga a fio mai Yesu ia o le whaatoa whaiaba le la sau i le whaatoa no fotane ia o lana e kalesia po i tātou te ala tātou te whaanoa noa ele ma whai fo ona tātou ana pongia wa o le ia Yesu ia te tātou ia ole fesili lona lua fa mai pole asa fa asoa fa leanga il fai upule ta ole ofu ole matua ofu ai fo no ile ofu fo pole ie fo ia male fa pa tu ai tu fia ia ile wai na fo na tonwa ole fai mai le awali ia le fesili so o yo ne fa mai o stale me ana pongi so o yo o stale me wa ana pongi so o ai ma to male au fa sayo ia ta u lol fa sayo
Iai o tātou manatu, o tangata o lo ola inga luenga tu la fono. O tangata whaafia mi o atua. Ia, a ole e manino ale upo Yesu. Ele mawhai. O tau ola ele tu la fono. E te tau na pasiote tangata tuai. Tu mea le tu la fono. Ola le alofa tu. No le o tau tala tua Yesu o le alofa. Ele mawhai ona tātou ola whaatasi. Ngaluenga le whai e la tau wa ele tau wa mea tonu wina se isi o le atau ngaluenga tu la fono lo ola. Ale o tau ato Yesu. Pasiote le tangata tuai. Ia oti le tangata tuai. Ona fato ama faila ona talia e o tau le alofa tu noa. Ma le upu fau le whai atu ai. O le tala le leilea. O le wa ia te i tātou le atua. Tātou te muli mea ua whai mai a Yesu. O ia lava o le alo pele o le atua. O le ua sau. Wa awina mai e le tama. Tau mai mea le malo le langi. Tau ona tātou wola ai. Tau ona toi whafo wina i tātou. Tau ona tātou wola i le alofa tu noa. O le atua. E hala le whaatua tua ia Yesu ke riso. Ma muli ona tūlanga a au. Ia o lona tonu. Ko le ase wha moe moe. Le ase wha moe moe o ia te i tātou. O tātou le au Kiristian. Ia la yon tātou whaia pe whaatino. Ina lea meo le ana pongi. Ia whaafetai mo le fesili. E sel mana i o le fesili. Awa o leisi lea vaenga o le ola wha Kiristian o tangata na feta lai. E lea li whaola o lo manino a le matai o lima alon whai upasu ono whai upasu fitu. Mai a tea ulava ia. Ana le poloa ia su tātou te whaia. Lal mea tātou te whaia. I te a whaia le i poloa i lea li. A whai o whai mai e su a whai tu maua upu ia te autou. A autou tu mau fo ia te au. O a upo Yesu, le wa uman polo a Yesu ya te tātou, o le alofa mai a tau, tasi mai a polo a inga. Uman polo a Yesu ya tātou whaia. E o foi le si whata oto Yesu, i le mele na tule, o na so o wale mwhai, o na so o na whamalo, o le mai il mata Yesu, fitu whai polutasi. O le atali o le tamalo e mai maliu, ai to e foi mai so o le mwhai. Aluatu Yesu whamalo lo ina ua saule, le tama o le tama le atangi ya Yesu fa malo lolo Yesu fa mai on so Yesu la mena le mato le mafai na fa malo lo ma Yesu na le tatalo ma le ana pongi yo ese me fa pena ye to no la ngana ana pongi itato le fa mai Yesu ma ya ana pongi mulu o mata ona ilo tangata te fa no aisea le atua le me alilo e au mai le manuia ya se o yo se fa so atu le fa mania le atua no Soifua Yesu, amen. Ia malo lawa penina, aftai mo fasoa, manuia fol nei aso. A reil fasoa si tinalea, pe ona autou whaafonga iai. Awai, e pe iau na o talanoa. E le whaingo fiele, le tali e Yesu o tali e tangata nei me se foi ala o fasei o pe ona fasili mai atu e sa fasili a tali fasili e ala o lea e tali fa fata oto ale fa nga ina i lea o mea o soifuanga nei pivo le tele ona fata oto i le vine e fa nga e al sisi o manga ma mea o masani eri Soifua e tau wha matala i la le langi e tau wha matala i la le malo lea ole mea na le e mana i le wha soa ma le nganga fole na le watu ai le tato fisilina e se le mana i au o fole ne tali au au mai e ne hui vaenga ole tato fol kalame wai o tangata ia fisiri whapea ia o le ai pongsa o le ai tā waso monia i o le ua o mai o le wafi o mai le tua le laulangi ala ia Yesu a le anga oe o le whawhi tāuli le o le iei nei le ala hoi le o le tū fisiri whapea ia Malaysia me sili ona whingita ma le ole e la tau te leo ta lia ina le man tu foi o le o ngai tu afo me vola leo le la ina tu watu fisili nei i tau su e ma tau tofo Yesu i lana tala inga le o fai e po le ase e se foi le ata mai wala nga
O Yesuai o le atamai le anga o le atua o le ua liutilo o le alae tau mwhai e tau tali atu le mae le anga e le o talia te le o tangata ia le so se mea fōua ia nā tātou te silfia mai loa a fōu loa ia isi ngona voi le ua le ngangau mata ine le la au ai whai maari ya ole melna ole mana ia tātou whasoa ia tau wha pula mai ia nai mea ia pe ona o wat ofu tuai le tauna fono le of tuai le e fou ya pe ya on saulo pe no fe to mea o tatu masa dia o of tuai mo le of fou ya a pe la tau fisota ya o le fe mai e atilena masai ya ole ainga na fale soifua ole tau fa matalaina la le tulanga o onga male soifua fale nganga fa soa fale nganga ya ai mana ia nai fa soa na o mai e o foile o ina fo male fang pa wai ya ai ta tu da do piseda Pamana tuatu tatu numela tolu walu lima lua fatasi tolu walu lima lua o farua tolu walu lima lua o fatasi male tolu walu lima lua o farua Naftei ya fatal fatu datu walau ai suafa talo fala sunga o la vea ya lo vea sang lo mai ya taya mole fa so ni tayao ya matango fia fo ile upole tua de fa ngolo ngatu amalo fo ile sunga fa benga mole se au tau longo ni yaso ala manino le sauno ngai su ia tali atu le fisili momua o le ase fe au fa le nganga o le fe au fa le nganga le fa mamla mai Yesu so o Yohane ia mala fa se yo mtanga tale mamla ele mfenga ang pongi mai so o langa le ma ku ke mafu se longa la vole a Yesu au le lang pong ele ko ia la Yesu ka minge ya ka ku ke mi langi ka fa ka kum ka fa yo ile fa mai Yesu e fa nanga lei me se mea kako ke mawhai au kako marusi. E mawhai mea tang whapere kako ke mafuka ma Yesu. Anela walu Yesu. Anela whekako mka whaioi Kai mi kum wangi o senkuri le kako ke yengi. Mka ko whaki ngoa ni mene. Ke lopo fia senkuri wheresa mwanga le Yesu. Ame whelanga lengi pong saala o langi pong sa kako. Nanga kere uska ia kusa man mea whai ma Yesu e whai. Se ile ait whaka whai awa. Anga pongi de si ora so ko fio mai ya alfa la vela sa ye Yesu ere anga pongi la foi la wo ye Yesu ere anga pongi ya e de mala por kula ngai ka mai ai alo e pe ola fa so aku ngai va nga momua alo fa stay ole fe au fa le nganga ole o fong pa fo ma fong pa kuai
O le upo a poko solmonga e le aise mea fou lalo la. A whangau mai paulo sau whaser ka la solmonga. Alo. Me kasi ane mea fou ngau lewe a ki wiso o tangata fou ia umawai me kuai whauka u whafowinga me uma. E mo mia lan whafou o kangaka. Nanga ile ma whainga saule ngang pa ia o mea fou. O le winga fou. E masaa mai o lai. Pa ale o langa. O nisi e kuri se ronga oki kangaka. Awala vasi o loko leanga ma. Ngai mea la iki whapenga. E nisi a sau ele winga fou ia ta ua. Ai ma fua o sau. Nanga ufanga ufowinga ka ue pe upo la poskolo paulo. O se au whare nganga ngai e wha unga fisir mulmuli. Ka ua ke le ranga pong. Kolu ko inga pongi ngai kongor kuspaia. Alo. Ranga pongi ele ise vai. Ele ise mea ai. Ranga pongi nga whai e suur bao. Fas waso. Malanga pongi mwhenga pongi nga mea nga le vai. Ele ise mea ai. E ranga pongi nga whai e malo tani elu. And he was fasting. Kolu vea sanga ang pongi ai. E lei ma se mele lei nga ai ai. Nga ai anga fuar apu marfuar ka mako marfuar kukam. A ingu le puwai. A me ma o fai. E o mai au ngar kupu e vai. Ai. E kingo le lei aku ngai lo la kula ai ia. Alo. E ai ar kupu. E se la ko inga nga pongi. A pe la var ko inga nga pongi e fai. A ka ko ska e kusa mare upu ale tua. Fa marka la Yesu. E le ai ma se mea ko ke ma fai. Se ivanga nga anga pongi mare tatalo. O le sila. Te a fai nga pongi walapa. Ai le langa e o fa kasi nga pongi marka. Ali. Ele mfai nga pung. Pa fkai nga yo ka ku kwa ma ngai o le mereng ai me la matanga. Yeah. Lang wola e foi au baba. E mo ia la e fai nga ele ngor ka ya nga se fururua. Anga pung yo nga yo ka ku ma ku. Ai ola ku nga pung nga ka ku fa pe ngi ai. Mo ia po kala me lo sunga. Alo la fa so lo vea. Ah, tai ma e foi lo fa so mai. Ta tum ta up. Ma mi foi le tua. Sunga male ainga. Ya, dalat perta tu avnoa e hu fa solo na umalta tu taimi. Tolu walu lima lua o fa tas, tolu walu lima lua o fa lua. Tato telefoni na pe ona yele, ma i fa so alvea pe fa ona pe ya ona fa ya. Ya lewa e tatu leina fa mot. Ya karo fa se po e le boy ngol. Ya, lo suma, ya, ale suaf. Ya, palo. Ya, palo, sa no mai. E o ngo pika ngo ka mero la pongi o u fo ia vai ngai. Ya. Ya pe ola ngaka ngo Yesu fa mai. Sei longa ya vese le fa ka fa ya va fo ko aku ang pongi le. Ya. Pe le o le ka ke vai ko la kala ngo nga iluma Yesu. Anga iluma. E lo ka mingi o la kala ngo nga iluma le luma ngai. Ya. Ka kongo le fa mo Yesu e alu a saule ngang pa ia. O le la manga o Yesu e kawa. Awalu ko kere ko vai mai lo kingo. Ai o nga pongi. E so ngia ki o ko ke lo fa le nga ngai le ia Yesu le. Ali. Awa ale nga pongi. E le ma fa yo ka ko o ka ko sifi ile spiritual realm e ka ko ke lo le Yesu le nga. Alo. Alela o va ku e fa me Yesu. Awu ko ke ampungi ke mingi la ngalo ke kingo. Ai ele kai me lu manga ia walking a saulo le nga. O nga ko ke ampungi ko ke lo ko ngoya. Awa ke ro ka ko. E lo e afungi. E ka ko ki ka kongu ke le me vai e lo le ai Yesu o ka ko e ka kongu me vai se lo nga vai ko e fo ka kongu se lo nga vai me la fu ka kongu lo va nga ye ka la Yesu fa ke la nga ki ro ki a me foi le nga fa ye komba pe Yesu ya komba nga o ka kongu me la le ki ro mai ali a mu ia le e ka kongu ai le o vai mai e pe la ka wa mai ye ya wa ya nga o le nga pung e a nga ka ko ke lo kingo Yesu ka ko ke lo fa le nga Yesu yo ka ko ka ka mai nga sa wa fa mai nga ka wa nga isi manga ia o le fa pa fo nga pa fi mai yo ka ko ka e
Pea o la wia magaku nga ye. Alo. Ya ngale nga pong. Ka ko ke i lo le ye lo ka ko faola. Awa ka ko le lo ka ko faola. Ya ka ko ke ka ko kari kongi me ka ke ai ku ai ka ko kari kongi i kelo me fai mai is ka nga. Ya ai sa i di ka nga kala ko ya kari kongi. O ya pongi wa fa sa kaulo me arkingo. O le me ai fasa wa anga pongi wa le koe ai wa le koe ingo fasa kaulo me kingo manga o me ale anga mai oi e ke lo le le ke riso ka ko ke lo le ta to tua ano wa ko ya manguia ya manguia lo por cada me fa ya ma ftai le fa so mai palo ma ftai fa manuia foi le tua e la sunga ma le ainga. Ja. Titia tata tu teimi. Manefa so a palo. I tau whai pi atu ne mewa e mau umafu isitala muli muli. Tulanga ole ana pongi. Manei sa unuanga wai an tu foi langa o le ana pongi o le practice na mata mai ai tu ai o. Ia le laua tau nu mai le te mile o Yesu. Ia lai a foi foi sai le lau farsai o male langa o le ai fa wau. Ai manei la le tu langa na ia langa le wai tatu walau. Sao mai? Alo fa. Ya. Pe va foi que mais manga ko. Ele que se ko mais fa. Ya, sao mai? Ole kadi le, ole fili bo boye ngape ya ngawo. O ka kingo me su ye. Kadi me fa ile, fa ko fa ya va. Yo la le winga. Ese no ngai kia. Wa pa ko fa ko fa ya va ya mo le go fokange. Ale winga la lawa. A fai ka la ye wo mo fokange a ye mai u ye de kene la ka nga pongi fu e ala nga ka di mai ngane a le fesili de ya oile o pa umale o ka ko ngwa we e le mele so ye su so fa fo me umba malo e le fa fo le mele so ye su nga fa mai e a sa lunga o le pa ko piko nga nu mai tu o ke le sa mo e a mi ko o sa mo nga o ka mi le ko wa o sa wa inga ia la ko sa mo o le inga la nga o le ku so le fa o le o la nga nga o e nga sa o e po mi sa u ma ia nga ka ia nga fi mi su e mi su e sa o fa mala inga ia fo awa a fa e fo ia Yesu ai fo la ka la inga ne wa maka nga sa la mo ia o ga fo i le vai nga o fe ka wi lo me ko le a mai ale le fa u po fo wi e u ko i le mo no fo a la nga o te mi nga la ye mai e a o la nga sa la fa ka si me Yesu ya ble e ka ke si la ko ki si le le ya o Yesu e de ka wa fa ka ti fo le maka nga i ya nga o nga lu la umma ye fa ye e mo kwa le kusa Ari. Ale winga na o le no nga ko o le nga sala o le ele mal o le nga po misa ya ma ku o le o Yesu malama e saunga e su mo le po misa ya la e nga o le ya malama ya o ka wi lo le pe o fa sanga nga le ya la nga pongi e hoi o ke kalkongo o ke le fa ka winga au le e kulanga nga ya ke au peke anga pongi peke le anga pongi ai a fa ia ke fa ku ile ya o kalkongo le tende o de hoi sa una tenga nga mo li mo mai ya paulo fa mai a fa ia le kusa e va nga o ye lo ko ma di le paulo nga le paulo le spulu le kusa ko niko le siku fa mai se va nga o ma di le si foi le ma lua loko fa yo ka ua lo la pongi a fa yo la ye lo fa ko kuanga yo
mo ya ga pongi ia o ka ua nga o kula ngo le fa pe mai wa ya Yesu o le ya Yesu o ke minga na pongi le ya Yesu ya ka ko le fa pe wa le se Yesu o le ya Yesu o la nga nga sa ngo ye na pe Yesu o le awa au ke fa kasi ma o ko so se mea o ke ya ke o ko Yesu umba le ya i ulo la o minga le ala ya Yesu le o le liu ma Yesu le nga o le ala ufa ma kala loko Yesu ya ka ko loko ma ele o le fa le ku fa le nga le ka ku kal ngo ye ele o Yesu ya ka ko le ka ko fa kasi ma le ye pe se o nga ku le alo to tangi le makau alo fa so mai tatu mata opu ya fa manuia tu le tua ya pe ya no tana no atu awai ele nei foi mata opu ya ole tau fa pula lava le tatu li le tu langa ole malo wo mai ya la yantia ole tu langa le ole te foi ona sau noile ile ana pongi le sau no Yesu e sau le ya ai man tua fo tato pia no foi ya to le ana pongi ya ole me ana a mata mai e fenga inga tuai e le ole practice lava whatever na fata no ina pe e uteia Israelu ai o le whainga tāla o le teimi lea na sao no Yesu lana telinga lea a wa man tufo o le ai e manatu ya so ia e le o le atua lea ne ai o le pea no fe atu o le te ena o le iei le manatu o lau so o male au faseio e te tauna na pongi wa ole tu ole anganga le la wa le la la fa wa la to le na pongi ale ole ana pongi so ia ole ala la na ole fing tauna ele utalia le la usa no Yesu ele se me ana pongi e so langa le wo nei lono winga o ole atua mela na le pong sa ma to petanga te e te taun ana pong so oia la ngai ole mela le na fa amata mai le amtang e ana pongi le tua le anga le va ai sisi le anga a le la wo mai le tu langa le pe ole tu sa u fa so tu na ta tu fisili le mo pe fa ta tu fa so mai o le langa e whainga tāna malama le wha o ngāle whatua whaia wāmale tu so le se ainga o se whai poiponga le wha o ngāi a tuu loa le whale nganga ia pela na uwhaiat e le whaingo whiena langa o lena ana pongi Israelu ana mua e ana pongi le atua o le nganga e le vai isis ia a le la usau no Yesu le wa tautino to Yesu ia ilato ia o le tua la le na na pongi le o ia al favela ele o talia la tou o la pong sai la tou o le tatu fasilile e lua o le fa pupunga o se fa so ia I la o tua mana ia talia na o mai ole a voli nei ole le te tau lea o na fono se ofu tuai I se EFO ole ofu tuai ole tangate tuai tangata lea le lau te le o maua le tala inga fou lea wa o mai le o taunu mai o whainga tāle nā se ilonga e fou le ofu lea e fou le tangata lea e ta lia le tangata lea le tala lea ona fou uma leo me lua ona whatoa ma leia leo le e whapena foi le tau whasoina o le mea leo le whangu pau ma le waina o le e mawhai anō whape atu
O le waina fou lea. O le tala lenei. Tala lenei lea ua o mai. Le ua whaalia ia Yesu. Lea o onga fou lea. O le whaalawe lave la o whangpa utuai ei. O loto o la lava e tuai. O loto e leo malama i lea o onga fou lea. Se vanga nala ua fou le loto lea. Ia, ona whapena fo lea ona whetau i le mea fou lea male, whakpau fou male waina fou, o le tala le leilea e tau ona talia el tangata, ona mantua le e whai mai a whapea la e fou whangpau, fou male waina. Ia, ona au ngā umalea, awa o le melna o le e tupu a whai e whiwa tau fono le tangata tuai dea. Ia, e whiwa, se vanga nā ua fou le loto. Wha fou wina, ma malama le lea o onga fou, ma talia lea o onga fou lea. E a ona whatoai loa lea, wā ngā bantua fo i tātou mea lea o le waina. O le waina e aava, e malosi, pe a whai foi le fai me le vine, a tātou, le fai whaonga tātou whamanitunga, a whapela e utu le waina nai, le whangpau le a tuai whangpau, wale e whatau me whaloloa ua tuai. O le mea lana nai maua, e pā, e le o tutusa le maa losi o le waina. Ma le whangpau le a, e te tau waina wha a fou le loto o le tangata. Ia, tu loa, pe a whai whatusa atua o le whangpau. Ina ia whetau i le lei le fou lea, ma le fou o le waina lea. Wha fou la le tangata, ia pei o le kiale na, pei on wha soa mai tātou. E le mawhai, o na mau le waina fou lea, pe a whai, e le fou tangata. E le mawhai o na talia lea o nga fou lea, ma le tala le lei lea, i le atua le utinu tangata, e ala i a Yesu. E a le tā pena mua ma le liu. E wha whea na tātou li liu. Ia, i le tō tau whaamtalaina. A wā le tangata lava e furi tua le leanga, Samoa. O i nā whatoa fou at. A wā e le mwhai ana fou pe a whapea e. O la lave fia e whaile me le fou at. A Samoa ma li liu. Ia, o i nā e fou le loto. Fou le tangata lilo. Fou loa ma le tala le lei lea ua ma le waina fou lea. Pa lendi loa. Ole a fol nei ole tau soso ani atu nai le pa le ua pia no foi atu ma le ia tatu fa soa le. El meta upul nei e pe ona iai e man tua foi ala na pongi. Ia e pe ole nganga ma olunga wa tatu ma fau le ana pongi le na foi e foi le sauta il temio e seta ia na mafua na faile ana pongi le na o le wanga tu e seta e alui tal sanga se faule ino sauta no winga e ala ona tatu ona pongi e iei mea tatu te mana na o matu i le atua a wale statu malosi o le atua tatu te faa moe ai pe vola ona sao nonis e faaonge le tino leanga le tino yang sala ina ia pe le fallinga fo leo ia sala mo ai ina ia mafai ia le nganga ona va ai tino a masa ili le atua ia ona sa ili le il te talo pe ona le ala ina o fatas faaonge le tangata ang sala. Ia pia aftelinga foi le Yesu fa mativa ina ia fa tama ainga ina auto al pe tau fa pena se ngangole ole ana pongi le e fa mativa ma fa tinga ina le tino ang sala ia fa tumulia tatu le nganga ia no mafai le ona manino le tatu ai e ala le tatu sa ili atu ile te talo ia e tu ina tuai me uma ia olo tatu mana na oai ia ma tua tu foi tātou se bang sala lofa le tua fa mangalo mai tātou ia pe o se tau
ai whaaftaitele langa leo tāta tu taimi, e le tātou whaasoa ele nei fo tai au, ia tau whaapula ina o a fionga pa ia le tue li whaingofi foio na tātou tau whaamatela ina, ia na o onga, ia ai whaaftaitele lava mo ena whaasoa mai le nei tai au, ia whaamanui atu le atua, a le a whai u tātou talu. Ia, tau nuu foi lau whanau le whai ungo le nei foi whaamoe, whaasoa lava ma, tala noa, le ise a toa, ai whaalango lava i le anganga o lau fio e sa pena pae nea ina, au o fionga, ina ia malama u tangata, e tu sa o lau whina ngalo, ia ma o onga e tu mai, e muli ma mātou sa wali ai. Mātou talo e te whamanuia lau o tunu, anga le leila o fio ina i o mātou o tausi, ma le loa ole, se o mātou o tunu, tama e le ngalo le, manuia nei ofisi whaasala lau, mātou maua pēr lau, manuia ma lau fi le mo, e le aia se whaiva asa ma le mau, o iei fo i se whaasoa, se ngangana, se whaamatalanga, ua pā o papa, ma le tau te mali, i lau whaafonga anga, o i mā ngalo mātou se tama, e au le nāla mātou wala au, mo mai o mātou lunga malunga o lau whanau le lalolangi a toa lo manuia ma lau fi le mu. E lau whalo mātou li o Jesu Kerisu, mawhiteina i mātou e lau wanganga. Nei, se i o le whāwawau. Amen. E toi whaatalo whaatol whaapoponga o talafou ma le si ufonga le laumua mo le nei vaenga o le awa uli. O le tae awana le ilana whai eise whono tanga le palemi o Finland o Sanna Marin ma Jacinda Ardern whaatasi ma le autos talai au kilani. Sa maafuli le talanoanga i le tau olo o whaawau na whai e Lucia i le atunu o Ukraine na taunu Marin ini usile le asoana nafi ma o sia se singa mua le se palemi o Finland e tutono New Zealand. O le taimi mō fo'i, wa whailoa i whesanga ia i tamaita i pāle mia e to lua. Na sauna Ardern, o la whailoa inga ma Marin i le so, wa wha mausali ele so tanga ma whanawhana i le vāni usila ma Finland. Mai mana tututusa i mata uputa wa tele, e tutusalo la tau maunga i vaenga tā wa whainga wha atemo kalasi. I tu la fono e whaawai whainga whaawao malo, le ua whaamata wina e maise lavos wha inga Lucia i le atunu o Ukraine. E tutusa ni usila ma Finland, i o la tali tonu ngai whailoile te e, ia President Vladimir Putin o Lucia, malana taua whaasolto la fono leo lo whaia i Ukraine. E afe tolu se lau whaase 10 kilomita le tua o i isasae o Finland ma Lucia, maana sauno Ardern, o leo waisi te po whaituto o Finland le taua, ma o le ala fo i le sao la tala noa inai, le tali atua malo e lua i le taua peona ia i le so, na sauno al palemi o Finland, e te tauna whaamuta le taua whaasolto la fono a Lucia, ia fuailunga o tuungai whaatulanga ina Ukraine. O isi mata upu sa tala noa ina, ia o fiele mali lianga o whaatau inga sa oloto, i le vao le Unia Europa ma New Zealand o le swing o le tau ma le Christchurch Hall le a fo i e langolango ina i Finland. Pe ama le toa se lau tangata na poto i whawholwha amsinonga mawalunga i au kilani e whailolo la tau langolango ina o seunu ngā lii o lo omumuso e whaatanga le whaonganga o toto mai tangata ua mai o na whaiatu i pui i le whaingo le totonga o le whatu o la tama wa awe le te whatu ora po le Soifua malolo ina New Zealand le mata upo i le whaamasinonga e mo umia se ta otonga tele le whato le pepe ma o le whaamtalanga mātua na o le toto mai tangata le i whaiani o lātou tui pui mo le COVID-19 e te tauna whaonga ina. Sa mo le mawina tangata te e pe o i lātou i langolango ina leo ngā lii o tutu mani a lātou whailo ilo mal whale whaamasino i le so. Sa ta wele blood service, lātou te le te wina ese toto mai tangata ua umana whaia tui pui ma tangata le i whaiani tui pui mai lea i fo isa tūlanga lamatia mai le tui pui o le COVID-19. Na whaalia se whaitau whao mata uputau i solito la fono,
Tusa lava pe toi whaonga le tu la fono, le whaonga i le tangata e soli tu la fono whaatolu, le 3 strikes law, e le mawhaiona tau fia i soli tu la fono, ma o le ave e se aile malu si anga mai whaingolo o whaanga i o iai whaamasinonga. O nisi o fina ngalo whaalia, ua langalangai na uata ua le vaianga whaapwhaia le national, la tau te toi whaafoi i nae, pe toi whaonga lea polisi, o na ole si itia maulunga le tele o soli ngā tu la fono i New Zealand, lea fo ina maliwai Chanak Patel. O se whaatau oluai au kilani le vai aso taluai, sa amataina le national lea tu la fono, au yele whainga malo i le luafe se fulu, ma a whai e sol tu la fono whaatolu se tangata, o le atu ulo ia i se whaasalanga pito mamafa, peitai, na whaalea o ngaina i le lei palitau sanganei, ma na saunua Kylie Queen so le University au kilani le so. E lea o ngali toi amataina o lea tu la fono, e le o iei ni whaamaoninga iei se suinga e o le whainu mera o itu ainga sol tu la fono o lo whaatino ina e tangata i New Zealand. O le sfutasi tau sangatalwai sa iei lea polisi i tutono lea tuno o, e lea ima se suinga no o iei le numero sol tu la fono, mai lea tu la fono le 3 strikes law. Wa whaatonuina e se whaamasinonga i le United States o Amerika le vave whaasaina o nisi o i e whaatau watu i New Zealand. Mai ni au nanga se lua le talawhata i sifo le motu i mātu o New Zealand. Na whai al whaala potopotonga mo le whaasao i ama mea o lao le Sami. Le Sea Shepherd New Zealand. Se tangi i le whaamasinonga ina ia puipuia nisi o mea o lao le Sami lalo to la fono le puipuinga o ia vaenga o le si o manga. E iwa i tu ainga o ia ua whaasaina le whaamasinonga i le United States o na toi whaatau watu mai le West Coast i le motu i mātu i tutono New Zealand. E au fie le snapper, taraki, spotted dogfish, trevally, wareho, hoki, parakuta, male. O la whaawau pia lea tapu se ia vangana ua maua le United States se whaamaoninga ua ngā tasi tu la fono New Zealand mo whai ngā whaiva ma whaatu la nganga a Amerika pe se ilonga fo i ua mai a atu o tona whai se whai unga muli i le mata upo. E silia male tasi te si male valu miliona le au whainga o tangata New Zealand e whaonga ina le upenga o fsota ingo le WhatsApp a tonu o whaasala lauma whailua whaalaua i tele la tau numero telefoni o na useos whainga fsota inga whaatekonolosi. Le ana tupu i le masina nei, na ta wai se tasi e whaonga ina le WhatsApp, sao la tau whaatau inatu le tusa male tasi le biliona o whaamaumaunga. O tangata e whaonga ina le polo kalame i telefoni whiaweai, le sao ina whaatasi i le masina o November, na ta wai le tangata pe ona liputia i le One News. Sa mawhaiona la tau mawaina le tasi tesima le valu biliona o ia whaamaumaunga i le WhatsApp, na suesueina le Cyber News ia whaamatalanga, masali putia i whaapefolinga mai lava e moni, ini reporti na ta wai, o lo whaatau watu e se tasi le tu o whaatasingo ni whaamaumaunga, i le United States mo le sfultasi a whetala New Zealand, po le fitu a whetala Amerika, whaamaumaunga Peritania i le lua a lima se lautala Amerika, masia mani mo le lua a whetala Amerika, sali putia le WhatsApp i se pepa o whaamatalanga i le Times of India, o whaamatalanga i o lo utu si le Cyber News, e whaavailungo ni ata e pue le telefoni, po ni screenshots, e le ini whaamaoninga o ni whaamaumaunga ua mawhai o na sao atu itua mai le WhatsApp pe tai wata ue whaapea e ono avea lava ma whaafita au li tele o nei mawhai o na whaonga ina numero telefoni e whai eini whainga tau whaasese. I se sa ilinga fōua le University o Tako sa whaaliai, o le tele o le taimia mata i se tamaititi le televise, e muli ane, e matua te le lava le avanoa e ula tapa ai le tamaititi ma a fia i le tōsina i te alonga whaitupe, pe ao o ina mātutua. Wa toi whautua i nai le au su e le taimi whaatapula aina, e mata i tamaiti le TV i le aso, i le na o le lua i tō la, ina ia tauwhia i leo o whanau ina a fianga whaapea, pe ao ina mātutua. Sao lātou whaonga ina ni whaamaumaunga mai nisi o saili linga e sue ai. Po le alfe so ta ingo le te leo le teime mata i le tamaititi le TV. Ma lea awhianga i mana onga o ta alonga whaitupe pe ao o ina matua. Na matal saili linga o Dunedin study i le tausanga tasi iwa fitu lima. Ma sa tuli loa ina i lava tamaiti e silia malto afe na whana nau i Dunedin. Mai lea taimi sa au fia i te tono le saili linga. Ma sa maua o le telo le mata TV o tamaiti o i la ia malita i lima nga ilita isfulu lima tausanga le mātutua e mawhaiona avea mamafu anga pitutele whaingo fiai o na a fia i whaafitau o le tausina i ta alonga whaitupe malita paa.
ini taimi mulimuli ane o lātou volanga. Pe ona whaalia Dr. Helena McAnally o loo ta iulu i le sa ili ilinga. Sale i tele ni Polokalame le televise le tau whaai ui unga le vaitau o le tasiiva fitu se fulu e o mai i le valu se fulu. A o la iti tamaiti na o fia le saililinga ma o le ala lea le o mawhai le au su o nei loa po o iei se ese esenga mai tu ainga o Polokalame sa mata ai whanau. O taunu ini usila le tina lea ua mōlia le malili o tamaiti te olua ia na maua toenga o Latino i tutono ni ato paui au kilani o le afiafio le Soifua na tu ina atuai i lima o leo ni usila. I se pepa wha amatalanga al matanga luenga o wha amasinonga Korea na wha amaoni ai na tu ina alua i atu i lima le malo ni usila i le malaiva alele wha avao malo o Indian i Seoul i Korea le tina whaalua tausanga le matua. Sa wha amaunia fo i le leo sue. Tofi lau wha manuia wa ai lua o le la lao sue ngā Countess Manukau. Na malanga atu ni leo se tolu i Korea i Sautef Sosoani i le au mai ngā wha pango tau le atina. Ma sa wha amaunia fo i le taunu ua i le malaiva ani le wha avao malo. O au kilani i le au aulia na nafi a o le imomoli na atu i le ofisa o leo i Manukau. E tu la il wha amsinonga wha i tu malo Manukau i le aso. E tali o na moli anga i lua. O le fasio ti tangata wha moina. O tino malili o tamaiti te o lua na mawai atopa o i Clendon i au kilani i le masino au kuso. Masafa alia le su enga mua e le vao le lima ma le sefulu tausanga le mātutu o tamaiti o atopa o ia na whaia ia i se whaatautu i lunga le interneti. O ni mea tō tino sa teu i ni whale teu i ai mea tō tino o tangata mai le ito i aluatu se tangata e ave na whaatau wina e se ainga. Nea na mawaia tino liu. O isi su enga ia nei u ina lokai le tina mai ulsani Korea i saute i le aso 15 o Setema le iele talitonunga o le tina leo tamaiti. Pe ona ta awai reporti o le masina ne ina talia ina ilfa amsinonga mawalunga Seoul i Korea i saute le talo sangani usila au mai whapango ta ili tina ile atunu e tali i ona molianga. E titi fole foi numero tangata ono 5 tausanga nga i ilunga e no foi o la tau lava fale po o fale e ana i la tau mali to tele e le fai ngofia le Soifua nga i le tau o tau mafa whaapea mafale no fo maut tongi. E tu saima se wha amatalanga al komisi mo i la tau ua malo lotu mau mai ngā luenga ina ua uli ailo la tau ta i ono 5 tausanga le mātutua po o lunga atu. O le tasi o vai tolo tangata nei eno no fo maut tongi. Ma ua ta ua le komisina Jane Wrightson e o atu le tausanga e lua afe fase fuluvalo ua wha lua ina lea foinu mera o Maorim Pasifika. O le itu pao tina matama itai, sa wha amamafa i eise saililinga, po o seilo ilonga pito la tamai nei, o na e pito ya afie le maula lalo tupe teo matupe wha sao. O na taluai, e pito pa ulava tupe maua i teimi e whainga alwengai. I o lato Soifuanga pe o na ta ua le komisina, o isi mafua anga, o na e iei teimi e malo loa i wa ai matausi o lato ainga, e ta ua tele le wha awa una wha atu maua i pea. I le ono 5 tausanga le matua o le tangataianga wa ai le supa ni usela, ina ia awane ia atili pangatia i le le tutu sautu pe maua, ma le tamao ainga, e tu saima le saunoanga, Wrightson, peitai, ua mata wina lava le lava le whaasoa tangata mātutua, mai e la tau vai ngā tupe o le supa, ona ua whaapopoina tangata mātutua e nofo ai tā lafo, ina ia mawhai ona Soifua le lei, wa iei lava tangata ua malolo ina ua ausia le ono 5 tausanga le mātutua. E whaino no ngā tupeina ia mawhai ona whaatupeina i vaenga mo o mio le Soifuanga e peo whaataunga o le vai aso. E sili atu le tele o whaingatai whianga i male i tō pao tina matama itai, nai loa lii, pe a male 20% e la ititi i whaitu pe whaasawa tina matama itai i le Kiwi Saver, nai lo le i tō pao lii. Sa whai se iloilonga mai loa i le tele o le whaale e tonu, po o vaenga i le o ata o toi le pui ngof so ta inga whaate konolosi a onga, mo ua tu ina atua i se whautuanga mo le whaonganga o ni vaenga tupe whaitau miliona, mo a onga i whaatupe i le whaale lei o la tau au nanga whaate konolosi, na mafua na whai le iloilonga, o nol whaatuptupla i o popole ngai whaatatau i le vai o le pui ngau a onga, mai ngai o inga i la tau i whai o swa inga ilunga masini whaate konolosi, masama ai le masina o mati le asu enga, na ta ue whaapea. Sa tāpena ina le matanga luenga wa onga se fuafuanga mospol kalame le tasi le tausanga i whaatino ai, e whaafetau ia ia whaafetauli,
na whaalia i fo i le reporti e $50 miliona tala i tausanga sa tauli mai nei a onga oni vai ngā tupe whaapitua mua lātou polo kalame tau te konolosi mai le mālo peitai na whaaluina le 5 miliona tala e maise lava o kolisi e te le atu tupe lātou te whaaluina na ilo tupe lātou te tauli mai na mai le mālo sailo fo i le suenga e to te le whaia onga mapule a onga e le lava lo lātou sila fia e winga le puipuinga of so ta inga wha te konolosi ma o lātou ngāio inga fo i whaia e wha o popoina i tūlanga i lamati ai fe so ta inga wha te konolosi a onga e walu 2% a onga na wha mawina le matoa wha le tonu lava o lo lātou no fusila fia i a tūlanga ma sao lātou tau mawhai lava i le mea inga tailo lātou mawhai peitai sa masani o na lātou le ilo aina po fe tonu e maua atu ai wha matalanga po le lava fo i o le taimi mo mia e wha alu e tali ai i whaafita auli o lo o awhiele saunga le mo mai o so inga i wheso o ta inga wha te konolosi po le cyber security. Tala fawia ma le si ufonga le lau mua mo le nei vaenga o le awa uli. Toi whaatalo whaatule o ngā tutono le nei vai aso le tātou o tunuu, e alo mai o se whaopopongo tātou telefou mai Samoa. O upole a tunuu e mo moe manu ai sau malai a tiai. Mai o se nangona whaapea na whaate i ai le a tunuu i le tae ao na nafi. E na uolongo le a tunuu i lunga o pengta wha i langi. Mo tuk malo se tasi o whaipule sa tau tua mo le a tunuu i le tele o tausanga. Le fionga tapu nuu papali i niko li hang, o le whaipule fo ileo le tumalo vai maunga numera tolu. O mai a momoli le whamai senga le teitae o le pātia le JPPA, le sunga tu le epa lupe soli aisa le malie le ngoi, e le tinao le ainga ma le nofalo, ma ainga whaano noa. Sa whailava le rato fia pōna pōma le whanau, ma le leilo le tau nei, e su tuentina le ainga ua tu malo a o malo lo i po e la sa o ye il tau nei ma a me foi fa ma fan franga al tina ma fanau o jiute e mana tuai le fionga le faipule o se di faipule son nga le ngata i tonu saunanga i tonu il palmene ia fa pena fo il mato fo i comiti tupe mate ye uma e tu tonu komiti whapale mene o tupe alotato malo. E lei whaamautuina le teminese Paul Kalame o toe sauningo le fionga le whaipule. E wa mori le fionga tu le epa, whaamai senga mai le vaenga whaupawhai atoa le JPP. Molo lātu sui whaipule ua tō malo. Ia ne musui o le whawhaltuia whaipule le JPP ma e la nga umole chapi pie mol muriai fa mi senga e le faletua ma no foalo ona o le to sefa fose o le nganga o le tama o le ainga le teita i le pātia le JPP tu le epa lupe soli aisa le malie le ngoi e ono se lau ma le tolu wafe fa se lau valsful tolu tālan tupe New Zealand le tau ato na whaatu pei se polo keti o sai linie 5, e longo i le atunu ui teimi o whaalawe lawe te tupu wha fosei, le ua wha pipi i nei no whanga apo vai singano, e o mai i lalo vaia. O se tasi leo vai ngol polo keti wha au wau le malo New Zealand, e no whanga apo vai singano, lea na amata mai le tausanga lua afes fulma le fitu, mo le ono tausanga, mai olona vaenga whai ule nei. O le aungol wha moe mo le poloketi i au sia le wha malo sia lo ngā whatia, ma le wha iti tia leo tūlanga la matia mai le tau ma wha lave mātui au le soifuanga, a fiango a seta tangata, ma le sio mango tangata o lo a fifio ma lata i lau whanua apo vai, ma vai tafe o vai singano. O le wha moe la walunga mo neisai lini, ina ia lampata i aina mamano le atunu o lo alalam papa au ia fio anga o lo lata nei lau whanua apo vai singano,
Pe atupu mai lo longa e afuai ti munga mafa ma te tafe le vai tafe vai singano. Wa afuai o na fausia le neipolo ke ti lalo por kalamea New Zealand. Mo le saunga le mua tangata o le atu no. E tolu vaenga o lo wha pipi i nei sa ilini. O le leo e wha e mo le 5 minute. O le leo e tautala mai e wha se silanga malapta inga. Ma mo li lanu mumu e mo emo. E wha iloa mai e se lapta inga ia vaenga o le atu no. Wa te tala aloa ia le polo keti le afiafia nafi, le na whaatautai e se sauninga i le lotoa o le matanga luenga wa onga ta alonga maanga no, ma whaataitai lo na whaola ia sa ilini. Lea e tasi o lo ilono whanga le EPC tanu ngā manono, o le whanua whaasao i maangiangi, o le malaita alo le Apia Park, lalo vaia, ma le lotoa o le matanga luenga wa onga ta alonga maanga no. O le fautuanga le fionga le minister mtanga luenga o puna ofa le nā turam si o manga. Le fionga toi susulu Cedric Schuster. Il mamalu a fio angolo fatu wina i nei a seta le malo. Ina ia tausia ma va aia fa le lei. O na sa fausia mo le saunga le mo i lantou uma. O lo o lala ma papa awa i ia vaenga o le atu no. O le fontanga le kabinete le vai aso nei wa wha mautu ma ye aso malo lo le wha ai ungo le nei tausanga, ma le amatanga le tausanga fau. O le fontanga le kabinete wa pasi ai. O le aso Lucifer ma le valu te sema le aso lulu lea, ma le aso tofi aso Lucifer wiva, aso farei le aso tolu se fulu. O aso malo lo ia le komisi, ofisa, matanga ruenga, ma wha alapa ptonga uma le malo. E au fie ma le aso Lucifer ma le tolu le masino te sema, e a mata malo loi mo le kirisi masi. O aso malo lo ia wale ngata o mtanga luenga le malo e tapu ni ai, se vanga na ai se vaenga o nisi o ofiso le malo e mana o mia le o nanga. O le amatanga le tausanga fau, e aso malo lo le aso lulu le aso falo Januari o atu le aso farei le aso ono Januari lua fe lua sifur ma le tolu. Fatoa amatalia i ngā luenga le malo matoe te tala o mai ona ofisa ma matanga luenga ma le komisi. E le aso iwa i Januari le aso ngafua, e le vai aso e saso ai. O le aso na nafi na whatau tō ai le to ono sifurma le 5 o Soifua o le matanga luenga o leo leo. Wa sa au ne tautua ina le atu no e tiu te wha leo leo. O le aso whare lenei e to e whaatau tō le isi wha o poponga o malo le malo i li matama i tai. Ai o loo tālo sanga pēr le komisina o matanga luenga o leo leo au pa au longo i Tino Filippo. O loo iei pēr mana onga mai o loo whaasa le lau pēr fo i awa noa. Mo nise fia a vea ma leo leo. O loo o maua le awa noa. Le fionga talasa sa anga. Sa wha malosi ia i lato fo wa wha uina. E na ia tau tua ma au ona. I le mea silia mawhai, au le mea pito i silio ntāua o le wha maoni tiu te tau ave. Manuia fuafuanga ni yaso le tātou tino o, tala fauia, Soifua. Ia o le nā ua whaafon tātou tino ia e le whaaponga muli o tātou tala fau o le nei fo ia oli pe o na whaafoina se vilin kasiano ia matala mai Samoa tau tua whao pia le sunga a tāse Salam Sam. Ia toi mor fa ponga i le tau le tula valu te masani ia te masani foi ne ta fa fi lai el tatu tino ia wa foi la fa fonga mai me se la to lo fi ngai o mga luenga la to foi o mafuta me le taimi ina ia inga na matu tali foi sua ia ona ino la to foi la uli ia mo le nga lue ia le o malolo mai wa foi tani nga suam fa malostino ia ala isina ta maftanga ia on to fa o le nga luenga i le tula tasi ia ai le la tatu mafuta le taimi se ia pa ia la foi tatu tu taimi o po le lua ia on tatu tau ma vai foi le ia ma nei la le fa musika tu le taimi nei ia o le mote nga lu to lo tu ma le to fine ia ana fa solo ma le mal fai valu ia ele mana tu atu lunga la ata le ala ma tal no ma tu ia i foi nga ta wi no vatu le system ia le la tatu musika au to ese Watu atata uta ape atale lua. Ya le tau tuan si fonga la mua. Ya alo te la tu mata tu le taimi o le uli. Manuia malo longa tau maftanga o le uli. Dubai.
gather everyone, the birth of Jesus, the one and precious. I feel the spirit of love. Merry Christmas, everyone. Christmas in the eyes, and everybody join the fun. Oh, Merry Christmas, everyone. Time of love and time of care. Everybody got to share a woe. Happy Sister Summer everywhere. He'll be here in the fullest of time. He died for everyone. Feel oh Soifua mai Yesu ole matai. Christmas in the eyes, and everybody join the fun. Oh, Merry Christmas, everyone. Time of love and time of care. Everybody got to share a woe. Happy Sister Summer everywhere. Hallelujah, hallelujah, Hosanna. Wafana umaile Mesia. Hallelujah, hallelujah, Hosanna. Oya la valesha valoia. Hallelujah, hallelujah, Hosanna. Wafana umaile Mesia. Hallelujah, hallelujah, Hosanna. Pepe se ma vivi ilo na suafa. Christmas in the eyes, and everybody join the fun. Oh, Merry Christmas, everyone. Time of love and time of care. Everybody got to share a woe. Happy Sister Summer everywhere. Happy Sister Summer everywhere. Happy Sister Summer everywhere. Samoa lava, ua avelo mo penina, ua si o mia, e atu mo tu entele, ma ua fai o ia, ala topele, ma ua fai o ia, ala topele. Moi moa, ia na wingo matalasi, tolu se fulu tasi tasanga, lalu ona tuto atasi, ele ai se pea elanga, o se nalu e fati, ele ai se pea elanga.
tele o atunu le la lolaki Yesu ela vai le toto o lona tuto atasi Yesu ela vai le toto o lona tuto atasi
whaatali I le tere o aso Tau no whapea matatalo Ei ai se taimi Sau o se aso E whaatau nu ai O lo manao I se Soifua mai le atua I te u te mawhai wā ai a fuafua O ana mea lofa Nā mo I taua A o le wha maoni E sini o na taua E le atua e Pa manuia mai I taleni ua maua Wa e poai mai O wha manuianga E malino ai o la ua ai Te wha maoni I ngā luenga uma o te whai O te wha moe moe I le magosi e te au mai Taleni I tenga lue ai Nga lue magosi au Ale wha vai vai Te taimi le lumanai O le afua mai Lou wha maoni E te manuia ai Aua e te whiu Mea whaingata Awa e te wha alongo tinga Malu e puno ai E tau ia e taua Ao le wha maoni E sini o na taua E le atua e Pa manuia mai Taleni ua maua Wa e poai mai O wha manuianga E malino ai o la ua ai Te wha maoni I ngā luenga uma o te whai O te wha moe moe I le magosi e te au mai E le atua e manuia mai I taleni ua maua Wa e poai mai O wha manuianga E malino ai o la ua ai Te wha maoni I ngā luenga uma o te whai O te wha moe moe I le magosi e te au mai
tangata te ofo I au whainga whaasolo Ua sili o na moli a moe I le tūna whoto Whai nei o Soifua fuanga Toi whaako mai le mawhitanga Ina ia maua so tālu manai La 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 Ua ole o whaatatau Tau malea na uma whau E o wholea langa e malini ai o loi mata O ana whainga Me o se teine o le ata A ua le tu sai ma le matua tele o tau sana Soifua fuanga, foi whako i le mawhitanga Ina ia maua so tālu malai, la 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 Samoa, Samoa, oh Feleni, Emasani, I know, Matango Fee, hey, Via Fianga, Le Malanga, Il Dosanga, hey, Via Fianga, Afternoon, Walla Mai, Pese Mai. Ay, ay, alamangoto si mamay. Ay, ay, alamangoto.
Ese atu tele mea sui Loa langa Le mafau mea na mata mai ai Ai wala au mai Fo I atu Matango fie Samoa O feleni Yamasani ai Matango fie Hey, via fianga, le malanga, il tau sangafo. Hey, via fianga, atunu na ola mai ai. Pese mai, e failo nai. Hey, ala mangoto siva mai, e failo nai. Hey, ala mangoto. Alamangoto, Alamangoto, hey, via fianga, le malanga, il tau sangafo, hey, via fianga, atunu na ola mai ai, pese mai, e failo nai, hey, Alamangoto, siva mai. Alamangoto, pese mai, Alamangoto, siva mai, Alamangoto. Fai pule fa malo, lo tofi ole toto male fue, ole le ole tu malo, fa fetai mo awala ngalue. O so leo whātaua a e whai masui si au a manga maso o se tau lea le au tautua I ala whanga. E leilo mai e Beyoncé, le whai ngatau le nei o langa. Leo sui le tai au puma le hamo, e asi nai me whawhanga. Fo I me whawhango lau tamatui o le la a I le ma o manga malia I le langa langa ma a wai le I malama lama. Taunu tu yuta Si I mua mea ngau ia O koko o talo o popo o vai O kasele manuia Se I male se fululua Whapapa I le fia fia Mai mawai I tutau na whatau I whangu pia E lau fio ngā Oe le whanonga mai O le aso manatu Whai mai saufika Fai mai le tusi paia, o le sana e faia. E tato te oli ma fia ia. No! Ua amata o le lafo. E le I te atu le pongisa. E se I fai se ngalu e ngā. Manoa le ia lua e ave o le la. Ua amata na sina I fo le fui le palapala. Ai fai nei mea o mama le fia. Pei se ata wha solo Ta amilo isi o mawhawhau Leo la leo wana ngau ia utalo Whai male salanga tau O unei talo talonga I whai ta talalo na soa tau Ai se I o mawai na pingi e la whanau Ua o tomana tu Pesa o ea nei talo talonga Pena sili e o na o moiloa Whai sa malolonga Ala mai le pili a kitu I le lena mo se ta alonga Pe o solo I le pasi E la mai sale la longa E la o fionga O le whalonga mai O le au so manatu Whai mai safika Whai mai le tusipa ia O le sona I e whaia E tato te oli ma fia ia
Angelo, insigne ai, uana o Yesu, lenei o langa whaingata, o te malu yo a la fia I puapuanga, tuina na o leo langa fia fia I leo lane, Yesu e angu mao e le ai foki se lele, o Yesu, lo faula, o Yesu. Sosonga, e fanno ile anga sala, do mainga, fa malo sing mai, uleto mamao le fio mai, oi mau ile la pai, au angelo, te simi ai, uana o Yesu lenei o langa whaingata, o te malu yo puanga tuina na leo langa fia fia I leo lane Yesu e angu mao e le ai foki se lele o Yesu lo faula o Yesu lo neiola o Yesu lo alofa o Yesu Gemma puai faingata
whaamatala Suinga o Samoana Ile wainga fongi lau tupulanga Ilunga o le awa O na whaamisa i le ala Fia tanga le awa Le aise o la whaamaua lalo E whaama aina le loto Whaali ali le atamai Malona poto Maona langona e le oto e aona Iene iolanga Samoa tulai mana tua O tapa e mai ana mua Na sairi mai le pita e o tatou matua Whaona tatarua Tautua mole atua O aso nei e ngatai Le olanga so ona whai Tulimata i so tai O le lumanai Se i alo fai lo tama Sisila mai lunga Via avea usomo oe Tafia no fomau i lo ulotoe Ia so uma o lo taolanga O lo ototoe
Leiloa, Peru pesa
talo toba no fo malo ainga ia maririe ola toloto wasala ea utanutai sifa ai unga uala tofai ni ola mora se inati ai fatu ala mai la asoa ua leiloa meru pesa tu ile tuna ua muloa afai lava o ela mona mai tofaya ue ai ole a tu sulu o sia ufai ai aluia ia manuia se ole alua fantasia ai lofo ita malo ulo tu fia fia ai lofo ita malo ulo tu fia fia la asoa ua leiloa meru pesa tu ile tuna ua mouma leiloa afai lava o ela mona mai tofaya ue ai ole a tu sulu o sia ufai ai aluia ia manuia se ole alua fantasia ai lofo ita malo ulo tu fia
ino ta ua whaamoe moe Ano whase I enga ngana mai Pe te loko kele ai Pe te whaamahoni ea I tae pei amanea O so mana mau te whaano ai Sunga yong ma whauwhaunga Ano whase I tala noa mai Se sila I le whaafanua Olo nei tau ki o te mua mua Sili e se o umai whanua O loko iai lea mai ana mua E whaamaoni e le whaapea o se tala whatupua O la usi ua moa O lea ua atua O loo iai tama o lea mi Samoa Ma leia ewa o le si ua moa Ui lato ia ua ewa ua peini a li I mau oa O le pita va o le nei o le makusanga Umalanga umai lucia mai pe au ala O lo o iai fo I male atu mai o le tama o alo sata elea Pei o le tio ata le manino I le sua sua mai o le tai O la usi ua moa O lea ua atoa O loo iai tama o lea mi Samoa Ma leia ewa o le si ua moa Ui lato ia ua ewa ua peini a li I mau oa Sa faisi o unu o le poula I le mautsa lena I fonga seunga O faa umatia langi o pu a ele siva lena ta maula O le au tau le ua malama I Samoa uma O la usi ua moa O lea ua atoa O loo iai tama o lea mi Samoa Ma leia ewa o le si ua moa Ui lato ia ua ewa ua peini a li I mau oa Si o tau sala o me ko tangi vale
tangi alo fie fai sona fale le fale le na o le si ua moa e lau I ula e po I le toa sa fau fau umalava e I ole ia au le aoa o la usi ua moa o le a ua atoa I tama ole amisa moa malei aeva ole situa moa Pila tongia ua eva ua peini ali I mau oa Ola usi ua moa ole a ua atoa Olo oia I tama ole amisa moa malei aeva ole situa moa Pila tongia ua eva ua peini ali I mau Tilo solo Sole o lea wa te fia whaalo Tinga o le la Tau sulu sulu solo I lea lo wha So ua lo whalea Ia o ele mana mea Se funai sauia Sole o lea wa te fia whaalo Maya yo uvae Mano ufalele Sunga ole faleo E marulo na ea Ati ufo I e te fia whaalongo Mana usongi tasi mai La upele o na umai lea Tala no Musu atu pea I lo talinga Pai atu o se tala E matua I mau ulo I mata Moua I se avena E taua moina I le telo tau sanga Se I ea no whawai O lo uola wabai vai Se fulai sauia Sole o leo wa te fia whaalongo Mapumaya yo uvae Maro ufalele Sunga ole faleo E marulo na ea Ati ufo I e te fia whaalongo Malam songi tasi mai La upele o na umai lea Tala ua e matinoa Whaalongolongo tala E tai aele malama Ma I maule savili Whaonga tatau e whai ai sautala La upele tasi oe Ele ngaloi lo ulotoe Se sulai sauia Sole o leo wa te fia whaalongo Mapumaya yo uvae Mano ufalele Sunga ole faleo E marula na ea Ati ufo I e te fia whaalongo Malam songi tasi mai La upele o na umai lea Se funai sauia Sole o leo wa te fia whaalongo Mapumaya yo uvae Mano ufalele Sunga ole faleo E marulo na ea Ati
e te fia whaalongo Marau songi tasi mai La upele o na umai lea Marau songi tasi mai La upele o na umai lea Solo peale malama a ofari peale leitama Paila na fa atonga atamu ia fa atalianga Awale fa afao ina ne ile ilo mai o na forina Mahali ito umasawi mai ole atani na masua Nanilo ilo na pinangano se paala velame o ise panga Talai mai no ale pilinga maua usono ale alofa Solo peale malanga Ua savalia lea eina Le mea lena einoa o matenga na matea i oleia Le malanga ua tuae Isi o ulau ele ele Pa atalilo le au malanga Ae alu apa ese Sia le whangangone O ai le tangatanga Na ia mawalo tu matilo tilo na whaase Tu matilo tilo masamani Na whaavela ina le launei Uro uro ale suavai Matoe fo i whaase i le sami Afua se iona maaya ole ua mumutalani Ei ai fo ile tasi upu e fai isi o uru Ei ai oni mea o totoe o oni toe o samone Ua mawatu ole ia Ua toe aina o una A ua muu maa ano Tanu le whaatamala Ule tasi whaalame lave O tangata sa ngole ngole A ua sui nei o sano ngelo unu whaapele pele Matilo tilo masamani Na whaavela ina le launei Ura ura le suamai Matoe fo i whaase e i le sami Ai whaafua se iona maaya ole ua mumutalani
Masina e wawaaia I lunga o maunga Le tumu oe o naia o mawhauwhaunga O le amalanga I nu uese Ae le ngalo oe la ubele Le alofa sai o talunga ia e te huina Le alofa sai o talunga ia e te huina Ana tua le tasi upu o le muangangana O le alofa ua pa savala I lunga o mata O te mana tua tae vanga E ta ape I le ta fa o ata Fa atali lau pasia e tutu I le awala Fatali la upasi a tutu ile awala Lo ulu watau vale ile nei mea Le taimi muli muli ole a elele ile Sai tu mai ai lau tu si Sa o lau ina muli muli Male malingyo uloi matape wa o wangaleana Male malingyo uloi matape wa o wangaleana So we are tafa amava tafa atofa Le fu ole alofa ya ngia ilo tava Lo fatu pei ape Ile fia vai ia oe Tau le manong ya semea e ai tino wa vai vai Tau le manong ya semea e ai tino wa vai vai Ta whea ngai ngana o sia I luma le atua Se fua ngā mo se luma na I mo I ta ua Vale o sia uloto Ne iliua le vai o sina Se tasi ua silia oe ae ngalo ai ita Se tasi ua silia oe ae ngalo ai ita Ia tafa amava e mafa atofa Le fu ole alofa ya ngia ilo tava Lo ufatu pei ape Ile fia va ia oe Tau le manong ya semea e ai tino wa vai vai Tau le manong yo se mea e ai tino wa vai vai
la valea ua muta so uta mafai la lo la ngi te mana o ia leas fanoi la belle sonita simai ua la valea ua muta so uta
tauina o se siu sa fua matala Wambo o mafa'ana nau ia I leonanga Wa o se la au tu ta sile whaamai papa Ai na o lea tua ma te si I tia lona tūlanga Le tale ni lenei ua foa ina Ua o se pepe tui lo ulima O te sapasa pai o male wha mauni Le musika lava o lo ule tuafi Fia faia ilo uloto ilo ua tua O mamoto aile inga fo ai ala liba fua Lo ufa amoe moe inga wana uoe lava Te faa tau taya ina me ilia ina iliala Le tale ni lenei ua foa ina Ua o se pepe tui lo ulima O te sapasa pai o male wha mauni Le musika lava o lo ule tuafi Te fia whawhitai La o tau lango lango iso utau mawhai Le wha moe moe le nei ua tangia mai O sa utau tua ko I lea o te au au ngai Le tale ni le nei ua foa ina Ua o se pepe tui lo ulima O te sapasa pai o male wha mauni Le musika lava o lo ule tuafi Tali tali Pe ai se taimi o le po E mali e ai no loto Wa le leisunga e wai sau La upele e se I e no fo Ua o vai wa fa te fai solo Ai ua e fia fia Lo alofa wa fali Wa le leisunga e wai sau Wa le leisunga e wai sau Tua se mea umelo ma fau fau Ua o vai atu se I tutu mai lufa tu Wa le leisunga e wai sau Lo ua lo fai le umalea E le ngalo o e sunga le mana mea Nei fai a uma o palonga Se I tau mai pe te alofa Wa le leisunga e wai sau Wa le leisunga e wai sau Tua se mea umelo ma fau fau Ua o vai atu se I tutu mai lufa tu Wa le leisunga e wai sau
se mea ume